Lepa. Haʻu, haʻu, haʻu pulu ʻauti mai ki tuʻa. Veʻe oma ange pulu he kapakau ko eni ʻa Liahona, he tafaʻaki ko eni. Fiu hono tuli mai pulu e masiʻi ko eni ko Taniela Talakai. Ka ko e laine ʻauti ʻa Liahona pē. Laine ʻauti ʻa Liahona, Pauli, ʻe lī pulu maʻa Liahona. Kapiteni ena ʻa Liahona fika 23 ko Ron Lei. Tuku atu. Toʻo lelei foki pē ia ʻe Liahona. ʻAlu e laku ki tuʻa he taimi ni. Fika 8 ena ko Malakai. Haveleta. Fute atu mo e pulu. Kei ʻalu pē, kei ʻalu pē Malakai. Kei fute atu pē, kei ʻalu pē. ʻAlu pē. Mita ʻe 15 nai ki he laine tataʻo he taimi ni. Kei ʻalu pē. Tuku ai ki lalo. Laku ki he tautoʻa ki tuʻa. Tolongi fakalaka, ʻalu ki tuʻa, ʻova ki tuʻa. Kae toe foki mai ki loto, nau aʻu he taimi ni ki he laine tataʻo. Pukeʻi ai, tuku mai ki lalo. Liahona he taimi ni he mita ʻe 5, ʻalu ki he tafaʻaki blindside ki tuʻa. ʻOhokai he laine tataʻo ko ia ʻo Toloa. Tuliki Tonga Hahake eni ʻo e malaʻe. ʻOhokai he taimi ni ʻa Liahona. ʻAlu fakafoueti pē. Tukituki pē foueti. ʻAlu ki he laine tataʻo, tataʻo. Tataʻo ʻa Liahona. Vakai atu ki ai maʻana ko ʻenau fika 6. Ko e fika 4 ʻa Liahona. Ko ia, ʻa Liahona ki he laine tataʻo, ʻalu atu mai ʻo 10. ʻIkai ke lau e ʻaka. 10 ʻa Liahona, 5 ʻa Toloa. ʻIkai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Ko e ʻa e ʻaka. 10 ʻa Liahona, 5 ʻa Toloa. Manatuʻi ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e ʻa e ʻaka. Hanga atu ʻakahi, ʻalu māʻolunga, ʻalu māʻolunga, hangatonu hū. Mālie. ʻAka lelei atu ko ia. Unu hake kai ʻa 12. Unu hake Liahona ia 12. ʻE 5 pē ʻa Toloa. 12 Liahona, 5 ʻa Toloa. Foki mai e laine halfway ʻe tō kick off mei ai ʻa Toloa. Sosaia. Ko ʻene fai e tolopu. Sosaia Tupoumālohi. Tolopu māʻolunga Saia. ʻAlu atu. Siʻi talitali lelei mai pē tautoʻa Liahona. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai he fesi ʻe Taniela. Toloa ena ʻoku ʻi ai he taimi ni, Tapueluelu, ʻano pamuʻi māʻolunga ʻe ia. Nau kiʻi tau ʻaka ai. ʻAlu hifo, hafe, mono ki heʻene leʻo kolo, ia Sione Liu. Nokoni mai pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Pick up ʻe Toloa. Counter attack ʻa Toloa. Tuku mai ki heʻenau kau fōueti mo e tautoʻa. Haʻu he taimi ni ki tuʻa ko e kapakau ko ena ʻa Toloa, tafaʻaki ko ena fika 11. Lele puna ki ʻolunga, Samuela. ʻOti atu. Ko Mono ki loto. ʻI ai pē mo ʻene kau fōueti ʻi ai ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ai ʻa Toloa. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa Toloa. ʻO e tali māʻolunga. Tautea ko eni ʻe loto mita 22 pē ko ia ʻa Liahona. Tuku mai pē ki tuʻa. Ke nau laini ʻauti, ngalingali kuo ʻosi atu pē mo e taimi ko ia ʻo e fesi ko eni ʻa Toloa. ʻA Tatafu, ko eni kuo foki ʻa Tatafu ki loto. Lī vave pē ʻa Liahona ʻi heʻenau laini ʻauti, tuku hifo ki lalo. Unu mai ki ai ʻa Taʻane. Nounou atu pē ki heʻenau kau ʻosi hū atu ki ai mo e siʻi fōueti mata tolu ko ena ko Tofua Fifita. Tuku atu ki mui ʻe Taʻane. Ano pamuʻi māʻolunga mai ia ʻe Taniela he tafaʻaki ko eni, haʻu, ʻikai ke ʻauti. Talitali lelei atu pē mei ai he tafaʻaki ko ia Saia. Tapueluelu, toe ʻakahi fakafoki ʻe Saia. Toe maʻu mai pē ia ai ʻe Taniela, foki atu mo ia. Liahona, paasi ki loto ki heʻene kau tautuaʻa pē. Fīnau, tuku mai ki lalo. Halfway tonu ʻene ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Toʻo hake ia ʻe Semisi Toʻa. ʻAlu ki tuʻa kae pehē fakamaau. ʻAi ki, ʻalu e foʻi paasi ki muʻa, ē. Mole faingamālie ko ia ʻo Liahona ai. Paasi muʻa ko ia, ʻa e ʻuhinga ia ʻe sikalamu ai ʻa Toloa ia. Sikalamu ai ʻa Toloa. Sikalamu ko eni ʻa Toloa ko eni ʻi he laine halfway tafaʻaki ko ē malaʻe. Pulua Viliami. Puli ki loto Viliami, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Tuku mai ki he tautuaʻa he taimi ni. Tatafu. Naʻe kiʻi helekosi, ʻunu atu ki ai ʻa Lepa. Tolongi lōloa mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ko eni kia Samuela. Samuela, sai kia Samuela he tokotaha ka kuo tali, ka kuo hiki atu e fakamaau laine. Naʻe ʻosi ʻauti e vaʻe. ʻI ai e fetongi ʻa Toloa, ʻo fakatokangaʻi ko e matatolu ena ko Sosaia Kautai. Tuʻu ki loto, fika 17. Fetongi kinaua ia pea mo Salokaisea. ʻAi ke, pulu ʻa Liahona, tuku hifo ki lalo. Fakamaʻu e fōueti ko Liahona, feinga fakatātā pulu ʻe Taʻane, tuku atu ki loto. Ko e fika 6 ena ko Sione Fīnau. Liahona, puke ia he laine halfway. Fiemaʻu ke tukuange, Taʻane, tuku ki mui. Kiʻi tami ʻa Taniela kae toe hū pē ki loto. Puke ai, he tēkolo, tuku ki lalo. Halfway ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Feinga atu ʻa Toloa ke nau loki mai pulu ki mui. ʻO tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ai ʻa Liahona. ʻAi ke, tepi vave pē ʻa Toloa ia. Tuku mai ki he taimi ni masiʻi 17 ena ko Tofua. ʻAlu ki tuʻa ki he kapakau ko eni kia Teaki. Saita ʻe Teaki ki loto kuo ʻosi vave ʻaupito hono ʻaofi mai e tauhoa ia ʻa Liahona. Fakafoki ki loto. Ka kuo ʻosi ʻunu hake ʻa Liahona ia ki muʻa. Tātāpuni hake pē ʻa e lele ko ia ʻa Toloa, tuku ki tuʻa, fika 7 ena ko Tupou, Faʻanelua. ʻAlu ki tuʻa, ʻa eni kiʻi paasi mai ki mui, ko e kiʻi pick up hake ia ʻe Taniela. Kātaki ʻe Tatafu. Mo e kau fōueti ko ena ʻa Toloa, tuku mai ki mui. Haʻu, laku mai ki tuʻa he taimi ni. ʻOsi monoʻi hake ki heʻene huka ki ʻolunga kia Pita. Pita Tavake. Mate atu mo e pulu. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Liahona. Ko e offside ē. Ano tepiʻi vave ia tai pē ia ʻe Viliami Foliaki. Lele, Viliami, paasi ki loto ki heʻene matatolu ko ia ko Saia. Tuku ki lalo. Fakamaʻu ai ʻa Toloa. Mita 15 ki he laine tataʻo ko ia Liahona. Kiʻi tuki fakafōueti pē ʻa Toloa he taimi ni. ʻAlu atu, ʻalu atu. Tuku ki lalo. Haʻu he tafaʻaki ko eni. Fika 8 ena ko Masiʻi ko Toe Pele. ʻAlu monoʻi mai ki heʻene kapakau. Tokoto atu ki he tuli ki fuka ʻo tataʻo. Samiuela ʻEteaki. Aʻu ai ʻa Toloa ki he laine tataʻo he tuli ki fuka. ʻAlu hake kai he taimi ni ʻo 10 ki he 12. Tuku e ʻaka ko eni ʻe fai eni e tapaʻi laine, ʻaka mamaʻo eni ia. Kapau ʻe hū ko e tama ʻaka lelei moʻoni. Tatafu. 10 ʻa Toloa, 12 ʻa Liahona. ʻIkai ke lau e ʻaka. Tatafu te ne fai ʻa e ʻaka, mei he ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ko eni grandstand. Ka ʻoku mau hangatonu ia ki he anga ʻemau vakai atu mei he tēpile ko eni e fakamatala. ʻOsi fokotuʻu ʻe Tatafu, holomui ki mui. Maakaʻi lelei atu ʻe Kolo. Manga atu, ʻAno ʻAkahi ʻalu atu, ā. ʻIkai ke hū e ʻaka ia, ʻunu ʻaki pē kai ʻe Toloa ʻo 10 ki he 12. 10 ʻa Toloa, 12 Liahona. ʻA ia ʻoku kei taki pē ʻa Liahona he taimi ni. Ko e 12. Foki mai ki he laine haafe ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Liahona. Taniela. Taniela mei he laine haafe, tolopu lōloa mai ki loto. ʻUnu atu ki ai e fakaono ko ē ʻa Toloa Kepueli. ʻAno hapoʻi pē mo leleʻi mai tafaʻaki ko eni. Pampaaʻi mai toko taha toko ua, kei lele mai pē. Haʻu ē pē ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa. ʻA ia ko e laine ʻauti ia ʻa Liahona. Laine ʻauti ʻa Liahona he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Tolongi, ʻalu hifo e pulu ki lalo, mita pē fakamaau ʻikai, naʻe knock on ia. Knock on ʻa Liahona, mole pulu ki Toloa. Pulu ia ʻa Toloa, pulu ia ʻa Viliami. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Ui ki loto ʻe Viliami, takai ki tuʻa ko e sikalamu. ʻAlu atu kia Tatafu. ʻAno pamuʻi māʻolunga ʻe Tatafu ki mui. ʻOsi talitali lelei mai e leʻo kolo ko ia ʻa Liahona ia. ʻUnu mai ki muʻa Sione Niu. ʻAlu mo e pulu tafaʻaki ko, paasi ki he toenga ʻene tautuaʻa. ʻAlu aʻu ki he kapakau ko ē ki kō. Vave ʻaupito e ʻaofi ai e tauhoa ko ia ʻa Toloa. Puke mai mei he tuli ki kō. Foki mai ʻa Laku ki loto. Hangatonu atu. Pea mo Malakai. Tuku ai ki lalo. Mita 22 ena. ʻOku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻohokai ai ʻa Liahona. Mita 22 ena Toloa. ʻAlu fakafōueti ai pē ʻa Liahona ai. ʻUnu ki loto ki he mita 15. ʻOsi ai mo e tautea ia ʻa Liahona. Ka ʻoku nau kei ʻalu fakafōueti pē. Tuku mai ki he tautuaʻa ki tuʻa. Tolongi lōloa mai ʻe Taniela ki tuʻa. Hangatonu ki loto pea mo ʻene senitā Semisi Toʻa. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Mita 5 ena ki he laine tataʻo he taimi ni. Ngali ʻova mai tafaʻaki ko eni ka ʻoku ofi atu pē laine tataʻo ia. ʻO tataʻo. Ofi atu pē laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻOku ʻikai ke au ko Tolo Taʻane. Haafe ko ia ʻa Liahona. Tolo Taʻane. Ne ʻohofi atu ai pē laine tataʻo he lotolotonga ia e fihi ʻo tataʻo. Ko e ʻunu hake kai ia ʻo Liahona he taimi ni ʻo 17. ʻUnu hake Liahona 17, ʻikai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 17 ʻa Liahona ki he 10 ʻa Toloa. Konga fakaʻosi foki eni, tau ʻunuʻunu atu tautolu ki he hīfonga atu pē, hīfonga atu ki he taimi kakato. Toe ʻa e ʻaka meia Taniela Fonua. Manga Taniela ʻakahi ʻalu māʻolunga ʻalu atu, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ʻeku ʻalu hake pē kai ʻo Liahona 17 ki he 10. 17 ʻa Liahona, 10 ʻa Toloa. Final eni ʻo e Grade 4 eni ʻoku tau ʻi ai, pe ko e under 16 eni. Tolopu vave pē ʻa Toloa ia. ʻAlu atu, toʻo mai pē ia ʻe Liahona. Hangatonu mai pē mo e pulu e kau lele pulu ko ia ʻa Liahona. Tuku mai ki honau mita ʻe 10. Tuku ki mui. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai ai ʻe Taniela. Haʻu, tō pulu mafua ki Toloa. ʻEteʻaki ʻenau ne toʻo pulu he taimi ni. Foki mo ia mei Toloa. Aʻu ki he tēkolo, feinga ʻene saiti ka kuo maʻu ai pē he tēkolo ai, tuku ki lalo. Teʻeki ai ke foki ki mui ʻa Toloa, ka kuo ʻosi tuʻu fakamatapapa atu ʻa Liahona. Tuku mai ki mui. Maka mai ki ai ʻa Taniela, toʻo lelei ʻe ia e pulu. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Ka kuo ʻauti ē. ʻIkai pē, fakamaau naʻe knock on ē. Ka ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa ē. Ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa. Ko e mate pē pulu ko eni ko ʻene ʻosi ia. Sikalamu fakaʻosi eni ia. ʻAi, pau ʻe tataʻo heni ʻa Toloa ʻo ʻAkahū ke na māhanga kuo pau pē ke hoko atu. Ka ko ʻene tuʻu ko eni, ʻe kiʻi feinga lahi ʻa Toloa ki ai. Ka ko e sikalamu eni ʻa Toloa. ʻIo, free kick, ē? Tautea free kick. Tepiʻi atu ai pē ia ʻe Viliami, foliaki, ʻalu ki loto. Mono atu ki heʻene kau fōueti mo e tautuaʻa. Hangatonu ki muʻa, pea mo Sas. Tuku ki lalo. Fafanga mai pē tuliki ko eni. ʻAlu atu. Pea mo e kau fōueti pē ko eni ʻa Toloa. ʻAlu atu pē, fakamaʻu pē. ʻOsi e tafaʻaki hāfoi ko ia ʻa Liahona he taimi ni. Tuku mai ki mui ʻe Viliami. ʻAlu atu e fōueti ko ia ʻa Toloa. ʻAlu fakafōueti pē ʻa Toloa. Pick up pē Pita. Tavake. Kei ʻalu pē. Tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu ai. ʻUnu atu he taimi ni. ʻOva atu he mita 10. Ofi atu ki he mita 22. Kei ʻalu pē ʻa Toloa. ʻI ai pē honau faingamālie. Tuku hifo ai ki lalo. Kei Toloa pē. ʻAluʻalu fakafōueti pē he taimi ni ʻa Toloa. Tuku ki lalo. Takai mai pē mo e huka he tafaʻaki ko eni. Kei Toloa pē. Tuku mai. Laku. Ngalingali ʻe mole pulu ki Liahona. Pea ko ʻene lava kakato ai pē ia ʻo e tau ʻo e fainolo ko eni. Kuo ikuna ʻe Liahona. Ikuna ia ʻe Liahona. ʻAki e kai ko e 17 ki he 10. 17 ʻa Liahona, 10 ʻa Toloa. ʻA ia kuo sila Liahona he Grade 4 ki he 2024. Teuteu ke tau hoko atu ki he Grade 5, Grade 5, ʻoku toe Liahona Toloa pē mo ia e fainolo ko ia. Ka hili ia te tau hoko ki hono tau ʻe tolu mo e fā ʻo e sinia, Vavaʻu ia mo ʻApifoʻou, pea ko e fainolo ʻo e sinia, 18, ʻoku toe Toloa Liahona pē mo ia ʻana ia. Ko e taimi ni te tau kiʻi break. Mou muimui mai pē he tau peesi, ʻe kiʻi break pē, ko e kiʻi tāmateʻi fakamoʻui pē. Koeʻuhi foki mou meaʻi ko e Facebook ʻa, ʻoku lele, ko ʻene lele pē laivi he houa ʻe 8, ka houa ʻe 8 hokohoko kakato ʻe mate. ʻA ia ko ʻetau feinga eni ke tau pamupamu mānava ke tau maʻu lelei e tau lahi ʻanai. ʻE kiʻi break heni, ʻe kiʻi break heni, ko e kiʻi switch pē. Kiʻi off atu pē ʻa eni, pea ʻe toe on pē. Fatongia ʻe off atu pē, toe on pē. ʻA e peesi tatau pē, ko ia ke ke muimui mai pē ai ʻi heʻetau peesi ke toe hoko atu pē ʻa e fakamafola. Ka koeʻuhi pē ke break, koeʻuhi naʻa tau ʻova he houa 8 ka ʻanai, ē? Ko ia. Mou muimui mai pē, peesi tatau pē. Tau kiʻi break pē he ka tau hoko ki he peesi tatau pē, ʻe ʻoatu ia he kiʻi foʻi clip foʻou pē, ka ko e peesi tatau pē. Mei Teufaiva. Mālō, mālō, mālō ʻetau toe aʻusia lelei mai, hokohoko atu ai pē ʻa ʻetau kau fakataha atu heʻetau fakamafola mei Teufaiva. Ko ʻetau ʻunu atu eni ki heʻetau Grade 5. ʻUnu atu heʻetau Grade 5, ʻa ia ʻoku toe toloa Liahona ai pē fainolo ko ia. Ongo timi eni ʻoku nau loto malaʻe he taimi ni, teuteu ai ke kick off. Toloa ai pē kamata mei tafaʻaki ki Kolo. Liahona eni te nau kamata atu mei he tafaʻaki ko ia ki ʻuta, ʻa e tafaʻaki fakatonga. ʻE tolopu kick off mei he laine hāfoi ʻa Toloa. Tolopu māʻolunga atu ia ʻe he leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. ʻIkai ke maʻu lelei hapo e kapakau ko ena ʻa Liahona, toe foki atu pē ki mui ʻa Liahona. Toʻo mai pulu mei honau mita ʻe 8. Ka kuo pehē ʻe he fakamaau, tauteaʻi ia ʻa Toloa ia. ʻAi tā ko e tāmateʻi e ruck. Tuku atu ai pē ki tuʻa ʻe Liahona, ʻe tafaʻaki kiko ai pē. ʻE line out pē ʻa Liahona ʻi loto pē honau mita ʻe 15 pē. Liahona. Pamuʻi māʻolunga mai. ʻOsi talitali atu mei ai e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa ʻe homo pulu ia ki muʻa knock on. Ko e homo pē pulu knock on. Ka kuo toʻo ia ʻe Toloa e pulu. Kae fakafoki mai ke knock on. ʻUluaki knock on ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Liahona. Sikalamu ʻa Liahona honau mita ʻe 10 pē. Ofi mai ki he tafaʻaki line out ko eni. Pulu ʻa Liahona. Pulu ʻa Liahona. Mita 10 pē ʻo Liahona, lī ki loto e hafe. Toʻo pulu e fika 8, takai mai ki he tafaʻaki blind side ko eni. Mono mai ki heʻene kapakau fika 11 e tafaʻaki ko eni, ka kuo vave ʻaupito hono tauhoaʻi. Tuku ki lalo. Hafe ʻa Liahona, tukuʻi māʻolunga e pulu, ʻalu hangatonu pē ia. ʻAlu hifo ka kuo knock on kotoa e kau puna pulu ia ʻa Toloa ki ai. Tuku hifo ki lalo, kei Toloa. Toʻo mai honau kapakau mei he tafaʻaki kiko. He tolo mai mo e pulu. Tuku hifo ki lalo, Toloa. Kapakau ena Toloa fika 11 e tafaʻaki ko eni ka kuo ʻauti hono vaʻe. ʻAuti hono vaʻe, kae kehe, Liahona. Tuku ki lalo. No pamuʻi māʻolunga ia e fika 8, kiʻi tuʻu e fika 8 ia, tuʻu fesi mai ia. ʻŌ, toe knock on pē ʻa Toloa ai. Vave ʻaupito hono pick up ia ʻe Liahona. Fakamaʻu ʻa Liahona mita 10 ko ia Toloa. ʻAka fakatotolo, toe tuliʻi mai pē masiʻi. Tuku ai ki lalo. Liahona taimi ni mita 10, mita 22 ko ia ʻo Toloa. Foueti ena. Haʻu ki he kapakau ko eni. Ka kuo ʻauti mai pē ki tuʻa. ʻAuti ki tuʻa. ʻE taʻe pulu ki tuʻa ʻe Toloa. ʻE line out pē ʻa Liahona. Line out pē ʻa Liahona mita 22 ko eni ʻo Toloa. Line out ko eni Grandstand. Puna hake ki ai, tepiʻi hifo. Hangatonu atu pē mo e fika 8 ʻa Liahona. Tuku mai ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai pē kau foueti mo e tautuaʻā ai. ʻAlu he taimi ni ʻa Liahona. Fakatokolahi mo e leʻo kolo. Kei Liahona pē, ʻi loto eni mita 22 ko ia ʻo Toloa. Lakulaku mai ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha ka kuo kiʻi homo pē pulu ka recover pē ʻa Liahona. Blind side ai pē ʻa Liahona heni. ʻOsi maau ʻaupito e kau lele pulu ia ʻa Liahona mo e māʻopoʻopo lelei. Tuku ki lalo, mita ʻe 10. Tautea ia he fakamaau ia ʻa Toloa, ko e tēkolo ʻe hafe. Hafe pē ena. Ka kuo fakafoki mai e pulu ki he feituʻu e maaka. Mita ʻe 10 ki he laini tataʻo. Tepi pē ʻa Liahona, ʻalu atu ki he laini tataʻo. Ka kuo hiki ʻa e fakamaau kuo tataʻo. Tataʻo ʻa Liahona ia. ʻAi ko e Potu ʻa e poini ko e 5. 5 Liahona. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 5 Liahona, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. ʻAi ko e ʻaka ʻe fai pē ʻa e hafe ko ia ʻa Liahona. Fetongi pē, ko e levu. ʻA ia ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni ia. Kuo ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni kuo kai ʻa Liahona ia ko e 5, ē. 5 Liahona, ʻe 0 Toloa. ʻE kamata ia e fainolo ko eni taʻu 17 pe ko e grade 5 ia. ʻAka fakahū ko ē ʻa Liahona ʻoku fai heʻenau hafe ko e mesiʻi ia ko David Akauola. Pulu ia ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Kulisi. Ko e pulu ia ʻa Kulisi Selui maʻa Toloa. Te tau toki muimui atu pē hono toʻotoʻo atu e hingoa ʻetau fānau. Kulisi tuku ki tuʻa ki heʻetau toaʻa kia Sione Tuʻitupou. Kae ʻana ki Helekosi ka kuo ʻalu e pulu ia ki muʻa noko-ʻoni. Pick up ia ʻe Liahona. Hafe ena Liahona ʻoku lele mo e pulu he taimi ni ko David Akauola. ʻE kiʻi ʻaka fakatō, maʻu mai fika 7 ko ia ʻa Toloa ʻe Paula Sekona. Foki mo ia he tafaʻaki ko. Tautea ai ʻa Liahona, ʻe kiʻi māʻolunga foʻi tali, ē. Tautea ʻa Liahona ko e tali māʻolunga. ʻAi kehe. Kei Liahona. Toe knock on ai ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Toloa. Pulu ʻa Toloa. Pulu ʻa Kulisi Selui. Sikalamu ko eni ʻe mita 10 ko ia ʻo Toloa. Tafaʻaki ko Kulisi. Kamata tuku mai pulu ka kuo knock on ʻe hono nima ko ʻiku mālohi ʻaupito hono tekelele atu ʻe Liahona ia ʻa e sikalamu ʻo toe homo mai pulu ia ki muʻa ʻo knock on. Mole ai e pulu, toe sikalamu pē feituʻu tatau ka ko e sikalamu ia ʻa Liahona. Sikalamu ia ʻa Liahona, ʻa ia ko e sikalamu ia ʻa Tēvita Kauola. Pea te mou muimui atu he timi ko ʻa Liahona. Kapakau fika 11 ko eni ʻa Liahona he tuliki ko eni. Masiʻi ia naʻe fakaaoao he sipoti ʻatelita he taʻu ni. Masiʻi ko Kalatavao. Ko eni fika 11 ko eni. Famboli mai ke aʻu mai Kalatavao. Kae kehe. Toe mole he pulu ia ʻi loto pē ia, ʻoku teʻeki ke aʻu mai ki tuʻa. Pulu ia ʻa Toloa. Mole sikalamu ko ia, sikalamu ia ʻa Toloa he taimi ni. Sikalamu ia ʻa Kulisi Selui. Sikalamu ko eni mita 22 pē ko ia ʻa Toloa. Loto mālie mita 22. Meimei hangatonu ki he loto kolo. Toe tautea free kick ai ʻa e fakamaau ia. Ko ʻenau ʻuluaki teke ʻa Liahona ia, ʻuluaki hū ʻa Liahona ʻoku teʻeki ke ui e sikalamu. Kae kehe, tepi pē ia ʻe Toloa. Tuku mai ki heʻenau kau fōueti he taimi ni. Haʻu pē mo kau fōueti ko ia ʻa Toloa. Heneli. Masiʻi ena ko Heneli Bloomfield, fika 2 ʻa Toloa. Tuku ki mui ki heʻene fesi kia Sione Tuʻitupou. Pamuʻi māʻolunga ʻe Sione. Haʻu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Liahona. Toʻo pulu, mafua mai, mafua mai. Toe aʻu atu pē kia Toloa ia toʻo pulu. Fakamaʻu ʻa Toloa ia he mita 10 ko ia ʻo Liahona. Hafe ena ʻa Toloa he taimi ni. Kulisi. Tuku atu ki he tafaʻaki ki kō. Kau tautuaʻa mo e fōueti. Hangatonu mai ki muʻa ka kuo aʻu ki he tēkolo. Toʻo atu e pick and go pē, Paula Manofetoa. Toloa, ʻalu atu pē mo ʻIsikeli Tuipulotu. Toloa eni ʻoku kei ʻi ai e pulu he taimi ni. Vahaʻa e mita 10 mo e 22, ka kuo pehē fakamaau. Naʻe ʻi ai e kiʻi knock on ia ʻa Toloa. Hangē kiate au ko ʻIsikeli. ʻI ai e kiʻi knock on ai. Ko e mole faingamālie ko ia ʻo Toloa. Pulu ia Liahona. Pulu ia Liahona. Sikalamu ai pē ʻa Liahona ia ʻi honau mita ʻe 10, pulu ia ʻa Tēvita ʻAkauʻola. Lī ki loto pulu, Tēvita. Kiʻi tamiloi pea ne toki paasi. Haʻu e laku ki tuʻa he taimi ni. Hū ki loto e senitā. Siaosi ʻAluesi. Tuku mai ki tuʻa he taimi ni. Masiʻi eni ko Latu Latavao ena. Saite he toko taha, saite he toko ua. ʻAlu atu ki loto. Homo e pulu ia mei hono nima. ʻO knock on. Nau kiʻi fefusiaki ai. Tuku atu ki he Toloa he taimi ni. Haʻu mo ʻenau fika valu ko ia ko Frank Fifita. Tuku ai ki lalo. Tuku ʻi hangatonu ki mui ki he fesi kia Sione Tuʻitupou. Pamuʻi ʻe Sione. Latu Latavao ena ʻoku holomui ki ai ʻe mei Liahona. Foki mai mo e pulu. Takai e tafaʻaki ko. Kei lele mai pē. ʻAno fuʻu taliʻi fefekaʻi atu ai pē ia ʻi muʻa. ʻE Matangisinga. Senitā ia Toloa. Kei maʻu pē Liahona ʻakahi fakatō mai. Nau puna ki ai ʻo tautea e fakamaau ʻa Liahona. Ko e taliʻi ʻi ʻolunga. Taliʻi ʻi ʻolunga. He puna ko ē ki he pulu. Tali fakatuʻutāmaki ia. Tautea ia ʻa Liahona. Kolosi mai fika fitu ko ia ʻa Toloa mei he tafaʻaki ki kō, ʻa Paula Sekona. Tautea ko eni he vahaʻa mita 12 ko ia ʻa Liahona. Meimei hangatonu pē ki he loto kolo, pea ko e fili pē ʻa Toloa ke nau ʻaka fakahū. ʻIo ko Siu, ē? Siu Foliaki, ko ia te ne fai ʻaka. Ko e leʻo kolo ia ʻa Toloa. ʻOsi fokotuʻu ʻe Siu e pulu holomui ki mui. Mākaʻi lelei mai e kolo. ʻI angiangi iiki pē matangi mei he hahake. Manga mai ʻAkahi, ʻalu atu, ʻalu atu. Kiʻi afe mai pē he tafaʻaki e pou mataʻu. ʻIkai ke hū, ko ia ʻoku kei tuʻu pē kai, ko e 5 Liahona, 0 Toloa. 5 Liahona, 0 Toloa. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Tolopu vave mai pē ʻa Liahona ki heni, ō! Toki haʻu ia, toki hapoʻi atu ia ʻe Joe Tonga. ʻA e kapakau ko ia ʻa Toloa, ngalingali ʻe fai ʻa e knock on, fili ʻa Liahona ko e ʻauti pe ko e knock on, ē? Laini ʻauti pe ko e sikalamu, ʻio fili pē ʻa Liahona ke nau laini ʻauti pē. Pulu ia ʻa Leaʻaetoa, lī ki loto Leaʻaetoa. ʻAlu ki loto ki he tautuaʻā, ʻosi ʻi ai pē mo ʻenau fika 8 ko ia ʻa Liahona ia Taufuʻi. Kae knock on e pulu mei hono nima. Pea pehē foki ʻenau sekeni kia Sione Tukuafu. Ko e tokoni kapiteni ia ʻa Liahona. Pulu ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Kulisi. Pulu ʻa Kulisi, takai mai ʻa Kulisi ki he tafaʻaki ko e sikalamu tafaʻaki ko eni. Haʻu e peke ʻene leʻo kolo, haʻu ki heʻene kapakau ko eni kia Joe Tonga. Taliʻi ai, tuku ki lalo. ʻUnu atu e pulu he taimi ni ki he fōueti. Tūʻulu mai pea mo Frank Fifita. Tuku ai ki lalo. Tuku ki tuʻa. Ko Sioeli Taufa. ʻAlu atu mo e pulu. Tuku ki lalo. Kei Toloa pē he taimi ni. Haʻu kiʻi tō mai siʻi Toloa ki he tafaʻaki ko ia ʻa Liahona. ʻE toe vilo mai pē. ʻAlu atu pē. ʻAlu atu pē Toloa. Siʻi ena ko Heneli Bluefield. Tuku ki lalo. Foki mai ki he tafaʻaki ko eni ʻa Kulisi. Kei maʻu pē Toloa. Fakamaʻu pē, fōueti. Nau kiʻi teketeke tukituki fakafōueti pē. Kae pehē fakamaau ia. Foki mai. ʻE tauteaʻi ʻa Liahona. ʻIkai ke tukuange e tēkolo. Pulu ena ʻoku ʻia Siu Foliaki. Meʻa mai he fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni ko e tama pilinisi ko Taufaʻahau Manumataongo. ʻE meʻa fakalāngilangi ia ʻi he kātoanga fainolo ko eni. Pea mo ʻene ngaahi timi ko eni mei Toloa. Nau fainolo ko eni. Fuifuilupe. Nanasi Princess, Nanasipauʻu ʻEliana. ʻIkai ke. Liahona he taimi ni mo e pulu. Hano leleʻi hangatonu mai ʻenau breakaway fika 7 ko ena, ko e masiʻi ia ko BJ Fale. ʻAlu, Liahona he taimi ni ʻi tuʻa. ʻAlu e laku ki heʻenau fakatokolahi mo e leʻo kolo mei ai, ʻa Makamaile. Makamaile, kae toe homo e pulu mei ai, pick up mai ia ʻe Toloa. Foki mai nautolu mo e pulu he tafaʻaki ki kō, mita ʻe 22 eni ʻo Toloa ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Mita 22 Toloa, tuliki fuka ʻe ofi ʻaupito ki he laini ʻauti ki kō. Pulu ia ʻa Toloa, pulu ai pē ʻa Kulisi. Tuʻu e kai kei 5 Liahona, kei 0 Toloa. Konga ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai. ʻA pē ko ʻetau ʻi he lotoloto e konga ʻuluaki ki he hīfonga ki he mālōlō. Kulisi, paasi mai pulu ki mui. ʻAlu atu kiʻi knock on ai pea mo Sione Tuʻitupou. Kiʻi fehālaaki ai ʻena feongoongoi e lī e haafe ki he fesi. ʻIkai ke aʻu lelei e lī. Knock on ai ʻa Toloa. Faingamālie lelei ai ʻa Liahona ke nau sikalamu. Faingamālie ʻa Liahona ke nau sikalamu. Lī ki loto ʻa e pulu. Vilohi mai sikalamu ka kuo tuku mai ki he tautuʻa he taimi ni. Haʻu. Hangatonu atu ki loto pea mo Sione. Tuku afu. Tuku ai ki lalo. Mita 5 ena pea aʻu ki he laini tataʻo. Ka kuo pehē fakamaau. Tauteaʻi ai ʻa Liahona. Puke pulu he tēkolo. Mākaʻi atu ai pē ia ai he tafaʻaki ko eni ko e Siu, tukuʻi atu ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻUnu atu ʻa Toloa ke nau laine ʻauti he vahaʻa ʻe 10 mo e halfway, tafaʻaki laine ʻauti ki kō. Tafaʻaki laine ʻauti ki kō. Kalikali ʻoku ʻi ai ha kiʻi fetongi he timi ko ia ʻa Liahona. ʻOku sai ʻoku fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e fetongi. Hangē tā ko ʻenau fesi ko ena ko Kusitafu Pōleʻo. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku ʻi loto ai ʻa Tēvita ʻAtoa. Hū atu pē ki he fesi, ē. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Liahona. ʻO, toe ʻatu mo e kaati. Fika 7 ko ia ʻa Liahona ko PJ Fale. Ko eni ʻoku tuku mai ki tuʻa sin bin. Kaati engenga. ʻA ia ko e tuʻu ko eni ʻe tau toko 14 pē ʻa Liahona. Tukuʻi atu ai pē ia ʻe Siu ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻUnu atu ai pē ʻa Toloa, ke nau toe laine ʻauti pē. ʻI he veʻe mita ʻe 10 ko ia ʻo Liahona. Tafaʻaki laine ʻauti eni ki kō. Tolongi mai, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Toloa, tuku hifo ki lalo ʻe Paula Sekona. Tuku mai ki he tautoʻa ki tuʻa he taimi ni, ʻalu atu pē mo Sione Tuʻitupou, hangatonu atu ki he tēkolo, tuku hifo ki lalo, fakamaʻu ai. ʻAlu atu, pea mo Heneli, tuku ai ki lalo. Kei Toloa pē he taimi ni, feinga ʻa Liahona ke nau toʻo e pulu he tēkolo ko ia. Ka kei maʻu pē Toloa, mita ʻe 22 eni ʻa Liahona. ʻAlu fakafōueti pē ʻa Toloa. Tuku ki lalo. ʻI loto he mita ʻe 22. Kei puke pē ʻe Toloa e pulu he ruck pē. Pick and go pē. ʻAlu fakafōueti pē ʻa Toloa. Nau ʻunuʻunu atu ki he mita ʻe 15. ʻUnu atu, ʻunu atu ki he mita ʻe 10. ʻUnu atu ki he mita ʻe 10 he taimi ni. Tuku hifo, kei ʻalu pē. Kei fakamaʻu pē fōueti. Tuku ki tuʻa ki he tautoʻa. ʻOsi tali mai e kapakau ko ia ʻa Toloa mei he tafaʻaki ki kō. ʻA Saia. Vaka mei lalo. ʻIkai pē ke aʻu. Mita ʻe 5 ena ki he laine tataʻo he taimi ni. Tuliki Tonga Hahake eni. ʻOku ʻi ai e ʻohokai ko eni ʻa Toloa. Fakamaʻu he mita ʻe 5. ʻAlu pē, ʻalu pē he fōueti. Tukituki pē he fōueti. Toloa, ʻunu atu. ʻUnu atu he taimi ni mita ʻe 2. Tuku mai ki he tautoʻa he taimi ni. Haʻu e laku ki heʻene sekeni ki tuʻa kia. Toe kiʻi feinga ke kakalo e sekeni. Tolongi mai ki hono tuʻa nima. Vave ʻaupito e ʻunu mai ʻa Liahona ki ai. Toʻo atu e kapakau ko ena ʻa Toloa. Joe, Tonga, Joe. Monoʻi hifo kia Siu. ʻŌ, foʻi tali māʻolunga ko ia. Foʻi tali māʻolunga ko ia. Kiʻi taʻofi e fakamaau ai ʻa e Vaʻinga. Hono taliʻi ko ia ʻo Siu. Tauteaʻi ai ʻa Liahona. Manatuʻi ʻoku lolotonga toko 14 pē he taimi ni ʻa Liahona. Kiʻi vakaiʻi mai he fakamaau ʻi loto ʻa e fakamaau laine ko eni, pe ko e ʻi ai ha meʻa naʻa ne toe fakatokangaʻi makehe mei he tēkolo ko eni. ʻAlu atu ai e fakamaau. ʻOi, ko e toe foʻi kāti engeenga ʻe taha ʻa Liahona. ʻA ia ko e tuʻu ko eni ʻoku toe ʻunu hifo ʻa Liahona ʻe toko 13. Toe ʻunu hifo ʻa Liahona ia toko 13 he taimi ni. He kuo tuku mai mo ʻenau senitā ʻanautolu ki tuʻa. ʻA Siaosi ʻAluesi, ē. Tautea. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Sione Tuʻitupou. ʻE laine ʻauti ʻa Toloa he mita 10. ʻA ia ko e toko ua eni ʻa Liahona ʻi tuʻa ʻi he sinipini. Nau toko 13 pē ʻi loto. Pulu ia Heneli. Tolongi atu. Tepi hifo. Maʻu ia Liahona he taimi ni. Hano pamuʻi lōloa ia ʻenau fika valu ko ia ʻa Liahona ki loto ʻaupito kia ʻe Taufuʻu. ʻOsi vave pē ʻaofi mai e masiʻi ko ena ko Siu ʻe Leokolo. ʻA Toloa. Toe maʻu pē Toloa he taimi ni pulu. Tuku ki lalo. Siu ena ʻoku tuʻu haafe mai ai pē. Tuku mai ki heʻene kau fōueti. Ko ena, ko e kau fōueti paani nōma 4, ʻIsikeli. Hano taliʻi pē ʻo homo e pulu. Ko e fefeka ʻaupito e tali tangata ia e fōueti ko ia ʻa Liahona. ʻA ia ʻe sikalamu ʻa Liahona ʻi honau mita ʻe 10. Sikalamu ʻa Liahona honau mita ʻe 10. Tau ʻunuʻunu pē. Fakaofiofi atu pē ke mālōlō. Kei tuʻu pē kai, 5 Liahona, 0 ʻa Toloa. 5 Liahona, 0 ʻa Toloa. Tau ʻunuʻunu pē ki he kuata hono ua eni e hīfonga ki he mālōlō. ʻOku tau ʻi ai he taimi ni. ʻI ai e fakamālō ʻi ai pē foki ʻa e tokangaekina ʻetau fakamafola. Ko e vaʻa sipoti ko eni ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Mālie. Mia. ʻOku nau ʻomai maʻu pē faingamālie ke tau fakamafola ai. Ka ko e taimi ko ē ʻoku vaʻinga ʻa Liahona, ʻoku ʻikai ke fuʻu mavahe e Five Star Finance, Five Star Group of Company, mei he poupou mai ki he timi ko ē ʻa Liahona. Semisi Sika, pea mo e poupou ai pē ki Liahona. E vaʻa sipoti ko ē puleʻanga, ko e Tommy Farr, ko e Paea Brothers, Tommy Farr Brothers, mei Vavaʻu ia, Vavaʻu Construction. ʻIkai ke, vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi loto. Hapo atu ia ai he kapakau ko ena ʻa Toloa, tuku hifo ai ki lalo. Toloa. ʻI ai e pulu he taimi ni. Liahona eni ʻoku ʻi ai e pulu. Toe foki mai pē ki Toloa. ʻEi Toloa he taimi ni ʻoku ʻi ai. ʻA e vaʻinga. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Toloa pē. ʻEi Toloa pē eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Pulu he taimi ni. Tuku mai. Mo e fakatokolahi ki ai ʻenau kau fōueti mo e tautuaʻa. ʻOku ʻi ai ʻa e masiʻi ko ena ko Lopeseni. ʻO taliʻi mai pē ʻo haʻu ki tuʻa ki he ʻauti, ki tuʻa ʻauti. Kiʻi taʻofi e vaʻinga. Ko e tokotaha e timi ko eni ʻa Toloa ʻoku ne tokoto e loto malaʻe. Ka ko e fakamālō ia. Pea e fakamālō ki he Tomifaʻa Paea Brothers mo e Puatau Kanave Hotel. Pea e fakamālō foki he fakafofonga Fale Alea Vavaʻu 14 mo ʻAle ʻOtunuku. Fakamālō kia ʻAlipate, ki he ʻAlipate Guttenbeil Trading ʻo Vavaʻu. Pehē foki Sam's Restaurant ʻo Neiafu, Tēvita Kaufusi mo e Hiku Tamole, pea Constructions ʻo Vavaʻu lahi ai pē. ʻE poupou ʻaupito Vavaʻu ia. ʻOsi eni, pea ʻe tau leva Vavaʻu. Ko ia Vavaʻu mou kiʻi tokanga mai. ʻOsi pē tau ko eni, hū mai e timi ʻa Vavaʻu ʻo tau e tolu mo e fā, pea mo ʻApifoʻou. Ka ko ʻetau ngaahi kautaha ena ki Vavaʻu, heka kotoa, kotoa ai pē ngaahi tau ia ko eni Vavaʻu. Mālō Vavaʻu. Fakamālō ki he Ko e vaʻinga, ko e pulu ʻa Liahona. Pulu ʻa Liahona. Ko e laine ʻauti, ē? Laine ʻauti ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Ngameitaua, Leaʻaetoa. ʻAlu ki he tautuaʻā. ʻIkai ko ha ʻaka lelei ia naʻe fai ʻe Liahona. Maʻu atu pē ia heni ʻe he kapakau ko eni ʻa Toloa. Naʻe siʻi ko Joe Tonga. Foki atu mo ia ki loto. Tali ia ʻe tuku ki lalo. Kei Toloa pē taimi ni. Tuʻu hafe Masiu. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Nounou mai pē ki heʻene kau lele pulu. Tauteaʻi ai he fakamaau ia ʻa Toloa, ko e tāmateʻi ai ʻa e tēkolo e ruck, ē. Tepiʻi vave pē ʻe Liahona. ʻAlu ki he tautuaʻā ki tuʻa he taimi, he tafaʻaki ki kō. ʻUnu mai pea mo ʻenau kiʻi kapakau ko ena ko Duke, Afemui, mei kō. Fakatokolahi ki ai mo ʻenau leʻo kolo ko Makamaile. Fakahoko tau. Kei Liahona he taimi ni ʻi he mita 10 ko ia ʻo Toloa. ʻAlu e laku ki tuʻa ki he tafaʻaki ki kō. Puke ai. Ka ko e ifi atu e taimi ko e mālōlō ē mei tuʻa. Kei moʻui pē ʻa loto. Pē fakamaau. Ko e knock on, ē? Knock on. Ko e kuna ē, ko ia. Nau mālōlō ʻaki ia. Nau mālōlō ʻaki ai pē ia. ʻI he ʻuluaki konga ia e fainolo ko eni ʻa e Grade 5. Tau 17 ia. ʻE taki ʻa Liahona ko e 5 ki he 0 ʻa Toloa. Mālō, mālō ia tau. Fainolo e Grade 5. ʻE taki ʻa e ako māʻolunga Liahona ko e 5. ʻE Malakai ʻa e Tuʻitupou. ʻE fakamālō atu ki he ngaahi ako, ko ʻetau fānau. ʻE pukepuke mai ʻa e melino, pea mo e fiefia ʻetau peauhi. Fakamanatu pē ki he ongo kolisi teuteu ke na tau kasete. Timi pē mei Vavaʻu Lahi, mo e Kolisi ʻApifoʻou. Maʻu pē mo timi lisi, tuku mai ki he kau ʻōfisiale. Mo taliui teuteu. Teuteu e tau kasete ʻa e ʻaho. Mālō. Liahona, Fakamālō atu pē foki ʻa Semisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finance. Fakamālō ki he vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga ʻi he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Mia. Mālō e poupou. Kole pē ka mamata ʻole ngaahi ngāue. ʻAho ni ʻe fai hono lotu Liahona. Laine hāfoi ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Liahona. Hono pamuʻi māʻolunga atu ia ai ʻe Tevita ʻAtoa. ʻAlu atu. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Toloa, lele mai mo Lopiseni Telua. ʻAkahi kae touchdown. ʻE tolopu 22 ai ʻa Toloa. Kae tau foʻi ʻaka ko ē naʻe tau he masi Liahona. Kiʻi tau kovi ai e foʻi pulu. ʻE fika 7 ko ena Liahona. BJ Fale. Atu kei 14 pē ʻa Liahona, ʻo ngalingali ʻe foki atu ki loto ʻa Siaosi ʻAluesi, kakato mo hono miniti ʻe 10, ʻa ʻene sin bin. Tolopu mai pē ko ia, ʻunu atu pē masi Sione Teisina ʻo knock on e pulu. Maʻu pē Toloa. ʻUnu mai Toloa ki he tafaʻaki hāfoi ko eni ʻo Liahona, ka kuo ʻosi ʻi ai mo ʻenau tautea. ʻAlu ki he tafaʻaki kick off. Siu, paasi ai ki tuʻa. Fakatokolahi pē leʻo kolo pea mo e kau fōueti ko ia ʻa Toloa ki ai. Paula, tuku ki lalo, tuku mai ki tuʻa. Sione Tau, haʻu pē laku. Fakatokolahi kia Siu, haʻu ki heʻene senitā ki loto. Kia Siua. Leleʻi mai ʻe Siua, monoʻi foki ʻene kapakau. Tuku ai ki lalo. Feinga mai Liahona ke toʻo pulu, ʻosi aʻu atu ki ai ʻa Kulisia, toʻo pulu. Tukuʻi hake ki heʻene matatolu ko ē ko Seli Taufa. ʻAlu atu he mita ʻe 22. Mita ʻe 22 eni ki he vaʻinga he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu ki he tautoʻa he taimi ni. Fakatokolahi ki ai pea mo Siu. ʻAlu. Kapakau ʻi he tafaʻaki ko ē kick off. Foki mai ki loto ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo ai ʻa Toloa. ʻAi kiate au ko Joe. Tataʻo ʻa Toloa, ko e toki aʻu ʻa Toloa ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻAlu atu e kai ʻe nima. ʻIkai ke lau ki ai pea mo e ʻaka, ē. 5 Toloa, 5 Liahona. Toe ʻa e ʻaka fakahū ʻa Toloa. Toe mai he taimi ni, 5 e Kolisi ko Tupou, 5 e Ako Māʻolunga Liahona. Fakamanatu atu ki he ngaahi ako, naʻa hoko atu ʻetau foaki pale he ʻaho ni. Fakataha ai pea mo e feʻauhi soka fakaako, Ko e ʻaka ko ia ʻa Toloa, ka ʻoku na tauʻaki nima he taimi ni e kai. Manga atu, ʻakahi, ʻalu māʻolunga. ʻO hū! ʻIo, kuo fakalata hake ʻa Toloa ia ʻo 7. Laka Toloa 7, 7 ʻa Toloa ki he 5 ʻa Liahona. ʻAka lelei ʻaupito ia naʻe fai ʻe Sioli. Sioli Tuʻivai ki loto he taimi ni e falaini fika 22. Hangē tā ko Sioli pē naʻe tataʻo, ē? Pea naʻa ne toe ʻakahi pē ʻene tataʻo. Foki mai ki he laine hāfoi e top kick off meia Liahona. ʻAno tolopu māʻolunga mai ai ʻe Liahona, tuku mai ki lalo. ʻE Tēvita ʻAtoa, ē? Motu mānoa atu e pulu ia. Ia mo e senitā ko ia ʻa Toloa, Siua. Tuku fai ki lalo. Ka kuo toe mole mai pē ia tafaʻaki ko ia ʻa Liahona he taimi ni. ʻAsi atu ia pea mo Vailoa. Manakofua. Halfway ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Maʻu ia ʻe Liahona e pulu. ʻAlu fakafōueti pē ʻa Liahona he taimi ni. Tuku foki ki lalo. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAi ki ʻaka fakatō ia fika valu ʻa Taufuʻu. Tō e pulu, tō e pulu ʻauti mai ia ki tuʻa. ʻE laine ʻauti ʻa Toloa ʻi loto honau mita ʻe 22. Laine ʻauti ʻa Toloa ʻi loto honau mita ʻe 22. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni Grandstand. Pulu ia Henry Bloomfield. Naʻe ʻi ai e fetongi ʻa Toloa. Fika 20 ena ko Sitaleki Fīnau. ʻOku ʻalu atu ki loto ʻo fetongi he haafe. ʻAlu atu pē Sitaleki ʻo fetongi, pea mo Kulisi he haafe. Ka ko e laine ʻauti ʻa Toloa. Knock on ʻa Toloa. ʻAlu foki ki he tafaʻaki ko ē Liahona, toe knock on mo Liahona. Ko ia e ʻuluaki knock on ko Toloa, sikalamu leva ʻa Liahona. ʻIa mo e fetongi ʻa Liahona. Ko e fatongia ko e fika 18 ena ʻoku hū ki loto ko Tēvita ʻAsi. Fetongi ia pea mo Tuamohe Fīnau, ē? Fika 6. ʻAi, ʻalu atu ʻa Tēvita ia ʻo fika 8. Siʻi heke ki he tafaʻaki e sikalamu ʻa Taufuʻu ia. Ka ko e pulu ai pē ia ʻa Tēvita Kauʻola. Liahona. Lī ki loto ʻe Tēvita. Toʻo pulu atu ai pē ai ʻa Tēvita ʻAsi. ʻAlu atu, tali ia ʻe tuku ki lalo. Kei Liahona pē. Tēvita lī ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha toki ʻunu mai ki ai ʻa Sione Tukuafu ka kuo tautea ʻe fakamaau ia ʻa Toloa. Ko e offside. Hanga tonu ki he loto kolo ʻi loto he mita 22. Kapau ʻe taha eni ʻo hū ke nau fakalaku. ʻI talanoa pē fakamaau ki Liahona. Ka ko e faingamālie ia ʻoku Liahona. ʻIo, ʻikai ke ʻaka ia. Tepiʻi pē ia. ʻAlu e taimi ni ʻa Liahona ia. Tēvita ʻAsi ena. ʻAlu ki tuʻa ki he tafaʻaki blindside kick ʻo homo e pulu. Mole e faingamālie ʻa Liahona. Foki mai Toloa, toe knock on mai mo Toloa ia. Kae foki ki he ʻuluaki knock on ʻa Liahona. Kapau naʻe ʻakahi ʻe Liahona, pehē ni kuo nau fakalaka. Kapau naʻe ʻakahi ʻo hū ʻa e foʻi tautea. ʻIkai ke. Ko e mole e faingamālie ia ʻa Liahona. Kae sikalamu mai ai pē ʻa Toloa ia ai. Sikalamu ia ʻa Sitaleki Fīnau. Maʻa Toloa. Lī ki loto ʻe Sitaleki, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Hanga tonu ki mui. ʻAlu e laku ki he tautuʻa he taimi ni. Puke tuʻa he tēkolo. Mita 10. Mapaki mai pulu ia pea mo e fesi ko ena ʻa Toloa. Hanga tonu ki mui. ʻAkahi mai ke ʻauti, ʻikai ke ʻauti. Kae toki tō e pulu ia toe mafua mai pē ki tuʻa ʻauti ki ai. ʻA ia e laine ʻauti ʻa Liahona. Laine ʻauti ʻa Liahona. Laine ʻauti eni mita 22 ko ia ʻo Toloa. Laine ʻauti ko eni grandstand. Fakamālō atu pē foki heni kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finance, ʻa Haveluoto. Mālō e poupou. Fakamālō ki he vaʻa sipoti ko ia ʻa e puleʻanga. ʻA ia ʻoku malumalu ia he MIA, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Mālō e poupou. ʻOku ʻi ai mo ʻetau ngaahi kautaha ʻatautolu mei Vavaʻu. Nau tala mai ʻe Vavaʻu ia, mau hanga ʻe mautolu ʻo sponsor kātoa atu leva mo e toenga ʻū timi kātoa ko ena ʻa Tongatapu. Mālie Vavaʻu. ʻOkei, laine ʻauti ʻa Liahona. Tuku hifo ki he tafaʻaki ʻo Liahona pē taimi ni. ʻAlu atu pē mo David. David ʻAsi. Tuku hifo ki lalo. Liahona eni ʻoku nau pick and go pē he fōueti. ʻI loto eni he mita 22 ko ia ʻo Toloa. ʻAlu fakafōueti ai. Tukituki atu pē he fōueti. ʻOsi ai pea mo e tautea ia ʻa Liahona. Ngali naʻe feinga Toloa ke nau hanga ʻo holoki e mōlo, ē. Tuku mai ki mui. ʻA e foʻi tolopu. Touchdown e foʻi tolopu ko ia. Maʻu ia ʻe Toloa ka kuo foki mai ki he tautea. Toe ofi ange foʻi tautea ko eni ʻi he foʻi tautea ʻanenai ki heʻene hanga tonu lelei ki he kolo. Ngalingali kuo toki maama hake ʻa Liahona he taimi ni ʻo nau tuhu ki he kolo ke ʻai e ʻaka. Tuku pē ia ki he timi ʻa Vavaʻu ke nau fai ʻenautolu e meʻa ko e māmangia. Faingamālie eni ki Liahona, faingamālie kia Tevita ʻAtoa. ʻEne ʻakahi foʻi tautea ko eni. Paka atu taimi ni ʻa Tevita, ʻakahi, ʻalu. Tau he pou, foki mai ki lalo. ʻOni, knock on ʻa Liahona. Knock on. ʻIkai, ʻalu pē, ʻikai ke. Pulu kei Toloa, kei Liahona pē taimi ni. Unu atu pē mo Taufuʻu, tuku ki lalo, fakamaʻa. Blindside mai pē ʻo hoko ai ʻa Liahona, tafaʻaki ko eni. Haʻu, fute mai pē mo Taufuʻu ai pē. ʻAi, he tafaʻaki ko eni. Mita 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻo Toloa. Fakamaʻu pē he fōueti ko ia ʻa Liahona ka nau kiʻi tukituki fakafōueti pē. ʻAlu atu, unu atu, unu atu, nōmita 3 ena ko Satek Lomu. ʻAlu atu pē, kei ʻalu atu pē, ʻi loto taimi ni mita 5. Hangatonu atu pē ki he laine tataʻo. Mita pē 1 taimi ni, ʻa e ʻohokai ko ia ʻa Liahona. Laine tataʻo pē ena, ʻoku ʻi ai. Tuku mai, tuku mai ki lalo. Haʻu ki he blindside ko eni. Tali. Tuku ki lalo. Kei ʻalu blindside pē tuliki eni Santelu eni kei. Tuku lalo pea foki mai. Kei maʻu pē Liahona. Unu atu ko e fika 7 ena. Lafo atu ki loto. PJ Fale. ʻIkai pē ke faingamālie. Fakamaʻu mai Toloa, pukeʻi ʻi ʻolunga he molo. ʻIkai ke tuku pē ki lalo ki he uafu. Kei Liahona pē. ʻAsi mai pulu he tafaʻaki ko eni. Liahona pē eni ʻoku nau kei ʻohokai he laine tataʻo ko ia ʻo Toloa. Mapelu atu ki loto. ʻAlu atu. Tuku ki lalo ka kuo taʻofi e fāmau. Knock on, ē. Feinga pulu vave mai pē ai ʻa Toloa. Tuku hafe atu ai pē ʻa Siu. Siu kia Sione, ki he loto laine tataʻo, tuku mai ki tuʻa. ʻA ia te nau line out ʻo leva ai. Sione Tuʻitupou. Liahona. Laine ʻaute atu ʻa Liahona ia ʻi he mita ʻe 10 pē. Pulu ʻa Ngāmeituʻa. Tukuʻi lelei hifo pē ia ki lalo ʻe Paea. Tukuʻi atu. Kelekele atu he taimi ni e molo ko ia ʻa Liahona. Taufutuʻu mai pē ia ʻe Toloa pea knock on ai ʻa Liahona ke mole ʻenau faingamālie. Naʻe tuku e konga hono ua eni, ka ko e tuʻu ʻa e kai, ʻoku 7 ʻa Toloa ki he 5 ʻa Liahona. 7 ʻa Toloa, 5 ʻa Liahona. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Fakamālō lahi atu foki ki he poupou mai ʻa e Tomifa Paea Brothers, Vavaʻu Construction, mālō e poupou ʻo e Pua Taukanave ʻi loto Neiafu ia. Fakamālō ki he MIA, vaʻa sipoti ko ia ʻa e puleʻanga ʻi he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō atu ki he Semi Sisika pea mo e Five Star Group of Companies, mālō e poupou mai. Fakamālō atu pē foki ki he Kolope Connections, mālō e poupou mai mo e Kolope Connections ki heʻetau fakamafola. Toloa. Tukuʻi ki mui. ʻAno pamuʻi māʻolunga ia ai ʻe Mateaki Fonua. Maʻu ʻe Liahona ka kuo paasi muʻa Liahona. Paasi muʻa. ʻUnu mai Toloa ke nau sikalamu ʻi honau mita ʻe 10 pē. ʻE sikalamu ʻa Toloa honau mita ʻe 10 pē. Pulu ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Sitaleki Fīnau. 20 ko ena ʻa Toloa. Lī ki loto ʻe Sitaleki, takai ki tuʻa. Hangatonu ki mui, ʻosi talitali lelei mai mei ai ʻa Sione. ʻAno pamuʻi māʻolunga ʻe Sione ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Tō pulu ʻe Toloa, toe knock on mai ia ki Liahona. Toe knock on mai ki Toloa. Toʻo atu ai pē ia ʻi tuʻa, ʻi he tafaʻaki ki kō ʻe Siua. Tuku mai ki mui. Siu. Laku. Ki he kapakau ko ē tafaʻaki ki kō ʻa Toloa. ʻOku ʻi ai ʻa Sione. Tuku fai ki lalo. Kei Toloa pē. Mita ʻe 10 eni ʻo Liahona. Hangatonu atu. Pea mo Sione Taufu. Tuku mai ki mui. Sione Tuʻitupou. ʻI Tamiloi kae hū. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Aʻu mai ki ai, fafanga pē Sitaleki. ʻAlu hifo ki mui kia Heneli. Ko ʻenau huka. Tuku ki lalo mita ʻe 10 eni ʻo Liahona, ka ko e tautea ʻe ai fakamaau ʻa Liahona, ko e ʻikai ke tukuange ʻa e tēkolo. Tautea ko eni mita ʻe 10 pē ko ia ʻa Liahona, ko e hā e tuʻutuʻuni ʻa Toloa. Fili ʻa Toloa ke nau ʻaka. Fili ʻa Toloa ke nau ʻaka fakahū. Nau kiʻi falala ki he vaʻe ko ia ʻo Sione Taupeamuhu. Sione Taupeamuhu. Te ne fai ʻa e ʻaka fakahū ko eni maʻa Toloa. Kapau ʻe hū eni te nau ʻunu ki he 10. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Mita 10 eni fai mei ai e ʻaka ko eni. ʻE mei hangatonu pē ki loto kolo. ʻOsi fokotuʻu ʻe Sione e pulu. Holomui ki muʻa. Mākaʻi lelei atu ʻe Kolo. ʻI Mānava. Manga atu, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻAno ʻAkahi. ʻAlu atu, ʻalu atu. Hangatonu, ʻe kiʻi afe mai ki he hema, ē. Kiʻi afe mai ki he hema. Kei tuʻu maʻu pē kai. 7 ʻa Toloa, kei 5 pē ʻa Liahona. 7 ʻa Toloa, kei 7 pē ʻa Toloa, 5 pē ʻa Liahona. Foki mai ki he laine 22, ʻe tolopu 22 mei ai ʻa Liahona. Tolopu māʻolunga mai ai ʻe Tēvita ʻAtoa. ʻOsi holomui ʻa Siu ki ai. Toʻo mai mei he mita 22. Takai ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Tuku mai ki loto. Pāpasi mai pē, haʻu, aʻu mai ki loto kia Heneli, fute mai mo e pulu. Heneli Pulumufila. Tuku ai ki lalo, tafaʻaki halfway eni ʻo Liahona. Tuku atu ʻe Sitaleki ki mui, mata tolu ena ko Paula, Soeli, Taufa. Pasi mai ki mui, kiʻi teka e pulu ka kuo toe maʻu pē ʻe Toloa, ka ko e knock on ia ʻa Toloa. Mole ʻena faingamālie, ʻe sikalamu ai ʻa Liahona. Kiʻi taʻofi e vaʻinga. Nau kiʻi fakamokomoko ai, kuo ne fai e tokanga ki he kau tama ka kuo lele mo e fetongi. Lele pē mo e fetongitongi atu ki loto he taimi ni. ʻIa fetongi he mata tolu. Ko Tēvita ʻoku ʻi loto mo ia. Ka tuʻu ko e grade 5 eni ʻoku tau ʻi ai. Grade 5 eni, tau 17 eni. Pulu ia ʻa Liahona. ʻAlu e laku ki tuʻa ki heʻenau tafaʻaki ki kō. ʻAlu fakatokolahi. Laku, tolongi ki he kapakau ki tuʻa. Maʻu lelei mai mei siʻi ko ena ko Lātū Latavao. Ko e pasi mai ki loto. Liahona. Homo, homo pulu. Homo pulu knock on. Homo pulu knock on e foʻi tēkolo ko ia. Meimei aʻu ʻa Liahona, toe pē foʻi toko taha pē ia ke aʻu mo hono tēkoloʻi ʻo taau pē he nima ʻo homo e pulu ia. Homo e pulu. Neongo ko e sikalamu ʻa Toloa, e sikalamu pē ʻa Toloa honau mita 5. Ka kuo pau pē ke nau feinga ke ʻatā mei ai. He ʻoku tuʻunuku atu ko ē ʻa Liahona ko ē ko ʻenau feinga ki he laini tataʻo. Sikalamu ʻa Toloa. Naʻa tau kiʻi ʻunu masiu ia fika 8 he taimi ni. Pulu ʻa Sitaleki, tuku mai ki tuʻa. Hangatonu mai pulu he taimi ni pea mo Matangi, Matangi Singa. Tolongi lōloa mai ki muʻa ka kuo ʻalu e foʻi pasi ia ki muʻa, pasi muʻa. Ko e knock on ia. Knock on. ʻAlu e foʻi pasi ia ki muʻa, knock on ʻo pasi muʻa. Ko ia ʻe mole faingamālie ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Liahona. Sikalamu ʻa Liahona ia ʻi loto he mita 22 ko eni ʻo Toloa. Sikalamu ʻa Liahona ʻi loto he mita 22 ko eni ʻo Toloa. Pulu ai pē ia ʻa Tēvita ʻAkauola. Lī ki loto ʻe Tēvita, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Toʻo pulu ʻa Tēvita ʻasi. Tēvita ʻAkauola. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Pasi mai, aʻu mai ki heʻene kapakau ko eni ka ko e tēkolo ia, tuku ki lalo. Mita 5 pē eni pea aʻu ki he laini tataʻo. Toe haʻu ki mui, Tēvita ʻasi. Hangatonu atu ki he tēkolo ʻe tolu. Tuku ki lalo. Toʻo hake pulu ʻe Taufuʻi. Takai mai ki he tafaʻaki line side ko eni. Liahona he taimi ni ʻoku ʻohokai. ʻAsi e pulu he tafaʻaki ko ia ʻo Toloa. Ka kuo ʻauti ki tuʻa, ʻa ia ko e ʻave ki loto. ʻUnu mai sikalamu ai pē ʻa Liahona he mita 5. Ko ia naʻe ʻave mai siʻi Toloa ki tuʻa e pulu. Sikalamu ʻa Liahona he mita 5 ko ia ʻo Toloa. Pulu ia ʻa Liahona, pulu ia ʻa Tēvita, Tēvita Kaola. ʻUnu ko eni tau ʻosi tokoto atu kitautolu he kuata fakaʻosi he taimi ni. Pī fonga eni ia ki he kakato e taimi. Kei taki he taimi ni ʻa Toloa ko e 7 ki he 5 Liahona. Tekelele fakafoki mai ʻa e sikalamu, ka kuo toʻo pulu atu pē ʻa Tēvita ʻAsi. ʻOsi puke tuʻu mai he tēkolo he taimi ni. Monoʻi hake ki ʻolunga. Tuku hifo ai ki lalo. Liahona he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. ʻI he molo, ruck ko ia, Tēvita Kaola. Fafanga holo pē, huki pē ʻene kau fōueti. Tuku ki lalo, ʻalu atu pē mo Taufuʻu. Liahona pē eni ʻoku nau ʻohokai mita 10, mita 10, ʻosi seti mo Tautoʻa ki tuʻa. Ka ʻoku kei tukituki pē fōueti ʻa Liahona. ʻAlu atu, kiʻi malele atu pē ki loto. ʻAsi e pulu he tafaʻaki ko ia Toloa he taimi ni. Laku ʻa Toloa ia. Hū mai ki loto. Pea mo ʻenau senitā Toloa ka kuo taliʻi atu ki lalo. Pea fakamaau naʻe knock on. Knock on ai ʻa Siua. ʻAlu pē foki e taimi ia. Ka ko e pulu eni ia ʻa Liahona. Sikalamu ʻa Liahona he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Sikalamu ʻa Liahona he mita 22 ko eni ʻo Toloa. Pea meʻa naʻe fakatokangaʻi mei he fakamaau mei kō. ʻI he laine ʻauti ko ia ʻi kō. ʻE ngali ʻe tuʻu pē ʻa e sikalamu. ʻIo. Sikalamu ʻa Liahona. Sikalamu ʻa Liahona ʻi he mita 22 ʻo Toloa. Pulu ia ʻa Tēvita Kauʻola. ʻI loto ʻe Tēvita, toʻo ʻe Tēvita ʻasi, Tēvita Kauʻola. Haʻu ki tuʻa kia ʻAtoa, ʻAtoa ena ʻoku saiti atu. ʻAlu atu, puke tuʻu mai he mita 5, puke ʻi ʻolunga. Feinga Toloa ke nau puke ʻi ʻolunga, ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa Toloa ko e tali māʻolunga, ē. Tonu pē ʻenau fakakaukau ko hono puke ʻi ʻolunga, ka ʻoku puke ia ʻi ʻolunga. ʻO, ofi atu ia he laine tataʻo. Ofi ki he laine tataʻo. Ka ʻoku pehē fakamaau ʻikai, foki mai ke tautea. Masiʻi ko Malamala. Fakahoko tau. Kiʻi fāfā ʻū taha pē fōueti ko ia ʻa Liahona. Ngalingali te nau ʻohofi pē. Ngalingali naʻe fakatokangaʻi he fakamaau ko eni e meʻa. E foʻi puna ko ē masiʻi ko ena ko Makamaile. ʻAlu atu fakamaau ki loto. ʻIo. Kei tuʻu pē ʻa e tautea, ē. ʻA ia ko hono hiki e masiʻi ʻo fulihi ʻolunga. Tautea ko e spear, ē. Ko ia fili ʻa Liahona ke nau ʻaka. Ka hū e ʻaka ko eni te nau fakalaka. Ko e kai mahino pē ia mo faingofua ʻaka. Pea kuo fakafatongia ʻaki e ʻaka ʻe Tēvita Kauʻola. Fakata Tēvita ʻakahi. ʻAlu atu hū. ʻA ia, ko e ʻumu hake taimi ni ʻa Liahona. 8. ʻUnu ʻa Liahona 8. Ki he 7. 8 ʻa Liahona, 7 ʻa Toloa. Mātuʻu ko ʻene hifohifo atu eni ki he kakato ko ia e vaʻinga. Laine hāfoi, tolopu kick off mei ʻa Siu. Maʻa Toloa. Siu Foliaki, tolopu māʻolunga mai, haʻu. Puna hake, hapo lelei foki pē ia he kapakau ko eni ʻa Liahona he tafaʻaki ko eni naʻe toki fetongi atu pē ki loto. Ko Roy Skulu. Tuku ki lalo. Tuku ki tuʻa. Foueti pē ena ʻa Liahona. ʻUnu mai pē mo Tēvita ʻAsi. Tuku ki lalo. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa. Tukuʻi mai toe, fakafokiʻi mai ki tuʻa e tafaʻaki ko eni ʻe Tukuafu. Maʻu ʻe Toloa. ʻAi, fakafoki mai fakamaau ia, ngalingali naʻe kiʻi offside, ē? Ngalingali naʻe kiʻi offside ʻa Liahona, he tuli pulu. ʻOi, kapakau ko eni naʻe tuli pulu, naʻe muʻomuʻa ia ʻi he pulu, ē? Ko e hā e lau. ʻO Siu ena ʻoku ʻi ai e leʻo kolo. Kai, ʻaka laine pē ʻa Toloa. Tukuʻi mai pē ki he mita nai ʻe 15. Mita nai ʻe 15 he taimi ni ki he laine tataʻo. Pe 16. Tuliki ko e line out eni ʻa e Grandstand ni. ʻE line out ai ʻa Toloa. Heneli. Tuku atu. ʻAlu hifo lelei pē mo e fouati ko ē ʻa Toloa. Fakamaʻu ai ka nau teke. Teke. ʻAlu he taimi ni molo ʻa Toloa. ʻAlu ngunu pē molo ʻa Toloa. ʻAlu atu. ʻAlu atu pē. ʻAlu atu pē ki he mita 10. Ofi atu mita 5 he taimi ni ʻoku ʻi ai. ʻAlu pē. ʻAlu pē. ʻAlu pē molo ʻa Toloa. ʻAlu pē ki he mita 5. Ka kuo ʻosi ʻi ai mo ʻenau tautea. Tuku hifo ai ki lalo. Mita 5 ki he laine tataʻo he taimi ni. Mapaki mai he tafaʻaki blindside ko eni, tuku ki lalo. ʻOi fea taimi mei tuʻa. ʻOi fea taimi mei tuʻa ē. Ko e hā e lau. Toloa, ko e pulu fakaʻosi pē ena kapau mou fie mālohi. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu e laku ki tuʻa, he tafaʻaki ki tuʻa, he tafaʻaki ko ena. ʻAlu, laku. Laku ki tuʻa. Siu. ʻŌ! Hapo e kapakau ki tuʻa. Pea ko ʻene lava ai pē ia. Ko ʻene lava ai pē ʻana ia. Kuo ikuna ia ʻe Liahona. Tonu pē foʻi ʻalu ʻa Toloa. Ka ko e masiʻi kapakau ko ena ʻi tuʻa. Naʻe kiʻi fehālaaki ai e laku. Kuo ikuna leva ia ʻe Liahona. ʻAki e kai ko e 8 ki he 7 ʻa Toloa. Ko e grade 5 ia, kuo ikuna ia ʻe Liahona. Ikuna mo e grade 4 ʻe Liahona. Mo e grade ʻeni ʻe ua kuo ikuna ʻe Liahona. Toe pē senior, toe fainolo pē ʻa Liahona mo Toloa. Fakamālō atu pē eni kia Semisi Sika mo e Five Star Group of Companies. Fakamālō ki he MIA, Potungāue Ngāue Fakalotofonua mo e Vaʻa Sipoti. ʻI ai e fakamālō ki he Kolope Connection. Mālō e poupou mai. Ko e poupou ia kuo tau kau fakataha ai ki ai. Ko e Kolope Connection, ʻoku nau uta container ki ʻAmelika. Pea mo e kautaha ko e Kolope Gas, ko e tā silini ia mei ʻAmelika ki Tonga. Kapau ʻoku fie tā mai hoʻo silini mei ʻAmelika ki Tonga ni, taila koe ki he 28222 pea mo e 7735555, ko e Kolope Gas ia mai sēniti ko ē mei ʻAmelika. Pea pehē foki e Kolope Connection, ʻa ia ʻoku nau fai e ʻave uta mei ʻAmelika ki Tonga. Tonga ki ʻAmelika. Mālō e poupou. Tau toki foki mai ʻanai, ʻosi pē eni, tau hoko atu tautolu ki Vavaʻu. Ko ia Vavaʻu, ko tautolu eni ʻoku tau hoko atu ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ai ki heʻetau ngaahi kautaha Vavaʻu. Ko ʻetau ngaahi kautaha Vavaʻu, ko e ngaahi kautaha moʻoni, moʻoni ia. Mālō e poupou mai. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi eni ki he Tomifa Paea Brothers, ʻAlipate Goodenbell Trading, Moʻale ʻOtunuku pea mo e Vavaʻu 14, Tēvita Kaufusi pea mo e Hikutamole Constructions, Sam's Restaurant, Sia Finance, ko e poupou kotoa ia ki he tau ko eni ʻa Vavaʻu pea pehē foki Toloa. Sia Finance ki Toloa ia. Ka ko e tau hoko mai, ko Vavaʻu ia mo ʻApifoʻou te tau ʻi ai. ʻIo. Fakafetaʻi lelei ʻa e kapiteni, kae ʻumaʻā e fānau vaʻinga ʻa e Kolisi Foʻou. Kolisi Foʻou, ko e lolo ʻa e malu ki he vaʻinga ʻa e timi ʻe fika tolu, ʻa e fika fā, ʻa e timi senior. Tasi ko eni, ʻaki ia pē ʻa e timi ʻa Vavaʻu, ʻa e timi ʻa Foʻou, ʻia ko ʻa Mālō, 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 tau toe fetaulaki mai pē. Taukei Teufaiva pē. Tau kāsete eni. ʻA ia ko e tauʻi ʻe tolu mo e fā he sīnia. Ko e timi ʻa Vavaʻu, pea mo e timi ko ia ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tauʻi ʻe tolu mo e fā ʻi he 18 pe ko e sīnia ia. Vavaʻu eni ʻoku nau lauveesi lauloto ko eni. ʻIa ko e lauveesi lauloto ia ʻa Vavaʻu mo ʻenau fakaʻapaʻapa. Ka nau hū ki loto malaʻe. Fakamālō atu pē ki heʻetau ngaahi kautaha Vavaʻu. Tomifa Paea Brothers, ʻAlipate Guldenbell Trading, Fakafofonga mo ʻAle ʻOtunuku pea mo e Vavaʻu Tafa, Tēvita Kaufusi pea mo e Hikutamole Constructions, Sam's Restaurant, pea mo e Sia Finance. Ka ko e ngaahi poupou fakamālō eni ki he Mia, ʻa e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga ʻoku ʻi he Mia, mālō e poupou mai. Ka tau kiʻi ʻunu tautolu he taimi ni ki he vaʻinga mālie ko eni ʻa Vavaʻu pea mo ʻApifoʻou. Ko e ongo kapiteni ʻoku ou fakatokangaʻi atu, ko e ongo fika 7 pē. Ko e ongo fika 7, ko e ongo kapiteni ia ʻa Vavaʻu, ʻa ʻApifoʻou, ko e ongo fika 7 lōua. Maluʻi mai ʻe ʻApifoʻou e tafaʻaki ko ia ki kolo, tafaʻaki tokelau. Maluʻi atu ʻe Vavaʻu e tafaʻaki ko ia ki ʻuta, tafaʻaki fakatonga. Malaʻe ko eni ko Teufaiva. ʻE kick off ʻa ʻApifoʻou. Haʻu māʻolunga. Toʻo lelei pē kapiteni ko ia Vavaʻu. Tuku hifo ai ki lalo. Mita 22 eni ʻo Vavaʻu. Tuku ki mui ki he tautuaʻa, Fesi. Hano pamuʻi māʻolunga mai. Haʻu, ʻikai ke ʻauti. ʻOsi talitali atu e kapakau ʻa ʻApifoʻou ia. Tuku ki loto ki heʻene leʻo kolo. ʻAlu ai pē ki heʻene huka kia Kama. ʻAlu atu ai pē he laku ki tuʻa ki he tafaʻaki ko. ʻOsi ʻi ai pē tautuaʻa ai mo e fōueti. Kiʻi fakamaʻu ʻe ʻApifoʻou ka nau kiʻi lakulaku. Fika 6 ena ʻoku foki atu mo e pulu. Vahaʻa eni ʻo e mita 10 eni. Mita 10 eni ʻa Vavaʻu eni. Kiʻi lakulaku ai ʻa ʻApifoʻou ai. Nau matatolu fika ʻuluaki. Fōueti heni ʻoku kei ʻApifoʻou pē. Tuku mai ki he fika 6 tuli ko eni. Pasi ʻaki ʻene kapakau. Tapaʻi laine kapakau ko ia ʻApifoʻou. Ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. ʻUluaki tataʻo ai pē ia kuo fakaava ai ʻe ʻApifoʻou. Tuliki fuka ko eni Sanitelu. Tataʻo ai e kapakau fika 14 ko eni ʻa ʻApifoʻou ia. Ko tuʻa e kai ko e 5 ʻa ʻApifoʻou, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka. ʻOneʻone ʻa Noʻakahi. ʻAlu atu, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia ʻoku tuʻu pē kai ko e 5. 5 ki he 0, ē? 5 ʻa ʻApifoʻou, 0 ʻa Vavaʻu. Foki mai ki he laine haafe ʻo e tolopu kick off mei ai ʻa Vavaʻu. Haafe ena ʻa ʻApifoʻou, toʻo lelei pē pulu. Nounou ʻi hake pē ki heʻene kau fōueti pē. ʻAlu ʻApifoʻou ʻi he tafaʻaki ki kō e tautuaʻa. Tuku mai ki tuʻa ʻe ʻApifoʻou, haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Ko e fesi ko ia ʻa ʻApifoʻou ko ʻOtoʻota ʻOneʻone. Pili ki loto, haʻu ia ki he tafaʻaki pē ʻo Vavaʻu. Fakamaʻu e fōueti ko ia ʻa Vavaʻu ka nau kiʻi teketeke ʻenau molo. Vilo atu ki loto. Toʻo pulu. Vavaʻu he taimi ni ʻoku nau ʻi he mita 22 pē, honau mita 22. ʻA e kiʻi ʻaka fakatō e hafe, touchdown, nau taufetuli mai ki mui he taimi ni. ʻOhofi mai e tautoʻa ko ia ʻa ʻApifoʻou, Piula. ʻA e tēkolo, tuku ai ki lalo, kei maʻu pē ʻe Vavaʻu, ʻa hono pamuʻi māʻolunga ia ʻe Vavaʻu ki tuʻa, ʻe heʻenau fesi, ʻe Tēvita. Tēvita Folau, ʻalu ʻauti ki tuʻa. Pulu ʻa ʻApifoʻou, toe maʻu pē ia ʻe Vavaʻu. Maʻu pē ia ʻe Vavaʻu. Tuku hifo ki lalo, feinga ke fakatātā mai pulu ʻe Sefo Faleola. Tuku ʻi hangatonu mai ki mui kia Tēvita Folau, ʻa hono pamuʻi e tafaʻaki ko, ʻalu ʻauti pē ki tuʻa, meimei ʻauti pē meʻa tatau pē. Ka ko e laine ʻauti ai pē, ka fakafoki mai fakamaau ia ki he knock on. Ngata ko e knock on he laine ʻauti ia. Knock on ʻa ʻApifoʻou. Pulu ia ʻa Vavaʻu. Pulu ʻa Vavaʻu. Pulu ai pē ia ʻa Sefo. Sefo Faleola. ʻA kiʻi holo mai e fōueti. Fakamālō lahi atu pē foki heni ki he ngaahi poupou ko eni mo ʻetau ngaahi kautaha ko eni mei Vavaʻu. Fakamālō atu ki he Tomifa Paea Brothers, mālō e poupou. Ko e ʻAlipate Golden Bell Trading, Fakafofonga, Moale ʻOtunuku mo e Vavaʻu 14. Tēvita Kaufusi pea mo e Hikutamole Constructions, mo e Sam's Restaurant, mālō e poupou. Fakamālō pē ki he Kolope Connection, pehē foki he Kolope Cash. ʻIkai kehe ka ko e vaʻinga. Toʻo pulu mai fika valu ko ia ʻa Vavaʻu ia. Horace Pangai. Tuku mai ki he tautoʻa ki tuʻa. Tēvita Folau, ʻa eni kiʻi fakatōki mai ki he kapakau ko eni ʻa ʻApifoʻou. Tepiʻi hifo e kapakau ko ē ʻa ʻApifoʻou ki heʻene leʻo kolo ai pē, kiʻi ʻunu atu ki ai ʻa Visesio Tolu. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē ʻApifoʻou. ʻUnu mai pea mo Piula. Kātaki, ko e mo ʻenau hafe pē. ʻApifoʻou. Tuku ai ki lalo. Ko e hafe ʻApifoʻou ko Peni. Tuku mai ki tuʻa. Piula ena. Ko e senitā. Fetaulaki pea mo e tēkolo. Piula Fakatava. Tuku ai ki lalo. Toʻo atu ai pē ai ʻe Stefan. Stefan Kama. Kei ʻApifoʻou pē. Laku aʻu ki he tautoʻa ki tuʻa ki he tafaʻaki ko. Hū mai pē mo ʻenau sekeni ko Petuliki. Petuliki Lātū. ʻApifoʻou ena ʻi loto he mita 22 ko ia Vavaʻu. Tuku mai ki tuʻa. Kei ʻApifoʻou pē. Mita 22 eni ʻo Vavaʻu ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Stefani, tuku mai ki heʻene kapiteni ki tuʻa. Kia Solomone Halaifonua. ʻApifoʻou. Mita ʻe 15 ki he laine tataʻo ko ia Vavaʻu. ʻAlu fakafōueti pē ʻApifoʻou. Tuku ki lalo. ʻAlu pē ʻApifoʻou ia, ʻalu fakafōueti pē nau ʻi loto taimi ni mita 5, mita 2 e taimi ni ki he laine tataʻo. ʻA e ʻohokai ko eni ʻApifoʻou. Ka kuo vakai ʻe he fakamaau e tuʻunga ko ia pe naʻe aʻu ki he laine tataʻo. ʻIkai ke hukui atu ʻene Fakamaau tokoni mei he laine ko eni ke kiʻi vakai. Matu ko e kau tama fakamaau ko eni ko e kau tama Fisi ia. Tautea ia e tataʻo, ē? ʻAi ko tuʻutuʻuni ai pē ko e tataʻo. Tataʻo ai pē ia. ʻUnu hake e kai ʻo ʻApifoʻou he taimi ni ʻo 10, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 10, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAkahi pē ia e ʻOneʻone ʻo hū. Toe ʻunu hake e kai ia ʻo ʻApifoʻou ʻo 12. ʻUnu hake ʻApifoʻou ʻo 12 ki he 0. Tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. Laine halfway. Laine halfway ʻe foki mai ki ai ʻa Vavaʻu ʻo drop kick off mei ai. Tēvita Folau. Tolopu māʻolunga mai Tēvita ki he tafaʻaki ko eni. Toe puna hake pē kapakau ʻa Vavaʻu ki ai ʻo hapoʻi pē mo ne ʻauti ai pē. Titali Kolomalu. ʻAuti ai pē ki tuʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, naʻe knock on ʻi loto, pea ʻauti ki tuʻa. Pea hā e fili ʻa ʻApifoʻou. Fili ʻa ʻApifoʻou ia ke knock on. ʻA ia te nau scrum. Sikalamu ia ʻa ʻApifoʻou. Sikalamu ia ʻa Peni. Peni Zong, ko e hafe ia ʻa ʻApifoʻou. Lī ki loto Peni, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Tuku ki he tau tuaʻā. ʻOsi ʻi ai ʻa ʻOneʻone, ʻoku ʻi ai e foʻi tali māʻolunga ia ʻa Vavaʻu. ʻOsi ʻi ai e advantage tautea. ʻE toʻo pē ia ʻe hafe. Peni, ʻunu mai ki loto. Fakamaʻu ai. Kei tuʻu pē ʻa e tautea. ʻA e foʻi paasi ia ki mui ka kuo ʻalu ʻi ʻolunga. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai ʻo ʻApifoʻou. Fakahoko leva e tautea. Manga mai pē kia ʻOneʻone ia, tepiʻi e pulu. Paasi mai kia Stefani kae homo e pulu mei matatolu. Kapakau ena ʻa Vavaʻu ena kuo kamata ke motu filo atu. Titali Kolomalu. ʻIkai ke, tuku mai ki mui. Vavaʻu he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Vahaʻa ʻenau mita ʻe 12 ko eni ʻo ʻApifoʻou. Feinga mai ʻApifoʻou ke nau hanga ʻo veuki e ruck. Toʻo e pulu ki ʻolunga. ʻIo, mole e pulu ia ki ʻApifoʻou. Toʻo ia he kapiteni ko ia ʻa ʻApifoʻou ʻe Solomone. Haʻu ia mo e pulu he taimi ni ki muʻa. Fōueti ena ʻa ʻApifoʻou ki ai. Paasi angatonu ki mui kia ʻOneʻone. ʻAno ʻakahi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni, tō lelei pē pulu ʻi loto ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAka lelei ʻaupito ena ʻe fai ʻe ʻOneʻone. ʻE laine ʻauti ʻa Vavaʻu ʻi honau mita ʻe 22 pē. Laine ʻauti ʻa Vavaʻu honau mita ʻe 22, pulu ia ʻa Mateaki Moala. Lī ki loto Mateaki, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe Vavaʻu kae knock on ia ʻa ʻApifoʻou ia. Kei advance pē ʻa Vavaʻu. Advantage ʻa Vavaʻu, ʻunu mai ʻe Vavaʻu he taimi ni mo e pulu. Sefo. Toʻo e pulu, tuku mai ki mui kia Tēvita Folau. ʻAkahi mai Tēvita, charge down, ʻoni kotoa. Kae ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. Foki mai ki he knock on. Foki mai ki he knock on. Sikalamu ʻa Vavaʻu. Pulu ia ʻa Sefo maʻa Vavaʻu, ʻe sikalamu ko eni. Sikalamu eni ʻi tuʻa pē he mita 22 ko ia ʻa Vavaʻu. Kiʻi malele ʻa e fōueti ia, kuo ʻosi teke ʻa Vavaʻu ia ʻoku teʻeki ai ke lī e pulu. Tautea free kick ai. Pulu ia ʻa ʻApifoʻou. Tepiʻi atu ai pē ia ʻe Stefani, Kama, ʻalu atu. Tuku ai ki lalo. Fakamaʻu ai. Pick and go pē fōueti ia ʻa ʻApifoʻou ai. Nau ʻunu atu ki he mita ʻe 10 he taimi ni. ʻAlu pē he fōueti, mita 5 ki he laini tataʻo. Kei ʻalu pē he fōueti ko ia ʻa ʻApifoʻou. Fakamaʻu pē nautolu he fōueti ka nau tukituki fakafōueti atu pē. Pick and go pē. ʻI loto he mita 5 he taimi ni ki he laini tataʻo. ʻAlu atu, toe pē mita 1 pea aʻu ki he laini tataʻo. Kei ʻApifoʻou pē. Ofi atu pē laini tataʻo, tataʻo. Aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa ʻApifoʻou ia ki he laini tataʻo. Nau kiʻi tukituki fakafōueti atu pē. ʻO aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko e ʻunu e kai ia ʻa ʻApifoʻou he taimi ni ʻo 17. ʻOku teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻUnu ʻa ʻApifoʻou 17, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻOtoʻota ʻOneʻone. Ne fai ʻa e ʻaka. ʻAka ofi pē. Taimi mei tataʻo pē he ofi ki he kolo. Manga atu ʻa ʻOtoʻota ʻAkahi, ʻalu atu. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻOku kei tuʻu maʻu pē kai e 17. Tuʻu maʻu pē kai e 17 ki he 0. 17 ʻa ʻApifoʻou, kei 0 pē ʻa Vavaʻu. Lea ʻaki foki e taimi ʻoku tuli kai ai ʻa Vavaʻu. Foki mai ki he laini halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa Vavaʻu. Hangē kiate au ʻoku ʻi ai ha fetongi, ʻio ko e ʻuluaki tokangaʻi e lavea ʻi loto. Fai e tokanga ki ai e metiki kau toketā ki he masiʻi Vavaʻu ko ena ʻoku ʻi loto malaʻe. Tokangaʻi ʻoku tōtō atu ai e fika 17 ko ē ʻa Vavaʻu ia, ko Sione Poasi. Ngalingali e kiʻi Ngali e fetongi mai e pē ki tuʻa. Ko Sione Poasi ena ʻoku hū ki loto. ʻA, ko e fetongi ai pē ia, ē. Ka ko Tēvita Folau ena ʻoku teuteu ke ne fai e ʻaka. ʻAno tolopu māʻolunga lōloa, ʻalu atu. Puna hake ki ai ʻa e hafe ko ia ʻa Foʻou. Hapoʻi ʻolunga ka naʻe kiʻi tō kovi, ē. Ka ʻoku faingamālie pē. Hoko atu e vaʻinga. ʻA Foʻou he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. ʻUnu atu ʻa e ʻa Foʻou. Tuku hangatonu mai ki mui. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai ia ʻe leʻo kolo ko ia ʻa Foʻou ʻe Vise. Vise Sio. ʻAi ke. Tuku mai. Ki ʻa Foʻou he taimi ni ʻe laini halfway, mole pulu ē ki Vavaʻu. Vavaʻu ena ʻoku foki atu nautolu mo e pulu. ʻI he halfway pē. Tautea ʻe he fakamaau ʻa Foʻou, ko e puke ʻikai ke tukuange te kolo. Halfway pē ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Tēvita Folau ena ʻoku ne mākaʻi atu ai pē pulu ai. ʻAka laine, kumi kelekele. ʻAno tukuʻi mai ki he laine ʻauti. Haʻo ʻauti lelei mai ki loto he mita 22 ko ia ʻo ʻApifoʻou. ʻA, ko e mita ʻe 15. Mita ʻe 15 ʻe laine ʻauti ai ʻa Vavaʻu. Pulu ʻa Mateaki Moala. Koloke Mateaki, toʻo lelei foki pē ia ʻe Metui. ʻAlu hifo, ʻalu ki loto. Poasi ena ʻoku ʻi ai, ʻalu atu. Sione Poasi, tuku ki lalo. Nounouʻi hake pē ki ʻolunga ki he kau lele pulu. ʻA e Horace Pangai mo e kau lele pulu ko ia ʻa Vavaʻu. Tuku ki lalo. Kapiteni ena ʻoku ʻi ai mo e pulu. Hesekaia Fonua. Kei ʻalu fakafōueti atu ai pē ʻa Vavaʻu ia. Naʻa ko e mita ʻe 10 he taimi ni ki he laini tataʻo, mole pulu ia. ʻAsi e tafaʻaki ko ia ʻApifoʻou. Foki mai ʻApifoʻou ia mo e pulu ʻi loto honau mita 22 pē. Tolongi hangatonu ki mui kia ʻOtoʻota. Hano pamuʻi lōloa mai ʻOtoʻota. Haʻu e pulu ʻikai ke ʻauti ia. Toʻo lelei pē he leʻo kolo ko ia ʻa Vavaʻu. ʻOfa Kinikini. Foki hangatonu mai mo e pulu. ʻOsi aʻu mai ki ai e tēkolo ia ʻa e tautuʻa ʻa ʻApifoʻou. Toʻo ʻe Sitefani e pulu. ʻI ai hano faingamālie ke toʻo e pulu mei he tēkolo. Sitefani Kama. Tautea ia ʻa Vavaʻu. Tautea ko eni he mita 5. Mākaʻi mai pē ia mita ʻe 10 kana. Mākaʻi mai pē ia ʻe ʻOtoʻota, ʻakahi mai ʻo haʻo, ʻikai ke ʻauti, teʻeki ke ʻauti. Ko e maʻu atu ia ʻe Kinikini ʻi loto pē. Leʻo kolo ko eni ʻa Vavaʻu. ʻE toe ʻakahi fakafoki mai pē ʻo ʻauti mai ki he mita 10. ʻA ia ʻe line out pē ʻa ʻApifoʻou he mita 10. Sitefani. Lī e pulu ki loto. ʻAlu hifo lelei pē ia mo e puna pulu ko ia ʻa ʻApifoʻou, ko ʻenau fika nima ia ʻanautolu ko Siu. Fisipuna. ʻIkai ke, haʻu e laku e tafaʻaki ko eni, Piula. Ki heʻene leʻo kolo ai pē, ʻApifoʻou, Visesio. Taliʻi mai ia ki tuʻa. ʻA e kapakau ko eni ʻa ʻApifoʻou. Ko Lopeti Fatai. Foki e vaʻinga, ʻi ai e tautea, ko e tali tōmui. Ui mai e kapiteni ko ia Vavaʻu. Fai hono kiʻi talatala ʻi faleʻi e tuʻunga ko ia. ʻAi kei fakamālōʻia ai pē. ʻA e poupou mai ki heʻetau fakamafola. ʻE fakamālō kia Tom Fa, ki he Tom Fa Paea Brothers. Pea mo e Puatau Kanave. Fakamālō ki he ʻAlipate Golden Bell Trading. ʻE fakafofonga mo ʻAle ʻOtunuku Vavaʻu 14. Tevita Kaufusi pea mo e Hikutamole Constructions. Pea pehē foki ki he Sam's Restaurant. ʻE fakamālō ki he vaʻa sipoti ko ia ʻa e puleʻanga he MIA. Pehē foki ki he Kolope Connections. Mo e Kolope Cash, mālō e poupou mai. Hano tukuʻi māʻolunga mai ia ki tuʻa. ʻE ʻaka ʻauti ko ia. Tukuʻi mai ki tuʻa ʻe Lopeti Fatai. Lopeti pea mo ʻOtoʻota ʻoku na fakafatongia ʻaki e ʻaka. ʻIkai ke, tukuʻi lelei foki pē ia ʻa ʻApifoʻou he taimi ni he line out. ʻAlu atu, ʻalu atu ai pē, ʻalu atu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Vave ʻaupito hono tekelele ʻona e foʻi molo ko ia. ʻAlu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Aʻu ai, toe aʻu ʻa ʻApifoʻou ia ki he laini tataʻo. ʻE fakahoko e foʻi tataʻo ko ia ʻe Fisipuna. Mālie. Toe ʻunu hake kai ʻa ʻApifoʻou he taimi ni ʻo 22. ʻUnu hake kai ʻa ʻApifoʻou ʻo 22, teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻAi kiʻi ʻunu mai ʻa e ʻaka ʻo fai ia ʻe Lopeti Fatai he taimi ni. ʻAkahi ʻe Lopeti ʻalu atu ʻo hū. Ko e ʻunu hake kai mei he 22, 24. 24 ki he 0. 24 ʻApifoʻou, 0 Vavaʻu. Hangē ʻoku kiʻi holo ivi paoa e timi ʻa Vavaʻu. Ko e paoa eni naʻa tau mātā he uike kuo ʻosi. Mo e uike kimuʻa ai. Kiʻi holo ivi paoa e timi ʻa Vavaʻu ē. Pea mahalo ko e kamata pē. Mahalo toki aʻu atu ka nainai ʻe toki foki mai ivi paoa Vavaʻu. ʻAi kehe, tolopu ʻe Tēvita Folau. Hapo lelei mai pē ia mei ai ʻe Tisen. Tisen Afu. ʻAi kehe, tuku mai ki mui. Haʻu pē mo e kau fōueti tautoʻa eni ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Haʻu mo ʻenau fika valu ko Tēvita Moʻunga. Tuku mai ki lalo. Kei ʻalu fakafōueti pē he taimi ni ʻa ʻApifoʻou ia. Pick and go pē he fōueti ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa ʻApifoʻou ʻo e offside. Vaʻinga ʻi offside. Taimi tatau ki taʻofi vaʻinga, ʻa ia kiate au ko e fesi ʻa Vavaʻu, Tēvita Folau ʻoku kiʻi tokoto ʻi loto malaʻe, kiʻi taʻofi ai e taimi ai. Ka ʻoku kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi kau sponsor ʻatautolu. Mālō e poupou. Ko e Global Connections, uta e container ki ʻAmelika, pea pehē foki e kautaha e Global Gas, ko e tā ia mai haʻu kiʻi sēniti mei ʻAmelika ki Tonga ni. Fakamālō lahi atu. Pea pehē foki e fakaaʻu pē fakamālō ki he Tom Fa Paea Brothers, Vavaʻu Construction, ʻAlipate Coodenbell Trading, Fakafofonga mo Ale ʻOtunuku pea mo Vavaʻu 14. Tēvita Kaufusi mo e Hiku Tamole Constructions, Sam's Restaurant, loto Neiafu. Mālie, mālō e poupou. ʻAli fakamālie mai pē ʻa Tēvita ke fai e foʻi ʻakalaine ko eni. Mākaʻi mai pē mei heʻene mita 10, tukuʻi mai ki tuʻa. Haʻu ʻo ʻauti lelei mai pē ki he mita 22 ʻo ʻApifoʻou. ʻAuti mai ki he mita 22 ko ia ʻo ʻApifoʻou. ʻE laine ʻauti ai ʻa Vavaʻu. Pulu ʻa Mateaki. Tolongi ki loto Mateaki. Tepiʻi pē tafaʻaki ko ia ʻa Vavaʻu. Sosefo. Hafe ena ʻoku toe kalo atu pē ki loto fihi. Tuku hifo ai. ʻAlu e lau ki tuʻa, Tēvita Folau. Sekeni, senitā ena ʻoku hū ki loto. Pea Molisiaki. Tanginoa. Vavaʻu ena ʻoku ʻi ai e pulu naʻa nau kiʻi fakamaʻu he mita 10 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Haʻu ki he fōueti ke nau kiʻi tukituki atu. Tuku ki lalo. Sefo, tuku mai. ʻI nounou holo pē ki heʻene kau lele pulu. Sefo ki heʻene kapiteni ai pē, kia Hesekaia. ʻAlu ki tuʻa ki he tautoaʻa. Hangatonu mai mo e fakatokolahi mei tuʻa Lisati. Kei tuku mai pē ki mui. Vavaʻu. Haʻu kia Sione Poasi. Vavaʻu ena ʻoku ʻi he mita 10 ko ia ʻo ʻApifoʻou he taimi ni. ʻOsi ʻi ai mo e tautea ia ʻa Vavaʻu. Tuku ki tuʻa ʻe Sefo ki he tautoaʻa. Kei Vavaʻu pē he taimi ni e pulu. Nounouʻi mai ki mui, ʻalu atu. Pea mo Holesi, fika valu. ʻUnu pē ʻa Vavaʻu ki muʻa. Tautea, foki mai ki he tautea, ko e taha fakamālie Vavaʻu. Kae foki mai ki he tautea. ʻOku ua foʻi feituʻu ʻe fai ai e tautea. Ko e halfway ko eni, pe ko e mita 10 ko eni, ʻoku fili ʻa Vavaʻu ki he halfway. Pau ange halfway. Maka ʻe tai pē ai ʻe Tēvita. Hanga ki he laine ʻauti ki kō. Tukuʻi hangatonu ki tuʻa. Te nau laine ʻauti ai. ʻI he mita 10 ko ia ʻo ʻApifoʻou. Laine ʻauti ʻa Vavaʻu, mita 10 ko ia ʻApifoʻou. Laine ʻauti ʻa Mateaki Moala. Tepiʻi hifo ki lalo, Sefo, tuku mai ki tuʻa kia Tēvita. Haʻu pē ki heʻene sekeni ki he tafaʻaki ko eni kia Saia, Lisiate. Puke ai he tēkolo ai. Kei fute atu pē. Kei Vavaʻu pē, Sefo, nounou atu pē ki heʻene kau fōueti. Fafanga pē ʻene kau fōueti ʻi he leleʻi pulu ki muʻa. Ofi atu he taimi ni ki he mita 22 ko ia ʻo ʻApifoʻou. Toki holoki foki ki lalo. Sefo, tuku mai ki tuʻa. Tēvita. ʻAi kiʻi fakatokolahi mo e kiʻi fakatotolo ʻa Lisate ai ki loto. ʻOsi vave ʻaupito e holomui e leokolo ko ia ʻa ʻApifoʻou. Ka kuo tauteaʻi e fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou. Talitōmui, ē? Tautea ko eni mita 5. Mita 5 pē ki he laini tataʻo. Tepiʻi pē hangatonu atu ki muʻa. Taliʻi mai, fakafoki mai ki mui. Kei Vavaʻu pē, ʻohokai pē ʻa Vavaʻu he taimi ni. ʻI he laini tataʻo ko ia ʻo ʻApifoʻou. Tuliki tokelau hahake ʻene malaʻe. Tuku ki lalo. Vavaʻu, fakasio e tafaʻaki blindside ki kō. ʻOhofi atu ai. Kei tafutuʻu mai pē ʻApifoʻou. ʻAlu pē, ʻalu pē ʻa Vavaʻu ki muʻa. ʻUnu. Tuku hifo ki lalo. Kei he mita 1 pē. Tō e pulu. ʻAlu atu. Kapau naʻe kiʻi tō e ifi atu e taimi ko e mālōlō ia. ʻAlu ki he kapakau ki tuʻa. Homo ki loto. Aʻu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Tataʻo ʻa Vavaʻu. Naʻa te apu ko ʻenau sekeni, Saia pe ko senitā ko Lisiate. ʻE tataʻo ko ia ʻa Vavaʻu. Ka kuo fotu ʻa e poini ʻa Vavaʻu. ʻE mālōlō ko e nima, ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka, hū mo hala e ʻaka ko eni ko ʻenau mālōlō ia. ʻAka, Tēvita. Mālōlō ʻaki e kai ko eni. Pe ko e hā e tuʻunga e ʻaka ko eni ʻa Tēvita. ʻAka he māʻolunga Tēvita, haʻu hangatonu. ʻO hū! ʻE, mālie masiʻi. ʻE, ʻunu e kai Vavaʻu ʻo 7. Ki he 24 ʻApifoʻou. ʻE nau mālōlō ʻaki e kai ko ia. 24 ʻApifoʻou, 7 ʻa Vavaʻu. Fakamālō atu ai eni e Tomifa Paea Brothers, Vavaʻu Constructions, ʻAlipate Kune Bell Trading, Moale ʻOtunuku pea mo e Vavaʻu 14 Fakafofonga, Tēvita Kaufusi mo e Hiku Tamole Constructions, Sam's Restaurant, Kolope Connection mo e Kolope Cash, Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga Halumalu ʻi Muia. Mālō e poupou, mālō e tokoni. ʻA ko eni foki mai ki he konga hono ua. Taki ʻApifoʻou 24, 7 ʻa Vavaʻu. Mana hena ʻa e konga ua. Tau tokoni pē tau taimi. Ua pē ua he meʻa fatongia. Fakakakato kātoa ia he efiafi. ʻO e kalasi ko ia ʻa e sinia, ko e taʻu 18 ia. Vavaʻu pea mo ʻApifoʻou, mālōlō naʻe kei taki pē ʻApifoʻou ko e 24 ki he 7 ʻa Vavaʻu. Ko e konga hono ua eni, vaʻinga eni ki he mita 22 ko ia ʻo ʻApifoʻou. Maliu mai he taimi ni ʻo maluʻi ʻApifoʻou e tafaʻaki ko ia ki ʻuta. Tafaʻaki fakatonga. Maluʻi mai leva ʻe Vavaʻu e tafaʻaki ko ia ki kolo. Tafaʻaki fakatokelau ia Teufaiva. Maʻu ʻe Vavaʻu he taimi ni ʻa e pulu ʻi he mita ʻe 10 ko ia ʻo ʻApifoʻou. Pea nau malele atu ai he tēkolo ko ia ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻAuti. ʻA ia ko e laine ʻauti ia ʻa ʻApifoʻou. Laine ʻauti ia ʻa Stefan Kama. Tepiʻi mai ia ki he tafaʻaki ko ia ʻo Vavaʻu. Maʻu ia ai ʻe Sefo. Hafe ko ia Vavaʻu. Fakamaʻu ai. Mapaki mai e fōueti ko ia Vavaʻu he taimi ni ka nau kiʻi tukituki fakafōueti ai. ʻUnu hake mei he mita 10. Ke ofi atu ki he mita 22. Tō mai Sefo. Hangatonu mai ki mui. ʻIkai ke noko, knock back pē. Kei ʻalu atu pē kau lele pulu ko ia Vavaʻu. Sefo, tuku mai ki he tautuʻa he taimi ni. Haʻu. Haʻu mai kia senitā he tafaʻaki ko eni ko Lisiate. Foki atu ki loto. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa Vavaʻu. Ko e lango, ē, ke ʻasi ʻApifoʻou e ngaahi foʻi tali ko e lango. Tautea ʻi he fakamaau. Kei moʻui pē vaʻinga, kei ʻi ai e faingamālie ʻo Vavaʻu. Ka kuo ʻosi ʻi ai ʻenau tautea. Kei fakamaʻu ʻa Vavaʻu. Tuku mai Sefo ki tuʻa. Ko ʻene kau fōueti pē. ʻAlu fakafōueti pē. ʻOsi ʻi ai pē mo e sia ko ena ko Siosaia Lātū. ʻUnu atu ki ai e senitā, Lisiate. Vavaʻu, toʻo e pulu. Fakamaʻu ai ki lalo. Sefo, nounou hake ki ʻolunga, ʻikai ke feongoongoi. Kae ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ai ʻo Vavaʻu. Foki mai leva ki he tautea. Tauteaʻi ʻa ʻApifoʻou. Tautea ko eni vahaʻa ʻe 10 mo e 22 pē ko eni ʻa ʻApifoʻou. Ofi mai ki he line out ko eni. Tuli ʻa Vavaʻu ke nau ʻaka laine. Tēvita, tukuʻi mai ki he laine ʻauti. Tukuʻi mai pē ki loto he mita 22 ko ia ʻo ʻApifoʻou. Mita ʻe 15 ki he laine tataʻo. Tuliki eni ʻe Malaʻe ki Sanitelu. Laine ʻauti ia ʻa Mateaki. Mateaki, ʻelī pulu maʻa Vavaʻu. Tolongi atu pē ʻi muʻa. Fakamaʻu e fōueti ko ia ʻa Vavaʻu ka nau kiʻi teke. ʻAlu atu. Malele atu ki loto. Holoki hifo ai ki lalo, kei ʻalu pē pulu ia ʻi ʻolunga. ʻAlu atu holoki mai ia ʻe ʻApifoʻou. Kei maʻu pē Vavaʻu. Tuki atu pē he fōueti. ʻAlu atu ki he mita ʻe 7. Mita ʻe 8. ʻAlu atu pē ki loto. ʻUnu atu ki loto. Kei ʻoho kai pē kuo homo pulu ia ki he tafaʻaki ko eni. Pick up ia ʻe ʻApifoʻou. Laku ʻenau tau toʻa nautolu he taimi ni. Toe hapo tō pē ʻApifoʻou ʻo knock on. Mole ai e pulu, toe foki mai pē pulu ki Vavaʻu. ʻI ai pē faingamālie ʻa Vavaʻu ke nau toe ʻoho kai ai. ʻI loto he mita 22. ʻIkai ke tau ka ha. Meʻa ʻoku fai ki ai e tokanga mei he fakamaau tokoni ko eni, tafaʻaki ko eni. ʻA ia ʻoku hangatonu atu pē fakamaau ki ʻApifoʻou. Ui mai e kapiteni ko ia ʻa ʻApifoʻou pea mo ʻene fōueti ʻe taha. ʻO, kāti kulokula. ʻA ia ko ʻene lava ai pē ia masiʻi ia ko eni he tau ko eni. ʻA ia ko ʻene taʻe ʻaki hono uma e foʻi ʻulu. ʻI fakatuʻutāmaki ʻaupito ia. Fika 6 ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻA ia ko ʻOkusitino Taufoʻou. Kāti kulokula mai ia ki tuʻa. Mālōlō ai pē ʻi tuʻa he toenga e vaʻinga. Tepiʻi pē Vavaʻu ka nau kiʻi feinga leva ki he laine tataʻo. Mita 5 eni e laine tataʻo ko ia ʻa ʻApifoʻou. Tuliki fuka eni ki Sanitelu eni ʻoku ʻi ai. ʻOho kai ai ʻa Vavaʻu. ʻAlu atu. Tuku atu ki he mita ʻe 2. Vavaʻu. Haʻu ki he blind side ko eni. ʻOfi atu. Kei hilifaki ia pē ki ʻolunga. ʻAi, vakai ki ai e fakamaau kei hilifaki ia pē ki ʻolunga. Kae foki ki he foʻi tautea, ē. ʻO, tolopu lalo kolo, ē. ʻOtoʻota, ʻoneʻone, ʻoku ʻi he lalo kolo ko ia ʻa ʻApifoʻou ke tolopu mei ai. Hano tolopu māʻolunga mai ki tuʻa pē mita 22. Situʻa lelei pē kapiteni ʻa Vavaʻu. Hesekaia. Hangatonu atu mo e pulu. ʻI loto pē he mita 22. Tuku mai Sefo. ʻŌ, ʻa e foʻi hapo tō ia ʻa Vavaʻu ai. Pea mole ʻa hono faingamālie ai. ʻI ai faingamālie sikalamu ia heni ʻo ʻApifoʻou. Tuku mai ki mui kia ʻOtoʻota. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni. Kapakau ena Vavaʻu, tuʻu atu mei he tafaʻaki ko eni ʻo Sifa. Hangatonu mai ki he tēkolo. Tuku ki lalo, Sefo. ʻAlu atu ki loto, Tēvita. Tuku atu ki he tautoʻa ki tuʻa ki he tafaʻaki ko. Lele ka ni ki kalofi mai ki loto ʻi he lele ko eni. Kei Vavaʻu pē, feinga Vavaʻu ke nau ʻohofi atu e tafaʻaki kiko ka kuo ʻauti e pulu ia. ʻAlu atu pē nautolu ki he ʻauti. Toe mole faingamālie ia Vavaʻu ai. ʻA ia te nau laine ʻauti ai ʻa ʻApifoʻou. Laine ʻauti vave pē ʻa ʻApifoʻou ia. Tuku mai ki tuʻa. Pea toe laine ʻauti nounou pē. Aʻu ki loto tafaʻaki ko eni. Tuku mai ki tuʻa heʻenau mita 22. Nounou mai pē ki heʻenau kau fōueti pē. Knock back pē. Kata. Pulu ia ʻApifoʻou. Fute mai pea mo ʻenau matatolu ko ena ko Tisen Yaf. Tuku mai ki mui. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai ia ʻi he tafaʻaki ko eni ʻe Visesio. Toe tuli mai ki ai ʻa Vise. Ka kuo maʻu ia ʻe Vavaʻu. Sefo. Paasi mai ki mui, kae knock on ai ʻa Vavaʻu ai. Nau fika 19 ko Lamason. Nau poto. ʻI he knock on ko ia. ʻA ia ko e pulu ia ʻa ʻApifoʻou. Pulu ia Ben. Ben Zeng. ʻA ia ko e tuʻu ko eni te na holo pē ʻo taki toko fitu pē. Ko e foki ʻoku toko 14 pē taimi ni ʻa ʻApifoʻou ia. Toko fitu pē ʻenau fōueti. Lī ʻApifoʻou ki loto. Takai ki tuʻa ko e sikalamu, ʻOtoʻota. Tautoʻa ena ʻApifoʻou. Kamata hū ki loto pea mo Petuliki. Kae taliʻi atu ki pukeʻi ai mo e pulu. ʻAsi mai ai pea mo Vavaʻu. Leleʻi mai ia e fōueti ko ia Vavaʻu. Tukuʻi foki mita 22. ʻI Vavaʻu ai pē. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa. Hū atu ki loto pea mo Petuliki ai pē. Toe pē mita 10 pea ki he laine tataʻo. Tuliki Tonga Hahake eni ʻo e malaʻe. Aʻu atu ki ai ʻa Sefo. Nounou mai pē ki heʻene kau fōueti pē. Siʻi ʻa e faingamālie Vavaʻu. ʻAlu atu pē he fōueti. Homo mai pulu ia, teka mai he tafaʻaki ko ia ʻApifoʻou. Maʻu ia ʻApifoʻou e taimi ni pulu. Toʻo mai ia ʻe Stefan Kama. Laku ki tuʻa he tautoʻa. ʻOsi ai pē mo ʻenau kau fōueti ai. Haʻu ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki ko eni kia Folau. Folau. Paasi. ʻIo, ʻalu pē Folau ka kuo tuli mai pē ki ai ʻa Vavaʻu ia. ʻO tauteaʻi ai he fakamaau ia ʻa ʻApifoʻou. ʻO e tāmateʻi ia e tēkolo e uaki. Matatolu ia ʻApifoʻou ko Soane Vea. Haʻu ia tāpuni e pulu naʻe siʻi ʻa e faingamālie Vavaʻu ke nau toʻo e pulu ko ia. Tautea ko eni he mita 10 pē Vavaʻu. Kiʻi ʻunu mai vaʻinga mei he mita 10 ko eni Vavaʻu. Tukuʻi mai ia ʻe Tēvita Folau. ʻAkahi. Tapaʻi laine ʻene foʻi ʻaka ka ʻoku haʻu lōloa pē ʻo toki ʻauti mai ʻi he vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ko eni ʻo ʻApifoʻou. Tuʻu e kai, kei kiʻi tuʻu e kai. 24 ʻApifoʻou, 7 ʻa Vavaʻu. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Lī ki loto ʻe Mateaki. Kei ʻalu hifo pē ʻi Vavaʻu. ʻAlu atu pea mo Naupoto. Tuku mai ki lalo. Kau fōueti ena. Holesi. Fafanga atu pē Sefo. ʻAlu atu ki heʻene kapiteni kia Hesekaia. Tuku ki lalo, mita ʻe 22. Mita ʻe 22 ʻa Nuafoʻou. Sefo. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu pē mo Holesi. Kei Vavaʻu pē. ʻI he loto mita ʻe 22 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Tuku mai ki he tautuaʻa, Tēvita. Paasi mai, ʻAnoki, huʻi atu ki loto ʻe Soeli. Pehē fakamaau, ʻikai, foki mai ki he tautea. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai ʻo Vavaʻu. ʻI ai kiʻi tali māʻolunga, ē. Tautea eni he mita ʻe 22. Ofi mai ki he laine ʻauti ko eni. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Tēvita. Fesi ko ia ʻa Vavaʻu. Tēvita Folau. ʻUnu mai Vavaʻu ki heʻenau laine ʻauti. Pulu ʻa Mateaki. Laine ʻauti kakato ʻa Vavaʻu. Loto he mita ʻe 22. Lī pē ʻo, ʻi fehālaaki ia. ʻE nau lī e pulu, tonu pē foʻi fakakaukau, ko eni. Tau ia he nima ko ia e kapiteni ʻa Hesekaia. ʻO toe tekena mai pulu ia ʻo haʻu ʻo ʻauti. ʻA ia. Ka ko e ʻave ki tuʻa ʻe ʻApifoʻou. ʻAi ke, toe faingamālie pē ʻa Vavaʻu. Tuʻu hifo ki lalo. Takai ki ai pea mo Soeli. Fakamaʻu ʻa he tēkolo. Kei Vavaʻu pē. Pick and go pē fōueti ko ia ʻa Vavaʻu. ʻUnu pē ki loto. ʻUnu pē ki loto. Loto kolo ena. Vavaʻu. Kei ʻalu pē Vavaʻu. ʻAlu pē he fōueti pē. Pick and go pē ki he laine tataʻo ena. Tuku ki lalo. ʻIo, tataʻo. Aʻu lelei pē foʻi tataʻo ia. Neongo naʻe hangē ʻoku sītuʻa e masiʻi, ka ʻoku aʻu pē ki lalo. Kei puke pē pulu mo aʻu pē ki lalo ki he kelekele, ē. ʻAi ka tau ko Soeli Tupou ai pē naʻa ne fai foʻi tataʻo ko ia. Toe kiʻi ʻunu e kai ʻo Vavaʻu ʻo 12. ʻUnu e kai ʻo Vavaʻu ʻo 12 teʻeki ai ke lao e ʻaka. Fakamālō lahi ai pē foki heni ki he Tomifa Paea Brothers. Pea mo e Vavaʻu Constructions, mālō e poupou. Ko e ʻAlipate Coodenbell Trading, mālō e poupou. Fakafofonga, Moale ʻOtunuku, pea mo Vavaʻu 14. Tēvita Kaufusi mo e Hikutamole Constructions, Sam's Restaurant. Fakamālō heni foki ki he Kolope Connections. Mālō e poupou, Kolope Connections, pea mo e Kolope Cash. Tā silini ia mei ʻAmelika ki Tonga. ʻAkahi ʻo Tēvita Folau, ʻo hū. Mālie, ko e ʻunu e kai ʻo Vavaʻu ʻo 14. ʻUnu e kai ʻo Vavaʻu ʻo 14 ki he 24. 14 ki he 24, ko e kai ia. 24 ʻa ʻApifoʻou, 14 ʻa Vavaʻu. Foki ki he laine hāfoi e drop kick off mei ai ʻa ʻApifoʻou. ʻOtoʻota, ʻAno, tolopu māʻolunga ki ʻolunga. Haʻu e pulu ia ʻoku tō foʻi mita 22. Vavaʻu ena ia, kamata ke kiʻi moʻui mai vaʻinga Vavaʻu. Leleʻi mai masiʻi. Tuku mai ki lalo, kei Vavaʻu pē. ʻAlu atu. Puka ena Vavaʻu ena ko Mateaki. Vave pē foki ʻa ʻApifoʻou ki mui. Tuʻu mai mei he tifeni. ʻAi, kei Vavaʻu pē. ʻAlu he tautuaʻa ki kō. ʻAlu atu ai pea mo Sifu Saia. Nounou mai pē ki heʻenau kau fōueti. Kei ʻApifoʻou, kei Vavaʻu pē. Seleboasi. Tuku ki lalo. Sefo, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, Tēvita. ʻAi kiʻi tamiloi pē masiʻi ko ena ko Saia ka hū. Tuku ki lalo. ʻUnu mai kia Sefo. Tau ʻi he mita 10 eni, ki he mita 22 ko ia ʻo ʻApifoʻou he taimi ni ʻoku ʻI ai e vaʻinga ai ka ko e pulu ʻa Vavaʻu. ʻAlu atu pea mo Holesi. Tuku ki lalo. Kei Vavaʻu pē, hafe ena, Sefo. Nounou hake pē ia kia Mateaki, ki heʻene huka. ʻAlu pē ʻa Vavaʻu. Sefo, tuku mai ki he tautoʻa, Tēvita. Tami ʻa Tēvita, hangatonu taimi, toe pē tokotaha. Kei lele pē Tēvita, Tēvita Folau. Ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Mālie ki foʻi. Mālie ki fakafehālaaki e masi ko Tēvita Folau. Ni sio mai Tēvita ia. Ko e kau tuʻu atu ia ko e tautoʻa ʻa Foʻou ko e kau matatolu kotoa ia. ʻAi, ʻai leva e lele ia ʻoku pau. Lele ʻe ia kau foueti ko ia ʻa Foʻou. ʻO faingamālie. Ko e tataʻo ai ʻa Vavaʻu. ʻE, hangē pē ko ʻeku lau. Pehē mai ʻe Vavaʻu, mana hena. ʻA e konga hono ua. ʻOku maheni ko e timi ʻa Vavaʻu, ko e timi tulikai. Timi tulikai mālie ʻa Vavaʻu. Toe ʻaka pē, toe ʻaka pē Tēvita. 19 ki he 24. 19 ki he 24. Toe ʻa e ʻaka. Potu ʻe Tēvita pulu manga ki mui. Manga atu, ʻakahi, ʻalu atu ʻo hū. ʻO ʻuno kai ia ʻo 21. 21 24. Mālie 21 24. Hū ia ʻa e kai. Fakamālō atu ki heʻetau ngaahi kautaha Vavaʻu. Mālie. Mālie poupou. Kai ke he tuʻa e kai e foki mai ki he laine halfway. Drop kick off mei a Foʻou. ʻOtoʻota, ʻOneʻone. Ke drop kick off mei ai. 24 ʻa Foʻou, 21 ʻa Vavaʻu. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Naʻa pē ko tau lotoloto kitautolu he konga hono ua. Hīfonga ki he tuku. Ka ko e tulituli kai ko ē ʻa Vavaʻu. ʻOtoʻota. Tolopu māʻolunga, haʻu māʻolunga. Nau puna ki ai, knock on ai ʻa Foʻou. Mālie Vavaʻu. ʻAlu he tapaʻi laine ki tuʻa ʻoku ʻikai ke toe meʻa. Kapakau ko ena ʻa Vavaʻu ia ʻoku ʻikai ke toe. Masi ko Sifa Fetuana. Takai mai he laine ʻauti tuʻa. Ka naʻe mālie naʻe, hangē ʻa te au naʻe knock on ʻa Foʻou. ʻAi ke, ka ko e vaʻinga, teʻeki ke fai ha tuʻutuʻuni ʻe fakamaau ki ai. ʻAi, ka ko e tuʻu foki he taimi ni ko e ʻauti, ē. Kei tuʻu fakaʻilonga fehuʻi e ʻauti mo e knock on ʻi loto. Ko ia, knock on. ʻAi knock on. Knock on ʻa Foʻou, sikalamu ʻa Vavaʻu. ʻI tuʻa pē he mita 22 pē ko ena ʻo Vavaʻu pē. ʻI holomui e fika 8 ko ia ʻa Vavaʻu, ʻo ʻikai ke toko fitu pē. Ka ko e pulu ia Sefo. Maʻa Vavaʻu. Lī ki loto ʻe Sefo, takai ki tuʻa ko e holoki ia ʻe ʻApifoʻou e sikalamu. ʻE, pē fakamaau, ʻe faʻu foʻou pē. ai pē fetongitongi, ʻalu pē fetongitongi ki loto. ʻAlu pē fetongitongi ki loto. ʻOku ʻi ai e ngaahi ngaʻunu holo ko eni ki Moʻui mo Vavaʻu. He ʻoku tau toko 14 pē ʻa ʻApifoʻou, kuo ʻosi ʻi tuʻa ʻenau fika 6 ʻa ʻApifoʻou ia. Ko e kaati kulokula. Pea kuo ʻosi tau toko 14 ai pē ʻa ʻApifoʻou. Ka ko e pulu eni ʻa Vavaʻu, pulu ʻa Sefo. Sefo Faleola. ʻIkai ke hū lelei e ongo fōueti. Tautea flikiki. Tautea ʻe ʻApifoʻou. Hangē naʻa nau kiʻi feinga ke fusiʻi e sikalamu, ē? Pulu ia ʻa Vavaʻu. Tepi pē ʻa Vavaʻu. Laku ki he tautuʻa he taimi ni. ʻAi kiʻi ʻaka fakatō mai ka nau taufetuli ki ai. Holomui ʻa Pō, toe ʻakahi mai mo Sia Pō ia pulu. ʻAu taufetuli ki ai. ʻOtoʻota, ʻikai ke ne maʻu lelei pulu. Toe knock on ia Vavaʻu ai. ʻOiauē, Vavaʻu. Ko e toe pē ke hanga mai Sia ʻo pick up e pulu ke tokoto he loto laini tataʻo. Toe knock on ia. ʻE sikalamu ai pē ʻa ʻApifoʻou ʻi honau mita ʻe 5. Mita ʻe 5 ki he loto kolo. Tuʻu ko eni ko e kei faingamālie pē kai. He ʻoku 24 ʻApifoʻou, 21 Vavaʻu. Ka ʻoku tau ʻunu pē he kuata fakaʻosi he taimi ni. Sikalamu ko eni he loto kolo tonu pē ʻo ʻApifoʻou honau mita ʻe 5. ʻE fēfē ena Vavaʻu. Pulu ia ʻa ʻApifoʻou, pulu ia ʻa Peni. Lie Peni, takai ki tuʻa ko e sikalamu. ʻAlu ki ai mui kia ʻOtoʻota. Paasi mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu ki heʻene kapakau ko eni. Taliʻi ai. ʻOsi aʻu mai ki ai e tauhoa ia ʻa Vavaʻu. Kei fute pē masi kapakau ia ko eni ʻa ʻApifoʻou. Pick and go pē ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Haʻu pē mo ʻenau kau tautuʻa, Petuliki. Mate mai mo e pulu, tuku atu ki mui. ʻUnu mai pē mo Tiseni, Afu. Tukuʻi ki mui ʻe Peni. ʻOtoʻota. ʻAlu ai ki he tafaʻaki ki kō. Toe homo pulu knock on. Foki mai Vavaʻu ʻi he mita 22. Tuku ki lalo. Pick and go ai pē ʻa Vavaʻu. ʻAlu mo Mateaki. Ko ʻenau huka ena. Tuku ki lalo. Vavaʻu. ʻI ai e pulu he taimi ni. Tuku mai ʻe Sefo ki tuʻa. Mono hake. ʻAlu he taimi ni Vavaʻu. Tuku mai ki mui. Knock pē ki pē, ka ʻoku pehē fakamaau ʻikai. Foki ia ki he knock on. Foki ki he knock on ʻa ʻApifoʻou. Sikalamu ai ʻa Vavaʻu. Vahe, toenga e taimi ʻoku toe. Ka ko ʻene tuʻu ia. Sikalamu ʻa Vavaʻu. ʻI tuʻa pē he mita 22 ko ia ʻo ʻApifoʻou. Tuʻa e kai, 24 ʻApifoʻou, 21 Vavaʻu. Sikalamu ʻa Vavaʻu. Sefo. Lie pulu ki loto. Takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Haʻu e tafaʻaki ko eni. Mono mai kia Tēvita Folau. Mono mai ki heʻene sekeni e tafaʻaki ko eni kia Saia. Faʻo e pulu. Toʻo e pulu ia ʻi he hafe ko ena ʻa ʻApifoʻou. ʻE Fesi, ʻe ʻOtoʻota. ʻAlu ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Ko e fiemaʻu pē ʻa Foʻu ke nau kiʻi fakamaʻu pē. ʻAi ke, tuku mai Peni, haʻu, kapiteni ena. Ko ʻapi Foʻou ena ʻoku ʻi ai e pulu, nau aʻu mai taimi ni ki he halfway. Tuku atu ki tuʻa. ʻI ai pē mo ʻenau kau fōueti, ʻi ai mo ʻenau kau tautuaʻa ko ia Vavaʻu. ʻAlu māmālie pē Vavaʻu ki muʻa, Peni. Tuku atu ki he fōueti ʻi ai pē ki tuʻa, ʻalu mai mo Siu. Fisipuna. Mole pulu ia ki Vavaʻu he taimi ni, paasi ʻa Vavaʻu, ʻalu. Laku ki he kapakau ki tuʻa. Toki mai kapakau ki loto. Feinga ʻa Foʻou ke ʻoua naʻa hao e kau lele ko ia ʻa Vavaʻu. Tuku mai ki mui. Kei Vavaʻu pē. Tuku hifo ki lalo. Sefo, tuku mai ki tuʻa. Haʻu Vavaʻu. ʻOku kei ʻi ai e pulu he taimi ni, toe foki mai Vavaʻu ki he mita ʻe 22 ko ia ʻa Foʻou. Pick and go ai, Mateaki. Kau fōueti ko ia ʻa Vavaʻu he taimi ni. Toe pick and go pē, ʻalu atu. Mita ʻe 15 nai ki he laini tataʻo he taimi ni, ofi ʻi loto ai. Tuku mai ki lalo, kei Vavaʻu pē. ʻAlu atu, mita ʻe 7 pē aʻu ki he laini tataʻo. ʻAlu fakafōueti pē ʻa Vavaʻu. Holoki atu he taimi ni, mita ʻe 2. Mita ʻe 2 ki he loto kolo Vavaʻu. Ko ena, ʻalu atu pē, ʻalu atu pē ki he laini tataʻo. Laini tataʻo. ʻAi, sio ki ai e fakamaau. ʻE, hilifakia. Hilifakia. ʻE, tolopu lalo kolo. Tolopu lalo kolo ʻa Foʻou. Tolopu lalo kolo ʻa Foʻou. ʻOku ʻi ai e pulu eni ʻoku ʻosi ʻotoʻota. Ke ne tolopu. Tolopu lōloa mai, haʻu, haʻu e tafaʻaki ni. ʻO, nokipeki pē ʻa Vavaʻu. ʻAlu atu, foki atu mo ʻenau breakaway tafaʻaki ni. Tuku hifo e mita 22. Sefo ena ʻoku aʻu ki ai ʻa e hafe. Fika 8 ena ʻa Vavaʻu ena ʻoku ʻalu atu mo e pulu, Holesi. Tuku ki lalo. Kei Vavaʻu pē. Toʻo vave pē Sefo. Laku ki he tautoʻa ki tuʻa. ʻOva tuʻa. ʻAlu, ʻalu e laku ki tuʻa Vavaʻu. ʻO, toe homo pulu ia. Halau, ʻio, mana e tō hangatonu pē ki lalo. Takai ki he blind side ki tuʻa. Puke mai mei ai. Toe tekelele fakafoki mai. Mita, ʻoku pehē fakamaau, ʻio, mate ʻa e molo. Ko e hā e lau, ʻosi e taimi. ʻOsi e taimi ia. Kuo hao ʻa Foʻou ki he taimi, ē? Hao ʻa Foʻou ki he taimi. ʻO, māhanga e tau. ʻIo, ko e ikuna ia ʻa Foʻou. Ko e 24 ki he 21. ʻA e ʻuhinga ia, ʻo fika 3 ʻa Foʻou. ʻA e fika 4 ʻa Vavaʻu. Mālie, mālie Vavaʻu. Fakamālō atu ki he taukahi kautaha Vavaʻu. ʻE, Tom Fapaea Brothers mo e Vavaʻu Constructions. Fakamālō ki ʻAlipate Coodenbell Trading. Ki he fakafofonga Moʻale ʻOtunuku mo e Vavaʻu 14. Tēvita Kaufusi mo e Hiku Tamole Constructions. Pea pehē foki ʻa e fakamālō ki he Sam's Restaurant. Mālō e poupou. Fakamālō ki he Vaʻa Sipoti ʻa e Mia. Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga ʻa e Mia. Fakamālō ai ki he Kolope Connections mo e Kolope Cash. Hangē ʻoku kiʻi tālafili ʻa Vavaʻu ne teʻeki ifi atu e taimi mei tuʻa. ʻE, ko ia. ʻE, hangē ʻoku kiʻi, ko e kiʻi tālafili pē ʻa Vavaʻu ia, he ʻoku nau fakaongo nautolu ke ifi mei tuʻa e taimi. Ka naʻe tuʻutuʻuni pē ʻa e fakamaau ia ʻi loto. Ke ʻosi e taimi. Kae kehe, toki meʻa ia mui ia. ʻE, ka ko ʻene tuʻu ia ko e taimi, e taimi ni. Tau foki mai ko eni, ko e tau lahi ia. Toloa mo Liahona, ko e fainolo ia. ʻOua te mou mavahe. ʻIo, ko e fakaʻapaʻapa ia Vavaʻu ia. Pea ʻoku tau ʻunu atu tautolu ia ki he tau lahi. Ko e fainolo ia ʻa e 18 ia Toloa pea mo Liahona. ʻA ia ko e timi eni ʻa Toloa eni ʻoku nau ʻunu mai ko eni. Taki mai pē ʻenau kapiteni Pilitati Vahakolo. Ko ʻenau huka ia. Ko e ongo matatolu kia Paula Vanila pea mo Siua Palu. Ongo hū ua ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Paumolevuka pea mo Sailosi Havea. Ko e ongo pelekauei ko Mohetau Vakaʻuta pea mo Tamiseli Lātū. Fika valu ʻa Tēvita ʻAho. Hafe ʻa ʻAisea Takai, fesi ʻa ʻEtuate Vave. Ko e sekeni ko Sione Leleifi, senitā ʻInoke Pauta. Ko e ongo kapakau ko Sini Tonga pea mo Rodney Naniseni. Pea leʻo kolo leva Līvai Piukana. ʻOku toki lave atu pē ki he Sea Tali Lavea ʻi heʻene lele ko ē ʻa e vaʻinga ʻi he tau lahi ko eni. Ka ko e kapiteni ena ʻa Toloa, Pilitati Vahakolo, ʻe taki mai e timi ko ia ʻa Toloa. Timi ko ia ʻa Liahona ʻoku vaʻinga he ʻaho ni. Kei ke ʻasi mai e timi ʻa Liahona. Ka ko e ongo matatolu ko ʻAlisita Kaufusi pea mo Sione Ika. Huka Paula Moli. Ko e ongo hū ua ko Tēvita Malungahu pea mo Brian Pangai. Pelekauei ʻa Paea Halaufia pea mo Penisimani Tuʻifua. Fika valu ko Sione Valevale. Hafe ʻa Malakai Tuʻione, fesi ʻa Salaman Filikitonga. Sekeni ʻa Richard Piukana, senitā Sifa Vatuvei, ko e ongo kapakau ko Senesi Kalonihea, pe ko Siaosi Kalonihea, pea mo Nikolasi Soane. Pea leʻo kolo leva Lopeti Tupou. Pea tau toki lave atu pē ki he Sea Tali Lavea lolotonga e lele ko ē ʻa e vaʻinga. ʻE faiako ʻa e timi ko ia ʻa Liahona ko Paula Moli mo Penihea Kivalu. Trainer Filisau, pea mo Sikei Lātū, pea ko e pule ko Sione Langi. Timi foki ko ia ʻa Toloa ko e faiako ko Kelisimi ʻAtiola pea mo ʻIsi Hūfanga. Trainer kia Naisa pea mo Siueni mo Mia mo ʻAna. Pea ko e pule leva ko Hingano Halaufia. Timi ʻa Toloa. ʻE fakamālō lahi pē foki Sia Finance. Sia Finance ʻoku ʻi he fanga ʻo Pilolevu. Mālō e poupou mai. ʻE fakamālō ʻaupito ia ki he ngaahi poupou ko eni ʻoku tau kau fakataha ai. Mālō e poupou. ʻOkei, tau kei talitali ai pē ko eni ke haʻu ko ia e timi ʻa Liahona. Ko e timi ko ia ʻa Toloa ʻoku vaʻinga ʻi loto ena naʻa tau lave ki ai. Ko e sea tali lavea ko ia ʻa Toloa. Ko ia Taniela Fisihoi, ko Hateni Taulani, Sifa Pikokivaka, Wesley Tuipulotu, Nicholas Hehiapo, Toti Waterhouse, Tevita Manumanu, pea mo Kitiosi Tupou. Pea mo Keleto Pailate, ko Katinia Latu, Sione Vakatā, Junior ʻOuafi mo Tevita Tuiheau. Ko e timi ko ia ʻa Liahona, ko ʻenau sea tali lavea mei tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Teulilo Tupou, ko Vaomakai Palanite, Taniela Palenapa, ʻIsileli Toʻa, Nafetalai ʻAnau, Foaki Felemi, ʻIpolito Tupou mo Peni Mafileʻo. Ko e sea tali lavea ia ʻa Liahona. Ka ko e timi eni ʻa Toloa ʻoku ʻi loto, ʻoku ou vakai hifo pē kuo ʻosi maau pē mo e sea tali lavea ko ia ʻa Liahona. Ka ʻoku teʻeki ai ke hū mai e timi ki loto. Timi ena ʻa Liahona ʻoku hū ki loto he taimi ni. Taki mai ʻenau fika valu ko Sione Valevale. Ko e fika valu ia ʻa Liahona. Sione Valevale, ka ko e kapiteni ia. Lanu mata ʻa Liahona, lanu pulū ʻa Toloa. Ko eni ko e timi ena ʻa Liahona, ʻenau fakaʻapaʻapa he taimi ni he grandstand. Fakalangilangi e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumatao. Hū ʻa Liahona ki loto malaʻe. ʻOsi talitali mai pē ʻa Toloa mei ai. Ko e kamata e vaʻinga. Hū ʻa Liahona ʻo fakaʻapaʻapa ki Liahona. Fakamālō lahi atu pē foki. Semisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finance. Mālō e poupou. Ko e hū ia ko ē ʻetau ngaahi sponsor. Mālie. Semisi Sika mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finance, ʻa e loto, vaʻa sipoti ko ia ʻa e puleʻanga ʻe Nia, ko e Kolope Connections, mo e Kolope Cash, ʻe foki ki he Sia Finance, mei he Fanga Pilolevu. Mālō e poupou mai. Toloa, ʻoku nau ʻunu kinautolu ʻo maluʻi mai e tafaʻaki fakatokelau. Tafaʻaki ko ē ki kolo, ʻunu mai Liahona. Kapiteni ena, ē. ʻUnu mai Liahona, maluʻi atu e tafaʻaki fakatonga, ʻa e tafaʻaki ko ia ki ʻuta. Ngalingali ʻe kick off ʻa Toloa. ʻE kick off ʻa Toloa, ʻEtuate Vave. Ko ia e kikofu, Maʻatoloa. ʻEtuate mei he hāfoi, fakamaau Fisi. Ko e kau fakamaau Fisi kotoa hono tokangaʻi mai ʻetau fainolo. Kae kehe, drop kick off mei he laine hāfoi. ʻEtuate, Maʻatoloa. Tolopu ki he tafaʻaki, kiko ki loto, ʻalu ki loto mālie, ʻalu hifo ʻo tō ia he laine, ʻalu ia ki tuʻa ʻaupito. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia te nau ʻunu mai ki loto mālie, pea sikalamu ai ʻa Liahona. Nau toe foki mai ki he laine hāfoi. ʻE sikalamu ai ʻa Liahona. Fehālaaki e foʻi kikofu ko ia ʻa ʻEtuate. Mahalo pē naʻa ne fakakaukau pē ʻe ʻi ai ha taha te ne hapo mai. Ka naʻe kiʻi tukuange ia ʻe Liahona. Kae kehe, sikalamu ʻa Liahona he laine hāfoi. Malakai Tuione. Haafe ia ʻa Liahona. Keli pulu. Hāfoi tonu, lī ki loto ʻa e pulu, takai ki tuʻa ko e sikalamu, Sione Valevale. Kapiteni, paasi hangatonu atu ai pē ki he tafaʻaki kiko. Ki heʻene leʻo kolo. ʻAlu e laku ki he kapakau he tafaʻaki ko ē kiko. Nikolasi. Hū hake mei ai, Liahona ena ʻoku nau ʻunu hake ki muʻa. Tuku mai ki loto. Sione Valevale. Haʻu ai pē kia Salamani. ʻAkahi kae charge. Nau ʻunu mai ki ai. Kae knock on ʻa Toloa. Haʻu mai pē ki he tuli pulu ki ai kae ʻikai ke maʻu e pulu ʻo knock on. Nau toe ʻunu atu pē he hāfoi, tafaʻaki ko ē ʻa Liahona. ʻE toe sikalamu pē ʻa Liahona ai. Malakai Tuione. Nau kiʻi ʻunu atu pē ʻo ofi atu ki he laine ʻauti kiko. Laine ʻauti fakahahake. Lī ki loto, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Tuku mai ki he tautoʻa, Salamani. Naʻe kiʻi helekosi ai, pea mo Lisiate Piukana. Homo mai pulu ia ki lalo ʻo knock on, maʻu ia ʻe Toloa. Kaunitā Toloa he taimi ni. Hū atu mo ʻenau kau tautoʻa ki loto. Kau fōueti mo e tautoʻa, tuʻu e haafe, ʻAisea. Hangatonu mai ki mui, ʻosi talitali lelei mei ai ʻa ʻEtuate. ʻA hono pamuʻi māʻolunga ki mui. Tali mai mei ai ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa Liahona ai. Lōpeti. Saiti mai ʻo hangatonu mai ki loto. ʻOsi aʻu atu e tau hoa ia. Tuku hifo ai pē he mita 22. Fakamaʻu ʻa Liahona. Malakai, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Foʻi paasi, tō ki muʻa foʻi paasi. ʻOku ʻalu pē. Ko e foʻi, ko e kiʻi tuʻutuʻuni e fakamaau ia he knock on. Kae kehe. Ko e sikalamu ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa, ʻi he mita 22 ko ia ʻa Liahona. Mita 10 ki loto mei he laine ʻauti ko eni e grandstand. ʻA ia ko e pulu ia ʻa Toloa. Pulu ia ʻa ʻAisea. Pulu ia ʻa ʻAisea Takai maʻa Toloa. Hū e sikalamu. Mita 22 eni ʻa Liahona, lī ki loto, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Toʻo ʻe ʻAisea, ʻalu ki tuʻa ki he tautoʻa. ʻAlu atu e pulu ia toki toʻo mai ia mei he senitā ʻInoke. Hū hangatonu ai pē ki muʻa, ʻosi aʻu atu ki he tau hoa ʻa Liahona. ʻAsi mai tafaʻaki ko ia ʻo Liahona he taimi ni. Kaunitā ʻateki mai Liahona ia ai. Mei honau mita 22. Kei puke holo pē ia ai he tautoʻa ʻi tuʻa. Toʻo e haafe. Paasi mai ki he haafe ki muʻa kae toe homo e pulu ʻo knock on. Toe homo e pulu ʻo knock on. Nau toe foki mai pē ki mui. Ki he ʻuluaki knock on ʻa Toloa. Laku nokoni ʻa Toloa, ʻa ia ʻe toe sikalamu pē ʻa Liahona ia. ʻI loto honau mita 10, vahaʻa mo e mita 22, loto mālie. Ko e toe sikalamu ai pē ia ʻa Malakai Tuʻiono. ʻA Liahona. Kei tauʻaki noa pē kai. Toki kamata pē eni e fainolo tau lahi eni. Holo ʻa e sikalamu. Pehē pē fakamaau, ko e holo lōua pē ongo foueti. Toe faʻu foʻou pē. Fakamālō ai pē heni ki he Five Star Group of Companies, mo e Five Star Finance. Fakamālō ki he Kolope Connections, mo e Kolope Cash. Liahona, tuku mai ki mui. Leʻo kolo ena ʻoku tuʻu hangatonu atu pē ai Lopeti ʻAno, pamuʻi hangatonu mai ki he tafaʻaki ko eni. Kapakau ko ena Toloa he tafaʻaki ko eni fakatahataha. Kuo maʻu atu ʻe ia e pulu heni. ʻE Sione, lele. Kātaki Sini Tonga. Maʻu ai he tēkolo ai. ʻAlu ki he foueti. Feinga ke fakatātā mai pulu ki mui ʻe ʻAisea. Nounou atu pē ki heʻene kau foueti pē. Mapelu mai ai pea mo Tēvita Paumolevuki. Tuku hifo ai ki lalo. Mita 10 eni ʻa Liahona. ʻOku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻAisea. Fafanga pē ʻene kau foueti pē. Teleofi holo pē ai. Hangē ʻoku kiʻi ngali homo e pulu ʻo ʻasi mai he tafaʻaki ko ia ʻa Liahona. Foki mai Liahona ia he taimi ni. Salamani, ʻAno ʻAkahi. Haʻu. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Toloa. Tali māʻolunga. Tauteaʻi ʻe Toloa ko e tali māʻolunga. Pulu ena ʻoku ʻia Salamani he taimi ni ke ne mākaʻi mai ai pē. ʻAno tukuʻi mai ki he laine ʻauti ko eni. Feinga Toloa ke tepi pē ki loto. Kae pehē fakamaau. Knock on, ē? Knock on ʻa Toloa. Tepi mai ko e pulu ki loto. Nau toe puna ko ē ki ai ʻo knock on ai. ʻA ia, ʻunu mai leva ʻa Liahona ʻo sikalamu ʻi he mita 10 ko ia ʻo Toloa. Pulu ai pē ia ʻa Malakai. Maʻa Liahona. Mita 5 pē ki loto mei he laine ʻauti ko eni ʻo e grandstand. Ka ko e mita 10 ko ia ʻo Toloa. Tafaʻaki eni ki kolo e malaʻe. Malakai, lī e pulu ki loto. Takai ki tuʻa ko ia sikalamu. Kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Liahona, ko ʻenau vilohi ʻa e sikalamu, ē. Mahino ʻaupito pē kiʻi hē sikalamu ko ē ʻa Liahona, fekafeka mai kau matatolu ko ē ʻa Toloa. ʻAi ke. Mākaʻi mai pē ai ʻe ʻEtuate, tukuʻi mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻA ia ʻe laine ʻauti ai ʻa Toloa. Laine ʻauti ʻa Toloa, vahaʻa e mita 10 mo e 22 pē ko eni ʻo Liahona. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ki he grandstand. Ka ko e pulu ia ʻa e kapiteni, Pilitati. Lī atu ki loto. Kaihaʻasi ʻa Liahona. Laku vave ʻaupito ʻa Liahona ki tuʻa he taimi ni. Haʻu mo ʻenau kapiteni he taimi ni, fika 8. Ko Sione Valevale, tuku mai ki lalo. Fakamaʻu ai. Kuo ʻosi offside ʻaupito haka Toloa ia ki muʻa. Kae kei ʻalu pē foueti ko ia ʻa Liahona, Brian Pangai. Toʻo atu e pulu. ʻAlu atu ki tuʻa. Kei Liahona pē he taimi ni. Nau ʻunu hake ki he laine hāfoi. Fakamaʻu ki ai. Kae fakafoki mai he fakamaau ki he tautea. Ko e offside. Tautea ko eni mita 10 pē ko ia ʻo Liahona. ʻOsi mākaʻi mai pē ai ʻe Salamani. ʻAno pamuʻi mai ki ʻolunga, haʻu, ʻikai ke ʻauti. ʻO toki ʻauti ia. ʻIkai ke maʻu ia, naʻe kiʻi puna ki ai e fika 8 ko ia ʻa Toloa, Tēvita ʻAho. Kae ʻikai ke ne maʻu ʻe ia e pulu. Toe ʻalu pē pulu ia ʻo ʻauti. Laine ʻauti ai pē ia ʻa Liahona. Paula Moli. Lī pulu maʻa Liahona. ʻO tautea free kick. ʻIkai ke nau feongoongoi, ʻikai ke feongoongoi e kau puna pulu ʻa Liahona mo e anga ʻenau lau, ʻenau fika. Hangē nau kiʻi hē huka no. Tautea free kick ai. Mita 10 pē eni ʻo Toloa. ʻEtuate, ʻa hono pamuʻi māʻolunga ia ki ʻolunga. ʻAlu hifo hangatonu pē kia Salamani. Ko e fesi ia. Taliʻi ai, tuku hifo ai pē ki lalo. ʻI tuʻa pē mita ʻe 22 ko ia ʻo Liahona. Toʻo pulu mai. Fōueti ʻa Liahona. Pamuʻi ki ʻolunga ʻe hafe ko Liahona. Mo e toe puna hake pē ki ai ʻo maʻu e pulu ʻe Liahona pē. ʻI fakamaʻu ai kae tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Liahona. ʻE hū mei he tafaʻaki ko ia ʻo e ʻuluaki. Tautea ko eni ʻi loto he mita 22. Ngali faingamālie lelei ki Toloa, ke ʻaka fakahū, pe ko e ʻaka laine. ʻIo, fili ʻa Toloa ke ʻaka fakahū. ʻOsi ʻi ai ʻa ʻEtuate ia, ʻene fai e ʻaka fakahū maʻa Toloa. Kei taʻoki noa pē kai, faingamālie eni ke fokotuʻu e fuofua poini ʻe Toloa, kapau ʻe hū e ʻaka. Fakamālō ai pē foki ki he Sia Finances, ʻi he fanga ʻo Pilolevu. Mālō e poupou. Fakamālō ai pē foki heni ki he Kolope Connections mo e Kolope Cash. ʻAve koniteina ki ʻAmelika, ʻAmelika ki Tonga, pe ko e ʻave haʻo silini mei ʻAmelika ki Tonga. Fakamālō ai pē ki he Five Star Group of Companies, Five Star Finance ʻo Havelu. ʻAkahi ʻEtuate, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia, kei tuʻu pē kai ʻe taʻoki noa. Kei tuʻu maʻu pē kai, kei taʻoki noa pē. Foki mai ki he mita 22 ʻe drop kick off mei ai ʻa Liahona. Drop kick off ʻa Liahona mei he laine halfway. Mei he mita 22 kātaki. Salamani, ʻa hono tolopu lōloa ki kō. Tō pē pulu ʻi muʻa, teka, teka. ʻŌ, kolosi e kapakau ʻa Liahona ia. Meimei ʻalu ai pē ia mo e pulu. Masiʻi ko ena ko Nicholas Soane. Ka kuo toe maʻu pē Toloa he taimi ni. Fakatātā mai pulu ki mui. Toloa ena ʻoku ʻi ai pē ʻenau fōueti pē. Hū mai pea mo Tevita. Tukuʻi mai ki mui kia ʻEtuate. ʻA hono pamuʻi māʻolunga mai ʻEtuate. Haʻu. Hapo lelei atu pē ia ʻe Salamani. Tuku mai ki mui. Hangē naʻe ʻoku ʻi ai e fakaʻilonga ko ē fakamaau. Knock back ia he masiʻi ko ena ko. Tauteaʻi ai pē ʻa Liahona. Puke pulu he tēkolo. Ka ko e faingamālie kotoa pē ki he ʻaka, ʻaka. ʻIo, toe fili pē ʻa Toloa ke ʻaka. ʻEtuate, toe feinga. Ofi e ʻaka ko eni ki he halfway. Ka ʻoku ne maʻu pē hangatonu ko ē ki he kolo. ʻOsi fokotuʻu e pulu ʻe ʻEtuate. Holomui ki mui. Halfway eni ʻoku tuʻu atu mei ai, manga atu mei ai, ʻa hono ʻakahi. Tō lotoloto atu pē ia ʻi lalo. ʻO ʻalu ia ʻi lalo toki ʻalu hake ʻi ʻolunga hū. Mafua ia ki ʻolunga toki hū ai. ʻOku ʻikai ke hū ia. Ko ia kei tuʻu maʻu pē kai. Kei tuʻu maʻu pē kai. Kei taʻoki noa pē. Laine mita 22, tolopu vave mai pē ai ʻa Liahona. Toʻo atu e fika valu ko ena Toloa, Tevita ʻAho. Leleʻi mai pē ka kuo ʻosi aʻu atu ki ai e tēkolo ia. Tuku hifo ai pē ki lalo. ʻAisea, tuku atu ki tuʻa. ʻi heʻene kau fōueti. ʻUnu mai ki muʻa Toloa. Pea mo Tēvita. Tuku hifo ki lalo. Nau kiʻi movete hake pē ʻoku kei maʻu pē Toloa. ʻAisea. Tamiloi pē ka feinga ke ne hū. Puke tuʻu mai ai he tēkolo. Tuku hifo ki lalo ki he ruck. Tolo ki mui. ʻEtuate, tolongi lōloa ʻEtuate ki tuʻa ki heʻene kapakau. ʻE tafaʻaki ko ia ki kō. Kia Rodney. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Liahona. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Liahona. Toe ʻunu mai eni ki he tafaʻaki ia ko eni. Ofi mai ki he line out ko eni. ʻEtuate naʻa ʻoku ʻi ai e pulu. Mākaʻi pē mei he halfway. Hano tukuʻi māʻolunga mai e pulu, haʻu ʻo ʻauti lelei mai ki loto. ʻI he mita ʻe 10 nai ki he tuliki fuka ko eni Sanitelu, laini tataʻo ko ia ʻo Liahona. ʻE ʻunu mai ʻa Toloa ʻo line out ai. Pilitaki. Lipulu maʻa Toloa. ʻAlu hake, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Sālosi. ʻAlu e laku ki toka kuo mole pulu ia he taimi ni. ʻAlu ia ki Liahona. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, foki mai. Foki mai ki he nokoni ko ia. Pulu ʻa Liahona. Pulu ʻa Malakai. Sikalamu ko eni ʻa Liahona. ʻI loto nau mita 10 pē ki he laini tataʻo pē ʻo Liahona. Lī ki loto. ʻE Malakai, takai, toʻo mai ʻe Sione Valevale, kae tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa Liahona. ʻEngikolo ʻe matatolu. ʻE ia ʻe ʻi ai ha fakatokanga ki Liahona. Ko e hū ko ē ʻa e kau matatolu. Hū ia ki loto. Tauteaʻi ai. Tautea ko eni ko e ʻaka ena. Ko e taimi totonu ena e ʻaka ena. Ko ena. Kiʻi fulihi mai e ʻaka kia Lopeti Tupou. Pataki, ko e ʻaka. Kiʻi fulihi mai kia Līvai. Līvai Piukana, ʻe kiʻi feinga he ʻaka. ʻAka ofi eni ia, faingamālie eni ke fokotuʻu ha poini. Hanga atu, ʻakahi, ʻalu atu, hangatonu ʻo hū. Ko ia kuo fokotuʻu ai e fuofua poini ʻe Toloa. Ko e 3 ki he 0 ʻa Liahona. ʻAka tautea ko ia, naʻe fakahoko ia ʻe Līvai Piukana maʻa Toloa. Foki mai ki he laini hāfoi ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Liahona. Salamani, tolopu māʻolunga, haʻu, hapo atu pē ia ʻe Mohetau. Hangatonu mai ki he tēkolo, mita ʻe 22. Tuku ai ki lalo. ʻAisea, feinga ke ne fakatātā e pulu. Nounou atu pē ki heʻenau kau lele pulu pē. Sālosi. Tuku fai ki lalo. Fakamaʻu ai, ʻAisea. Hangatonu ki mui kia ʻEtuate. Pamuʻi māʻolunga mai ʻEtuate ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi talitali atu mei ai ʻa Salamani. Toe fesi ʻa Liahona. Foki mo ia ki loto. Kei lele pē. Hangatonu ki he hāfoi, ʻosi aʻu ki he tēkolo he taimi ni. Tuku ki lalo. Kamata toʻo hake pulu. ʻAlu ki tuʻa, ʻi he tafaʻaki ki tuʻa, Liahona. Talo mai ki loto pea mo e sekeni ko ia Liahona, Lisiate. Kei lele pē. Kei ʻalu pē, tuku mai ki heʻene leokolo. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko. Toe pē. kapakau ki tuʻa mo e ʻoki atu ai pē tuliku ki kō, tataʻo ʻa Liahona, Nikolasi Soane. Nikolasi Soane maʻa Liahona, tataʻo, tuliki fuka, Tokelau Hahake ia. ʻUnu hake Kaio, fakalaka Liahona, mo ʻenau fuofua poini ko e 5. 5 Liahona, 3 ʻa Toloa, 5 Liahona, 3 ʻa Toloa, toe ʻa e ʻaka fakahū ʻa Liahona. Salamani. Toe ʻa e ʻaka. ʻAka ko eni ko e ʻaka ia mei he tafaʻi laine. Maka atu, ʻakahi, haʻu, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia kuo fokotuʻu pē kai ko e 5 ki he 3. 5 Liahona, 3 ʻa Toloa. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Fakamālō lahi eni kia Semisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finance ʻo Haveluloto. Fakamālō eni ki he vaʻa sipoti ko ia ʻa e puleʻanga ʻe malumalu ʻi he MIA. Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō ki he Sia Finance ʻi he fanga ʻo Pilolevu. Mālō e poupou. ʻOku fakatokangaʻi foki he lele vai ko eni ʻa Toloa ʻoku kei ʻi heni pē ʻa Saumaki ai. Hōsea Saumaki ʻoku lele vai ʻi heni he timi ʻa Toloa. Kapakau ko eni ʻa ʻIkale Tahi. Sione Valevale. ʻO, toe homo pulu. ʻO knock on. Hangē ʻoku kiʻi moʻui mai e vaʻinga ko ia ʻa Liahona. Kiʻi moʻui mai e vaʻinga ko ia ʻa Liahona, he toki ʻosi ko eni ʻenau foʻi tataʻo ko eni ʻa e toki ʻosi. Ka ʻoku faingamālie e sikalamu heni ʻa Toloa ia. Fakatokangaʻi e kiʻi lēsoni ko eni ʻa Toloa ko eni he taimi ni. ʻOku ʻalu e kapakau ia ko eni ʻo hū he breakaway, kae ʻunu mai breakaway fika ono ia, mo he tau vakaʻuta ʻo tuʻu atu he kapakau he tafaʻaki ko eni. ʻAi ke, teke ʻa Liahona ia. ʻAlu, toʻo e pulu ʻe Tevita ʻAha. Tuku ki lalo. Kei Toloa pē. Sea faingamālie tautea ia Toloa. ʻUnu atu pē ki muʻa. Tuku hifo ki lalo. Ko ia, tautea ia e fakamaau ʻa Liahona. Tautea ko eni hangatonu pē mo ia ki he loto kolo. Ko ia, te fili ʻa Toloa ke ʻaka. Tuʻu faingamālie ʻaupito e kai ia. 3 ki he 5 kapau ʻe ʻaka heni ʻe Toloa hū, te nau fakalaka. Faingamālie ia ʻo e ʻaka fakahū ko eni, Līvai Piukana. ʻOsi fokotuʻu e pulu, holomui ki mui. Mānava lelei pē, manga atu. ʻAlu atu, ʻakahi, ʻalu, māʻolunga, ʻi afe mai ki he pou e tafaʻaki mataʻu, ʻikai ke hū, ʻo ia foki mai ki he mita 22, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Liahona, kei tuʻu maʻu pē kai, 5 Liahona, 3 ʻa Toloa. Tolopu māʻolunga mai, haʻu. ʻO toʻo lelei atu ai ʻe Mohetau. Hangatonu mai Mohetau ki he tafaʻaki ko eni, taliʻi ai tuku ki lalo. ʻOsi ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ko eni. ʻAisea, nounou ki loto. Ki heʻene hū ua ko ena ko Tevita. Paumōlevuka, tuku ki lalo, kei Toloa pē. ʻAisea, nounouʻi atu ki loto, ʻalu ki he tautuaʻa, tolongi fakalaka ʻe Tuate ki tuʻa, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia. ʻOu, ʻoiauē, foʻi Foki mai ki heni. Tauteaʻi. Foʻi tali māʻolunga ko ia. Foʻi tali māʻolunga ko ia. ʻA ia ko e ʻuluaki tali māʻolunga naʻe fai ʻe Liahona heni. Ka toe ʻalu ki kō ki foʻi uaea ia ʻe taha ai naʻe. ʻAlu hao ki foʻi uaea ko ia. Kae kehe, ʻEtuate, mākaʻi pē heni, ʻalu, ʻakahi mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa. ʻA ia te nau laine ʻauti he veʻe mita 22 ko ia ʻo Liahona. Pilitati. Lī ki loto. Tukuʻi lelei foki pē ia ki lalo ʻe Tēvita. Mapaki atu e foueti ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Tukuʻi foki ki lalo. ʻI loto he mita 22. ʻAlu fakafoueti atu pē. Tukituki foueti pē ʻa Toloa ia. ʻAlu atu. Mita ʻe 10 ki he laine tataʻo. Toe kiʻi tekelele fakafoki mai ki mui. Aʻu atu kia ʻAisea. Nounouʻi atu pē ki heʻenau kau foueti. Mohetau. Mapelu ki loto. Hei, ʻalu pē he foueti ʻa Toloa. Tuku ki lalo. Hangē kiate au kuo kei Toloa pē. ʻAisea, tuku mai ki loto heni. Pilitati, hangatonu atu. Tuku hifo ki lalo mita 5. Kei Toloa pē ʻohokai, ʻalu atu ʻi ʻolunga. Ka ko e pē fakamaau, ʻikai. Foki mai ki he tautea. Naʻe ʻi ai ko e lele toi ka naʻe ʻi ai pē tautea ia. Ko e offside ʻa Liahona. Offside ʻa Liahona. Ko e hā e lau, ko e kolo ena. ʻO pē ke ʻo maʻu ʻe Toloa e maama ko ia Vavaʻu. Ofi ia pea ofi pea mamaʻo pea ʻaka. ʻAi ke. ʻIo, toe fili pē Toloa ke nau ʻaka pē. ʻAka pē ki he kolo. He kuo tau hifohifo atu ki he mālōlō he taimi ni. Kei taki pē ʻa Liahona ko e 5 ki he 3 ʻa Toloa. Toe faingamālie eni kia Līvai. Toe faingamālie eni kia Līvai ke ne toe fakafeinga. ʻOsi fokotuʻu e pulu, kiʻi tokoni ki ai. ʻAlu atu, ʻakahi, ʻalu atu, tau he pou, foki mai ki lalo. Kei moʻui e pulu ko eni. Toʻo atu ia he Siaosi, Sailosi, ʻalu atu. Toloa he taimi ni naʻa nau ʻohokai atu ai pē he mita 5. Tuku ki lalo, ʻAisea, ki he blind side ki kō. Toʻo ia ke nau mata tolu, monoʻi ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki kō, ofi hake tuliki fuka. ʻE lau e fakamaau, tataʻo. Tataʻo. Ka ua Toloa he tuliki fuka ki kō, ʻo tataʻo, hangē kiate au ko Rodney, Rodney Nanseni, kapakau ia tafaʻaki ki kō, ʻe aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻUnu hake kai ia ʻo Toloa he taimi ni ʻo valu, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Valu ʻa Toloa, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka, ʻaka ia mei he tapaʻi laine ʻaka ko eni. Fakalaka Toloa he taimi ni ʻo valu, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Hangē kiate au ko e taha ia ʻi loto malaʻe he taimi ni ʻoku ʻi fai e tokanga ki ai ʻa Liahona, ʻo taha eni e timi ko ia ʻa Liahona. ʻOku ou fakatokangaʻi au ʻoku tōtō ki loto ʻi he tali lavea ko ia ʻa Liahona ia, ʻa ʻenau fika 20, ko Nafetalai ʻAnau, ko ʻenau tōtō ki loto. ʻA ia ʻoku ou tui pē ko e tokotaha eni he tautuaʻa. Teʻeki ke ʻasi mai. ʻE vakai fakalelei ki ai. Ka ko e ʻaka eni ʻe ʻosi fokotuʻu e pulu ʻe ʻAkau ke taʻofi e taimi. Kae fai e tokanga, kae toki fai e ʻaka. Tau ʻunuʻunu pē tautolu ia ke mālōlō he taimi ni. Kei fakamālō ai pē Five Star Group of Companies mo e Five Star Finance ʻo Haveluloto. Fakamālō heni ki he MIA, vaʻa e sipoti ʻa e puleʻanga he MIA, mālō e tokoni. Fakamālō ki he Sia Finance ʻi he fanga ʻo Pilolevu, mālō e poupou mai. Kolope Connections mo e Kolope Cash. Ko ia, ngali fetongi ai pē. ʻOku ou fakatokangaʻi kuo ʻosi loto ai ʻa Nafetalai, ka ko e ʻaka eni, ʻEtuate. Te ne fai ʻaka. ʻOsi fokotuʻu ʻe ʻEtuate pulu, holomui ki mui, manga mai. ʻAkahi, haʻu māʻolunga. Haʻu, ʻikai pē ke hū e ʻaka. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 8 ki he 5, ē. 8 ʻa Toloa, 5 ʻa Liahona. Ko e tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni, heʻetau ʻunuʻunu ke mālōlō. Kei toe pē taimi loto. Ka ko e, hangē te u ko e senitā ko eni ʻa Liahona. ʻA Sifa Vatuvei. Ko ia eni ʻoku haʻu ki tuʻa, Sifa Vatuvei, ʻoku tuku mai ki tuʻa ʻi he taimi ni. Mahalo pē naʻa kiʻi tokangaʻi pē ko e palatipini. ʻA e faingamālie ke toe foki. Pe ko e konikasi. Fakapapauʻi maʻu pē ngaahi meʻa ko ia. ʻAi ke, hoko atu e vaʻinga he taimi ni. Ko e mei he kikofu, naʻe toe knock on ai ʻa Liahona ia. ʻO sikalamu ai pē ʻa Toloa ʻi honau mita ʻe 22. Ko e sikalamu ʻa Toloa honau mita ʻe 22. ʻIo, pulu ʻa Toloa, pulu ia ʻa ʻAisea, lī ki loto ʻAisea, takai ki tuʻa. Laku ki he tautoʻa he taimi ni. Hū fakatokolahi mai mei he tafaʻaki ʻa Sione Leleifi. Leleifi ena, taliʻi ʻa e mita ʻe 10. Toe toʻo pē ʻAisea ka kuo ʻosi vave ʻaupito e tauhoa ia ʻa Liahona. Tuku hifo ki lalo, fakamaʻu ai. ʻI fakamaʻu ai ʻa Toloa ka nau kiʻi tukiʻi fakafouetiʻi mai pē, hangatonu pē ʻi loto. Tukuʻi mai ki he halfway. Tuku ai ki lalo. Feinga ke fakaʻatā mai pulu ki tuʻa. Mei he ruck, halfway eni. ʻOku ʻi ai e vaʻinga. ʻAisea, ʻikai ke ne paasi ka ne toki pomuʻi mai. Ki he tuʻa ko ia ʻo mākaʻi mai ai ʻe Liahona. Kae toe ʻakahi vaveʻi mai pē ia ʻe Lopeti Tupou. Hapo lelei atu pē ia ʻe Pilitati mo e kau foueti. Kae tauteaʻi e fakamaau ʻa Liahona ko e ʻofisaiti. Tauteaʻi ʻa Liahona ko e ʻofisaiti. Tautea ko eni he mita ʻe 10. ʻOsi lele pē masiʻi toʻo meʻa ʻa TRK ia ki loto. Pe toe ʻi ai ha toe fili, ko e ʻaka fakahū pē. Poini vave mo faingofua ia. Toe faingamālie ai pē eni ia Līvai, ke ne toe fai ha feinga. ʻAka ko eni mei he mita 10. Maʻu pē hangatonu, manga mai ki ai, Līvai, pamuʻi māʻolunga, ʻalu atu, ʻalu atu, toe tau pē he pou, tō mai ki loto, mita 5, ʻohi meimei toe maʻu pē he masiʻi kapakau ko ena, kae pē fakamaau, naʻe knock on ʻa Liahona. ʻOiauē, ko e toe foʻi faingamālie ena Toloa, ke nau sikalamu he mita 5 ko ia ʻo Liahona ʻi he taimi ni. He kapau pē naʻe maʻu ia he masiʻi Toloa ko ʻene tokoto ʻana ia he laini tataʻo. Kapakau ko ena Toloa mei ko Rodney. Kapau pē naʻa ne maʻu ko e tataʻo. Ka ko eni ʻoku toe, ka naʻe knock on ʻa Liahona. ʻOku toe faingamālie ʻa Toloa ke nau sikalamu. Sikalamu eni mita 5. Pulu ʻa Toloa. Pulu ia ʻa ʻAisea. Pulu ʻa ʻAisea, ʻai ke kiʻi ngaʻunu e fōueti, teʻeki ai ke lī e pulu. Tau ʻunuʻunu pē ke mālōlō. Kuo taki he taimi ni ʻa Toloa ko e 8 ki he 5 ʻa Liahona. Fainolo eni ʻoku tatali ki ai e kau manako ʻakapulu kotoa. Kau kolisi tutuku, ko e kau poupou ʻa e ongo ako ni. Pea mo e kau manako ʻakapulu fakalūkufua pē. Lī ki loto ʻAisea, takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Toʻo pulu ai ʻa Sione. ʻAlu, hangatonu ki he laini tataʻo. Fakamaʻu ai, tukuʻi foki ki lalo. Kei puke tuʻu ai pē ka kuo pehē hiki e nima e kau leka Toloa. Pehē fakamaau naʻe hilifakia. Toʻo pulu ʻa Tēvita ki he tafaʻaki ki kō, ē, kae vakai mai mei he fakamaau. Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Kiʻi taʻofi he fakamaau e taimi. Kae vakai ki he fakamaau vitiō mei tuʻa. ʻO, tataʻo. Naʻe tataʻo pē ia. Ka ʻoku kiate au ko e masiʻi pē ko Tēvita ʻAho. ʻO ne foʻi toʻo pulu atu pē ʻo ʻalu ai pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Ka no tekeʻi atu ai pē ʻo aʻu laini tataʻo, tataʻo, ē. Ko e ʻunu ʻa Toloa ia ʻo 13, ʻoku teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻUnu ʻa Toloa ʻo 13, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Fakamālō ai pē heni ki he Sia Finances. ʻI he fanga ʻo Pilolevu, ko e sponsor ia e poupou ki Toloa. Mālō e poupou mai. Kolope Connections, pea mo e Kolope Cash. ʻAve container mei ʻAmelika ki Tonga. ʻAve paʻanga mei ʻAmelika ki Tonga. ʻAve ia ʻi he Kolope Cash. Ko e Five Star Group of Companies, Five Star Finances. Ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa, ko e hū mo e hala e ʻaka ko eni, ko e mālōlō ia. Manga mai taimi ni ʻa Līvai, ʻano pamuʻi mai, haʻu. ʻIkai, ʻikai pē ke hū. Ko ia ʻoku ʻunu pē kai ʻo 13 ki he 5. 13 ki he 5, ko e tuʻu ia ʻa e kai ki he mālōlō ko ia ʻo e tau lahi mo e fainolo. ʻO e fainolo ko ia e senior, Toloa mo Liahona, Toloa 13, Liahona 5, mālōlō eni. Tau foki mai ki he konga hono ua, ʻoua ke mavahe. Ko ʻetau ʻai pē ko e feinga ko ē maʻa Vavaʻu, ke te lava lelei ai ʻenau totongi foki ki Vavaʻu. Mālō. Mālō, mālō mo ʻetau kei felongoaki lelei mai. Kei talitali fiefia atu ai pē, kei talitali māfana atu ai pē kimoutolu ki he malaʻe ko Teufaiva. Mou meʻa mai pē ki he uouo ʻa e fiefia ʻa e kau poupou, pehē foki ki he kau vaʻinga. ʻA e vaʻinga mālie ko eni ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Fainolo ʻo e 2024 ʻo e timi sinia ko e ʻApiako Māʻolunga Liahona, pehē foki ki he Kolisi ko Tupou. ʻE anga ko ʻeku kiʻi manatuʻi, ko e Liahona naʻa ne ikuna fakamuimui pē e sinia ʻi he 2013. Ko Toloa, ko e talu eni mei he 2018, 2019, haʻu ai mo e 2022, ko eni ʻoku nau kei pukepuke mai e ipu ko eni. Ka ko Liahona, ko e 2013 pē, ko e fakamuimui taha ia ʻa e ikuna ʻe Liahona ʻa e ipu ko eni. Hangē ko e lau kehe eni ia, ʻo faingamālie eni ia. Tatau pē, ongo timi fakaʻosi. Ka ko e kiʻi vakai fau ki he timi ʻa Vavaʻu. Talu ʻenau takatakai ʻenau tolu ia he foʻi malaʻe he leini. Tā ko ʻenau takai ʻo fakaafeʻi e matanga ko eni Teufaiva. Ke nau kātoa hake ki fofoʻanga he pō ni ko ʻenau kiʻi kalapu fai ai. Ko ʻenau kiʻi okooko pē ke nau foki mo ia ki he lolo. ʻAi ia leva Vavaʻu. Kiʻi ʻaʻau ia leva Tonga ʻEiki heni ke maha ai leva. Ko ʻapongipongi, te nau toe fai ʻenau kiʻi uiui atu mei heni mei he 87.5. ʻEnau kiʻi uiui kole silini pē. Kole ha tokoni. Ko Vavaʻu ia, mālie Vavaʻu. ʻAi ai leva. Hangē, ʻi loto malaʻe, Liahona pea mo Toloa. Kick off ʻa Liahona mei he tafaʻaki ko ia ki tahi, tafaʻaki fakatokelau. Maluʻi atu leva ʻe Toloa e tafaʻaki ko ia ki ʻuta, ʻa e tafaʻaki fakatonga. Salamani, ʻe tolopu kick off maʻa Liahona. Pea ke u vakai pe kuo foki ki loto, ʻio, ko eni kuo ʻosi foki ki loto ʻa e 13 ko ia ʻa Liahona. Sifa Vatuvei, ko eni kuo ʻosi foki ki loto ʻena ʻi he falaki mai pē ki tuʻa, ē. Hangē, Salamani, tolopu kick off maʻa Liahona. He tafaʻaki ko ia ki kolo. Salamani, tolopu māʻolunga ʻaupito ki he loto uoua ko ia ʻo Toloa. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Tamseu. Foki mai mo e pulu, tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu ai. Tautea ia he fakamaau ʻa Toloa. Tautea ko eni hangatonu ki he loto kolo. Tuʻu he taimi ni, ʻoua ʻe fuʻu hohaʻasi. Ko e ʻaka, ko e poini faingofua ia. Fili ʻa Liahona ke nau ʻaka. Tautea ko eni loto he mita 22, hangatonu moʻoni pē ki he loto kolo. ʻIo, faingamālie ai pē ki Liahona, ke nau toe fakalahi ʻaki e kai. Tuʻu he taimi ni 13 ʻa Toloa, 5 Liahona. ʻI ai faingamālie heni ke nau ʻunu hake ʻa Liahona. Faingamālie ʻaka ko ia. ʻAkahi. Taha ʻalu, ʻikai ke hū e ʻaka ia. Masi, ʻaka ofi ʻikai ke hū ia. Ko ia kei tuʻu ai pē kai. ʻIkai ke hū e ʻaka. Tuʻu ai pē kai ai. Kei 13 ai pē ʻa Toloa, kei 5 ai pē ʻa Liahona. Foki mai ki he laine mita 22. ʻE tolopu ai ʻa Toloa. ʻEtuate. Tolopu haʻu, tuku hifo he halfway. Mafua he pulu ki ʻolunga. Toʻo ia ʻe Sone Valevale. Maʻa Liahona ka kuo toe tautea ia he fakamaau ia ʻa Liahona. Ko e ala ʻi he ruck, ē. ʻE ʻi ai faingamālie ia Toloa ki he ruck. Hū mei he tafaʻaki ʻo e ruck ʻa Liahona. Mākaʻi mai pē ia ʻe ʻEtuate, vahaʻa laine halfway mo e 10 ʻo Toloa. Hanga mai ki he laine ʻauti ko eni grandstand. Tukuʻi māʻolunga mai ai, haʻu māʻolunga pulu ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki he mita 10 ko ia ʻo Liahona. Laine ʻauti ko eni grandstand. Ka ko e pulu ʻa Toloa. Pulu pē ʻa Toloa, pulu pē ʻa Pulitaki. Lī atu ki loto. Toʻo lelei pē ia ʻe Toloa. ʻUnu. ʻA e fōueti ko ia ʻa Toloa. Ki muʻa. ʻAsi mai pulu e tafaʻaki ko eni. Toʻo ia atu ia ʻe Kamiseli. ʻAlu atu ki loto. Tuku mai ki tuʻa ʻe ʻAisea. Pū atu ki ai pea mo Mohetau. Kei Toloa pē. Futi atu pea Mohetau he taimi ni ki he mita 22. Toki tuku hifo ki lalo. ʻAisea, haʻu ki he blind side ko eni ʻosi tele ofi atu pea Kamiseli ai. Taliʻi mai toko ua toko tolu ʻa Liahona, tuku ki lalo. ʻAisea, tuku atu ki loto. Ki heʻene mata tolu ko Paula. Vanila. Kei Toloa pē eni mita ʻe 22 ko ia ʻa Liahona. ʻUnu atu pea mo Pulitaki. Fakamaʻu ai, tuku ki lalo. ʻAisea, tuku ki he tautuaʻa. ʻA e foʻi tolopu ia ʻEtuate. ʻAlu atu, hala ia ki he tafaʻaki, ʻikai ke hū e foʻi tolopu. ʻUnu mai leva ʻa Liahona ʻo tolopu 22. ʻUnu mai Liahona tolopu 22. Salamani. ʻI taʻofi vaʻinga ko e fika valu ko ia ʻa Toloa. Tēvita ʻAho. ʻOku fai ki ai e tokanga he taimi ni. Break ia. Kiʻi fakamokomoko. Ngalingali pē vave pē ha fetongi. ʻI he mita 22, tolopu mai ʻa Liahona. Haʻu, ʻosi talitali lelei atu pē mei ai ʻa Līvai. Lele ʻa Līvai ʻo ne saiti, kae maʻu he tēkolo he halfway, tuku ki lalo. ʻAisea, fakatātā mai pulu. Tukuʻi hangatonu mai pē ke ne breakaway ia Tamiseli. Lele ia atu, futi atu pē toki tuku hifo he mita ʻe 10, ka kuo tauteaʻi ai he fakamaau ʻa Toloa. ʻO e tākoto atu pē he funga e tēkolo Tāmateʻi ʻuluaki. Mākaʻi mai pē ia ʻe Salamani. ʻAlu tukuʻi hangatonu mai pē ki tuʻa ʻi he halfway e tafaʻaki ko eni. Ke nau line out ai. Ngali ko e fetongi ʻa Toloa. Ka tonga ko e fika 19. Ko Wesley Tuipulotu. Fika 19. Wesley Tuipulotu ʻoku ki loto. ʻOku hai ʻoku na fetongi. ʻIo, fika 8. Fetongi pē mo fika 8, Tēvita ʻAho. ʻAi, hū ki loto ʻa Wesley Tuipulotu. Ka ko e pulu ia ʻa Liahona. Meimei fehālaaki ai ʻa Liahona. Mole mo faingamālie. Sikalamu ai ʻa Toloa. Fili ʻa Toloa ke nau sikalamu. Nau kiʻi ʻunu atu ʻi loto. Mita ʻe 15 ki loto. Ka ko e pulu ʻa ʻAisea. Halfway tonu eni. Lī loto ʻAisea, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Teke lele mālohi ʻaupito ia Liahona. ʻO tauteaʻi ai ʻa Toloa ko e movete ʻa e sikalamu. Holomui ki mui. Salamani ena ʻoku ne mākaʻi mai ai pē ai. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai ki he line out ko eni. Haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻI he mita 22 ko ia ʻo Toloa. ʻAuti eni mita 22 ʻa Toloa, ʻe line out ai ʻa Liahona. Paula Moli. Lī atu pē ʻi muʻa ia Soneika. Tuku hifo ai ki lalo. Ka tataki ko Tēvita Malungahu, ē. ʻAlu, ʻalu, ʻalu e molo ʻa Liahona. Molo ʻa Liahona. Tuku hifo ai ki lalo ki he ruck. Toʻo atu ia ʻe Valevale. ʻAlu atu. Tuku hifo ki lalo. Kei ʻalu atu pē. Tukituki atu pē fōueti ʻa Liahona ai. Nau ʻi loto eni mita 2, mita 10 pē eni ki he loto kolo ko ia ʻo Toloa he taimi ni. ʻA e ʻōkai ko eni ʻa Liahona. ʻAlu atu pē, tukituki atu pē fōueti ai. Hangatonu mālie eni ki he loto kolo. ʻAlu atu pē fōueti ko ia ʻa Liahona ai. Kae tautea ia he fakamaau ʻa Toloa. Kae tautea ko eni he loto kolo tonu pē. Foʻi tolu mahino eni ka ʻakahi ʻo hū. ʻIo, tepi pē, tepi pē. Hangatonu atu. ʻAlu atu pē ki he laini tataʻo, toe pē mita 1 pē aʻu ki he laini tataʻo. Taʻofi mai. Taʻofi ki tuʻu mai pē Toloa. Tuku ki lalo. Mapelu atu e tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu atu, ʻalu atu, holoki atu, holoki atu ʻo tataʻo. Holoki atu pē ʻo tataʻo. ʻOsi tuʻu tonu pē fakamaau ai. Makape hake pulu pea mo Soneika. Tataʻo ʻa Liahona. ʻEnau mata tolu ko ē ko Soneika. Ko e ʻunu hake ʻa Liahona he taimi ni ʻo 10. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. 10 ʻa Liahona, 13 ʻa Toloa. Ko e toe ʻaka fakahū ʻa Liahona. Toe ʻaka fakahū ʻa Liahona. Fakamālō ai pē heni kia Sēmisi Sika, pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finance ʻo Haveluloto. Fakamālō ai pē heni ki he Kolope Connections. Kolope Connections ʻe ʻave koliteina mei ʻAmelika ki Tonga. ʻAve paʻanga mei ʻAmelika ki Tonga ʻi he Kolope Cash. Fakamālō ki he Sia Finances, ʻe fanga ʻaupito levu. Salamani. Manga mai ʻakahi, haʻu māʻolunga, ʻikai ke hū ʻa ʻakahi. ʻAlu atu pē kai ʻo Liahona ʻo 10 ki he 13. 10 ʻa Liahona, 13 ʻa Toloa. ʻE tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. Nau ʻunu mai ki he tolu kick off. Nau ʻunu mai ki he halfway ke tolu kick off mei ai. Tolu kick off mei ai Toloa, ʻEtuate. Ke tolu kick off. Kolopu māʻolunga ʻEtuate, ʻalu atu. ʻOsi hapo lelei mai pē ia ʻe Lopeti. ʻAkahi mai. ʻOsi talitali lelei atu pē tafaʻaki ko eni ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Foki atu mo e pulu he taimi ni. ʻAlu atu, kei lele pē. Monoʻi hifo ki heʻene fika 7. ʻAlu atu. Ko Tamiseli, tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu ʻa he mita 22. ʻAisea ena, tuku ange mai pulu ki tuʻa. Pilitati, Huka, kapiteni ia. Tuku ai ki lalo. Ko e ʻunu atu pē kia ʻAisea. Fakaʻatā pē pulu. Tuku ki tuʻa. ʻAlu atu ʻosi ai pē pea mo Hetau ai mo e kau fōueti. Tuku hifo ai ki lalo. Feinga mai Liahona ke nau ngāueʻaki pulu. Kei maʻu pē Toloa. ʻŌ, ʻosi ai pē faingamālie. Ē? Ko e knock on ia Toloa ia. ʻI taʻofi e vaʻinga ai, ʻoku ʻi ai e tokotaha timi ʻa Toloa ʻoku tokoto. ʻOku ou fakatokangaʻi ʻoku tokoto atu ʻa e fika 18 ia, ko Sifa Piko Kivaka. Ko ia ʻoku tokoto atu ki loto. Ngalingali pē ia fetongi ai pē. Timi ko ia ʻa Toloa. Ko e tuʻu ia e vaʻinga, kiʻi taʻofi e vaʻinga he taimi ni. Tuʻu e kai, 13 ʻa Toloa, 10 ʻa Liahona. Ka ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko lau, ʻosi eni e taʻu ʻe 10 ʻe teʻeki ke toe ala Liahona ia ki he sila. Pe ko e ipu ʻa e feʻauhi ko eni ʻa e Sīnia. Sikalamu ʻa Liahona. Lī ki loto, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu, toʻo mai fika valu, Sione Valevale. Manga mai mo ia ki muʻa, ko e monoʻi ko e tafaʻaki. Tele ofi hake pē mei he senitā ʻi he tafaʻaki ʻa Sifa Vatuvei. Liahona eni. ʻO, toe homo pulu nokoni. ʻAlu vaʻinga ia, maʻu ia ʻe Toloa. Tuku mai ki mui. ʻEtuate. Pamuʻi māʻolunga mai ʻEtuate ki he tuʻa ko ia Salamani ena ʻosi talitali atu mei halfway. Paasi mai ki heʻene kapakau ʻi he tafaʻaki ko eni kia Sifa. Leleʻi mai. Taliʻi ai. Kei lele pē. Saiki, ʻalu ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. ʻAlu ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. Tataʻo ʻa Liahona. Mei heʻenau kapakau ko eni ko Nikolasi Soane. Nikolasi Soane. Toe ʻunu hake kai ia ʻo Liahona ʻo 15. ʻOku teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 15 Liahona, 13 ʻa Toloa. 15 Liahona, 13 ʻa Toloa, toe ʻa e ʻaka. Fetongi ʻaka he taimi ni ʻoku hū atu ʻa ʻIpolito Tupou. Palani fika 22 ia. Ko ia te ne fai ʻaka. ʻIpolito Tupou. Hanga atu ʻa ʻIpolito ʻakahi, ʻalu atu tau he pou. ʻAi ko e hū ʻaka, ʻalu atu pē kai ʻa e nimi ʻo 15. 15 Liahona, 13 ʻa Toloa. Fainolo ia. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Fatongia ʻi te mei fetongi ʻa Liahona. ʻOku fatongia hifo ʻa Teulilo Tupou, ʻoku hū hake he palani fika 16 ʻa Liahona. Kae kehe, ʻalu e vaʻinga. Kātaki ko Toloa, ē? 16 ko ē ʻa Toloa. ʻA ia ko Taniela. Taniela Fisiʻihoi. Ko ia eni ʻoku hū ki loto. ʻA ia ko e ʻalu atu ʻa Taniela ia ʻo na fetongi naua ia. Pea mo Siua. Siua Palu, ē? Kae kehe, drop kick off mei he laine halfway ʻa Toloa. Taimi tatau ki he toko taha pē he timi ʻa Toloa, ʻoku toe fai ki ai e tokanga he taimi ni. Ngali ʻoku faingamālie mai. ʻOku pehē kiate au ko e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Kae kehe, ʻalu e vaʻinga he taimi ni. Maʻu ia ʻe Toloa. Kae foki mai ki he ʻuluaki noko ni ʻa Toloa, ē. ʻUluaki noko ni ʻa Toloa. ʻAi, ʻai, sikalamu ʻa Liahona. Sikalamu ʻa Liahona. ʻI honau vahaʻa mita 12. Tafaʻaki kiko ʻe Malaʻe. Ko Fatongia ʻoku ʻikai fetongi ʻa e tolo ʻe taha. Fika 21 ena ʻoku ʻalu atu ʻi tuʻa. Ko Tot Waterhouse. ʻAi kehe, Liahona ena ia. Toʻo mai ʻe Sione Valevale. Tali ia ʻi tuku ki lalo. ʻAi fakafoki fakamaau. ʻE kiʻi nokoni ai. Kiʻi nokoni ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Toloa. ʻAisea Takai ia. ʻE fetongi ʻa ʻAisea. Ko e 21 ena ʻoku ʻalu atu ki loto. ʻIkai, ʻalu atu pē 21 ia ʻo pū ia he fōueti. Mālie. Mātona atu pē ʻa Toti Waterhouse ia ʻo hū ia he hū ua. Fetongi hangatonu pē ia he hū ua. Pea mo Charles Havea. Kātaki ko Tevita Paumolivuka naʻe fetongi. Tafaʻaki blind side kiko. Kau kia ʻe fakamaau ia Toloa. ʻAi ka tau ko e ʻuhinga ko e puna, ē? Puna fakalaka ʻi ʻolunga. Tautea ʻa Toloa ia. Salamani. Mākaʻi mai pē pulu mei hono mita 22. Hanga hake pē he line out ko ē kiko. Tukuʻi hake pē ki tuʻa. ʻAlu hake ʻo ʻauti ai pē ki he vahaʻa pē ʻo e 10 mo e halfway, tafaʻaki pē ʻa Liahona. Ka ko e pulu ʻa Liahona. Laine ʻauti ʻa Liahona. Laine ʻauti ʻa Liahona. Paula Moli. Tolongi mai. Toʻo lelei foki ia ʻe Tevita Malungahu. Fakamaʻu ai e fōueti ʻa Liahona ka nau teke. Teke, teke mai, teke mai ki halfway. Taʻofi tuʻu atu ʻe Toloa. Mapaki mai ki loto. Kei maʻu pē Liahona. Tuku hifo ki lalo. ʻI angi mai he taimi ni ʻa Malakai. ʻIkai ke ne paasi ka ne ʻalu ʻo pomuʻi ki ʻolunga. ʻAlu hifo, knock on ia ʻa Toloa. ʻAve ki muʻa, ē. Knock on ia ʻa Toloa. Kei tuʻu e kai he taimi ni. 15 Liahona, 13 ʻa Toloa. Tau hifo atu ai pē ʻi he taimi kakato. Pulu ʻa Liahona, lia ki loto ʻe Malakai. Takai ki tuʻa ko ia ʻa Sikalamu. Kamata toʻo ia ʻe Liahona ka kuo ʻosi mapaki mai ʻa Toloa puke. Pick up pē, pick and go ai pē ʻa Toloa, ʻa Liahona ai. Haʻu pē mo Paea. Tuku hifo ki lalo. Ka kuo pehē fakamaau tautea ia ʻa Liahona ko e tāmateʻi e tēkolo ruck. ʻAno tepiʻi atu ai pē ia ʻe ʻEtuate, ʻalu atu. Tuku hifo ki lalo ʻi he veʻe halfway. Pick and go pē. Tuku ki lalo, ʻosi ʻa e tautea, ko eni ʻoku ʻasi mai pulu ka kuo tautea ʻe fakamaau ai ʻa Liahona. ʻI fakatokanga pē. ʻI hono fakatuaiʻi ko ia ʻo e ruck. Tautea ko eni he veʻe halfway. Fili pē ʻa Toloa ke nau ʻakalaine pē. ʻAkalaine pē. ʻEtuate ena ʻoku ʻi ai. ʻAno tukuʻi māʻolunga mai. Haʻu, haʻu, haʻu. ʻO toe maʻu ia he ongo tama Liahona ʻo toe ʻave ki he ʻauti ke fakapapauʻi moʻoni ʻa e laine ʻauti ko ia ʻa Toloa. Laine ʻauti ʻa Toloa ʻi he meimei mita ʻe 10. Ofi ki he mita ʻe 10 ko ia ʻo Liahona. Tuliki Tokelau Hihifo eni. Pulu ia Pilitati. Maʻa Toloa. Lī ki loto kia Salosi, tuku hifo ki lalo. Fakamaʻu ka nau kiʻi teke. Unu atu, ʻalu atu. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu e molo ʻa Toloa. Unu e molo ʻa Toloa. Unu atu e molo ʻa Toloa, taimi ni ki he mita 5. Feinga ke veuki mai, ʻalu atu, ʻalu atu ki he laine tatao. Toe kiʻi afe mai ki mui. Kau kei unu pē. ʻAlu atu. ʻŌ, ko e ʻItalia ko ē ʻoku tautea ʻaupito ia. Tuku mai, foki mai. ʻOsi ʻa e tautea ia. Kae kiʻi taofi ai. Kiʻi tō kovi ʻaupito e masiʻi ia ko ē. Foʻi tali ko ia. ʻA ia ko Sifa, piko ki vaka. Ko e tali ia ko ia, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha pulu ai, ko e tali ia ʻo meimei moto ai pē hono vaʻe ʻona ia ai. ʻA ia ko e foʻi tali tōmuʻa pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pulu ai. Ko e hā e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau. ʻAlu, kāti e ngenga. ʻA ia kiate au ko e fika 8. Ko Sione Valevale ia. Kapiteni ʻa Liahona. Sin bin mai ki tuʻa. Taimi tatau kiʻi taʻofi pē, ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi ongoongosia pē ʻi loto. Kiʻi taʻofi taimi ai. Kei fakamālōʻia ai pē ʻa Sēmisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finance. Haveloto ia, mālō e poupou. ʻE fakamālō ai pē foki heni ki he Kolope Connections. ʻIo, ko e Kolope Connections. Ka ko e kautaha ia ʻe ʻave container, uta container ki ʻAmelika, mo e Kolope Connections. Pe ko e ʻomai hoʻo sēniti mei ʻAmelika ki Tonga ni ʻi he Kolope Cash. ʻI Tonga ni, tā ki he 28222 mo e 7735555. Fakamālō foki heni ki he vaʻa e sipoti ʻa e puleʻanga, ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA, mālō e poupou mo e tokoni. ʻE fakamālō heni ki he Sia Finances ʻi he fanga ʻo Pilolevu, ko e poupou ia ki he timi ko eni ʻa Toloa. Kiate au kei tokoto ai pē masiʻi ko eni naʻe tēkoloʻi ko eni hono vaʻe. Naʻe fakatokangaʻi atu pē mei tuʻa e kiʻi tō kovi ʻaupito e foʻi tēkolo ko ia. Kae kehe, ka ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga he taimi ni. Kei tuʻu e kai. 15 Liahona, 13 ʻa Toloa. Tuʻu ia e kai he taimi ni ʻetau hifohifo atu ki he fakaʻosiʻosi e vaʻinga ko eni. Ko e fainolo ko eni, ko e 2024. Toloa, pea mo Liahona. ʻOku kei meʻa mai pē. Tau fakaʻosiʻosi atu ai pē heni ʻa e vaʻinga ni, vaʻinga mālie ko eni, kei mālie ʻaupito pē. Ngalingali ʻe kiʻi tō kovi e lavea pea kiʻi tuku mai ki tuʻa ʻi he stretcher, ē. Kei taki ʻa Liahona ko e 15 ki he 13 ʻa Toloa. Kei māʻopoʻopo pē nofo heni Teufaiva. Poupou ko ia ki he ongo ʻapiako ko eni, ko e talu eni ʻena fainolo mai mei he kamata. Mei he ngaahi kuleiti ki lalo. ʻAluʻalu hake ai pē mei ai. Kae kehe, kei taʻofi ai pē ʻa e vaʻinga he taimi ni. Hali e hiki mai ki tuʻa ʻi he stretcher. Ka ko ʻene tuʻu ʻana ia. Faingamālie ia e vaʻinga ko eni kuo lahilahi mai e kafo he timi ko ena Toloa. Ni tuʻu ko ē he taimi ni. Kae hoko atu ʻa e vaʻinga mei he tautea, ē. Pilitati, tepiʻi pē ka ne tūʻulu atu. ʻAlu atu ki he laini tataʻo he taimi ni, toe pē mita ʻe 1 pea aʻu ki he laini tataʻo. Toe mapelu mai ki he tafaʻaki blindside ko eni, tuku hifo ki lalo. Hangatonu atu pē, ʻosi kei ʻi ai pē tautea ʻa Toloa he taimi ni. Toe tukuʻi fakafoki mai ki mui. Fakamaʻu foʻou, kae ʻalu atu. Toloa. Haʻu pē tafaʻaki blindside ko eni. Tuliki tokelau hihifo eni ʻo e malaʻe. Tuku mai ki mui. Tukituki atu pē he foueti. Toe malele pē ki loto. Kae pē fakamaau ʻikai. Foki mai toe tautea pē. Foki pē ki he tautea. Ka kiate au kei toe lahi pē, kei faingamālie pē taimi. ʻEne tuʻu ko eni. ʻOku fili pē ʻa Toloa ke nau toe tepi pē. Pilitati pē, tepiʻi pē ka hangatonu atu. ʻAlu atu, toe pē mita ʻe 1 ki he laini tataʻo. Tuʻu mai ki he tuliki ko eni, tataʻo. Tataʻo. Aʻu ʻa Toloa ki he laini tataʻo, tataʻo. Ko ʻenau breakaway fika fitu ia. Ko Tamiseli Lātū. Aʻu ʻa Tamiseli Lātū ki he laini tataʻo, tataʻo. Pea kuo toe ʻunu hake kai ia ʻo Toloa ʻo 18. ʻUnu hake ʻa Toloa 18, fakalaka. Toe fakalaka hake ʻa Toloa 18 he taimi ni ki he 15 ʻa Liahona. Toe ʻa e ʻaka. Mei ia ʻEtuate. ʻEtuate Vave. Ko ʻene fai ʻaka fakahū. ʻAka ko eni mei mita 22, mei mita ʻe 10 tupu ki loto. ʻEtuate. ʻEne toe fakalahi e kai mei he 18. Mangatu ʻakahi, afe pē foʻi ʻaka ia. ʻAlu hake pē kai ʻo 18, 15. 18, 15. 18 ʻa Toloa, 15 ʻa Liahona. Tuʻu ia e kai he taimi ni. Tau ʻi he kuata fakaʻosi eni. Tau ʻosi tūta ki he kuata fakaʻosi ʻo e vaʻinga ni. Pea mo e hifohifo atu ai pē ki he aofangatuku e vaʻinga ʻaho ni. Foki mai ki he laini hāfoi. Tolopu mei ai ʻa Liahona. Salamani. Tolopu māʻolunga ʻe Salamani ki loto. ʻUnu atu ki ai. Foʻi fehālaaki ʻa e Salosi Havea. Foʻi knock on ko ia. ʻUnu atu ai pē ʻa Toloa ʻo sikalamu. Mita ʻe 10 ki he loto kolo ko ia ʻo Toloa. Sikalamu ʻa Liahona. Malakai. Pulu ʻa Liahona, sikalamu ko eni. Mei mita ʻe 10 ki he loto kolo, mahalo ko e mita ʻe tau pē pē ko e 10 tupu siʻi pē. 12 ki he 15. Malakai, lī ki loto, takai ki tuʻa ko e sikalamu. ʻAlu e laku e tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu atu pea mo Salamani, ʻalu ki tuʻa, ʻalu ki he kapakau ki tuʻa. Ofi atu e laine tataʻo he tuliki ko ē, teʻeki ke aʻu. ʻIkai ke aʻu, he tuliki Tonga Hahake eni. ʻOho atu ai pē ʻa Liahona e tuliki ko ia he foueti. Toe fakafoki mai ki loto. Nau ofi atu ki he laine tataʻo, tukuʻi mai ki lalo, toe tekelele mai ki mui. Tukuʻi fai ki lalo. Liahona. ʻOho kai he laine tataʻo ko ia ʻo Toloa he taimi ni. Haʻu ki tafaʻaki ko eni. Toe tekelele fakafoki mai. Vilo atu. Kei maʻu pē ʻe Liahona pulu. Ka kuo pehē fakamaau ʻikai. Tauteaʻi ai ʻa Liahona. Ko e tāmateʻi e tēkolo ʻi he ruck ko ia. Tauteaʻi ai ʻa Liahona. Toe hala ki ai, toe mole faingamālie ko ia ʻa Liahona ai. Pulu ia ʻa Toloa. ʻEtuate ena kuo ʻosi ʻi ai e pulu ke ne mākaʻi atu e laine ʻauti ki kō. Tataha atu e pulu ʻo ʻauti atu ki he mita 22 pē. ʻAuti atu pē ki he mita 22. ʻE laine ʻauti ai ʻa Toloa. Laine ʻauti ai ʻa Toloa. ʻI honau mita 22 pē. Tukuʻi foki ki lalo ʻe Toloa. Ka kuo pehē fakamaau ʻikai, naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. Fili ʻa Liahona, fili ʻa Liahona ke nau sikalamu. Tau ʻunu pē he taimi ni, ʻoku ou tui pē kuo tau ʻi loto he miniti ʻe 10 fakaʻosi he taimi ni. Tau ʻi loto he miniti ʻe 10 fakaʻosi. Tuʻa e kai, kei taki ʻa Toloa, ko e 18 ki he 15 ʻa Liahona. Tau ko eni ʻoku kei tuʻu faingamālie pē ki he ongo timi fakatouʻosi. Manatuʻi ʻoku kei toko 14 pē ʻa Liahona he taimi ni. Ngalingali kuo ʻosi e taimi ko ia ʻo Sione Valevale, fika 8 ko ia ʻa Liahona. Ka ko e laku eni e tautoʻa ko ia ʻa Liahona. Tuku ki lalo, toe hū fakafoki ki loto. Pea mo Liahona, ʻalu. Homo e pulu ʻo knock on, knock on ʻa Liahona. Lahi e fanga kiʻi fehālaaki ikiiki pē. Fanga kiʻi fehālaaki ikiiki pē. Toe mole e ngaahi faingamālie. Tatau lōua pē ki he ongo timi. Pulu ʻa Toloa. Sikalamu ko eni, pulu ia ʻa ʻAisea Takai. Sikalamu ko eni ʻe mita ʻe meʻa tatau pē ʻanenai, lī ki loto ʻAisea, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻOiauē, ko e toe foʻi fehālaaki ʻe taha. Meimei aʻu leva ki he laine tataʻo. Sikalamu mita 5. Sikalamu ʻa Liahona, ko e foʻi hapotō ko ia ʻa Toloa. Paasi ko ia knock on. Knock on. Ka ʻoku ʻunu pē taimi. ʻUnu pē taimi. ʻUnu pē taimi. Tātaaʻi atu ai pē ʻetau fononga ʻi he tau lahi ko eni. Fainolo ko eni. Kei taki pē Toloa ko e 18 ki he 15 ʻa Liahona, ka ko e faingamālie eni ʻo Liahona ʻa e sikalamu ko eni. Lī ki loto, toʻo ia ʻe Sione Valevale. Takai ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Ko e taliʻi ai, tuku ki lalo. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa. ʻAlu, fakalaka ki he kapakau ki kō, ka kuo ʻosi aʻu ki ai ʻetau hoa. Tafaʻaki ki kō. Liahona. ʻOku nau ʻohokai atu he taimi ni e mita 5 ko ia ʻo Toloa. Tuliki Tonga Hahake pē eni. Toʻo pulu. Haʻu ki loto. Taʻofi tuʻu atu pē Toloa ʻa e ʻohokai ko ia ʻa Liahona. Tuku mai ki tuʻa ʻe Malakai. Haʻu kia Salamani. Haʻu ai ki heʻene hū ua ko ia ko Tevita Malungahu. Taliʻi ai, toe fakafoki mai ki mui. Laku vave ʻaupito ki tuʻa. Salamani, tami mai ki he tafaʻaki ko eni, toe foki ki loto. Hangatonu ai ki he laine tataʻo. Mita 5, tuku ki lalo. Loto kolo ena ʻoku ʻi ai e ʻohokai. ʻAlu atu ki he laine tataʻo. ʻAlu atu. Taʻofi tuʻu mai pē. Taʻofi tuʻu mai pē. Mita ʻe 1 pē eni ki he laine tataʻo eni. ʻOhofi atu pē tuliki ki kō. Kei ʻohokai pē taimi ni. ʻOsi ʻi ai ʻa e faingamālie tautea ia ʻa Liahona. ʻOhofi atu ʻe Malungahu. Tokoto atu ki he loto laine tataʻo. Ko e hā e lau, ʻikai, hilifakia. Hilifakia. Kae foki mai ki he tautea. Foki mai kia Tautea. Foki mai kia Tautea, Tautea, Tautea ʻia Toloa, mita 5 ena. Hangē kiate au kei tokoto pē ʻa Malungahu he laini tataʻo, ʻi loto kolo. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e taimi. ʻAi kiʻi vakai mai ʻa Malungahu mei he loto kolo ʻene foʻi ʻohofi atu ko ena e pulu ʻo vilohi ai. Kiʻi taʻofi e taimi ai. ʻUnu pē taimi. Kiʻi taʻofi ko eni kau ʻi loto pē he taimi ni. ʻAi ke ngali faingamālie mai pē ʻa Malungahu. Hoko atu. Ka ko e Tautea. Feinga pē ʻa Liahona ke nau aʻu ki he tataʻo ke fakalaka. Pea ʻaka Tautea ʻe te na māhanga. Ko e tataʻo, ko e fakalaka. Ka ʻoku ʻunu pē taimi. ʻOsi tuʻu fakamatapapa e foueti ai. ʻIo, ʻalu atu. Tepiʻi pē kae ʻalu atu. Tuku hifo ki lalo, mita ʻe 2 pea aʻu ki he laini tataʻo he taimi ni. Liahona, mapelu atu pē, tekelele atu ki he laini tataʻo. Kiʻi tamiloi pē ki he tafaʻaki ko ē, kae haʻu ki he tafaʻaki ko eni. ʻIo, puke tuʻu ai pē. Kei feinga pē ke laku ʻa Liahona. Ka ʻoku feinga Toloa ke nau ngata e pulu. Kei maʻu pē Liahona. Foki atu mo e pulu. Nau kiʻi ʻunu mai ki he mita ʻe 8. ʻAlu atu. Loto kolo ena ʻoku hangatonu atu ki ai e ʻohokai ko ena ʻa Liahona. Tuku ki lalo. Liahona, tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa, Salamani, ʻa ʻene kiʻi ʻaka fakatō. Kae pē fakamaau naʻe pamuʻi mai ia ki he tafaʻaki ko eni. Ka nau taufetuli ki ai. Masiʻi ena ko Rodney. Rodney ena. Feinga ke ne hanga ʻo toʻo e pulu. Ka ko e pē fakamaau ia ʻikai. ʻAlu atu mei he tafaʻaki ʻa Toloa ia. Ka ʻoku ʻunu mai vaʻinga ki he halfway. ʻUnu mai vaʻinga ki he halfway e foʻi ʻakahi mai ʻe Rodney mei he laini tataʻo haʻu ki heni. Nau ʻunu mai ki he halfway, ka ko e kau pē tautea ai ʻa Liahona. Kiʻi taʻofi e taimi ai. Tuʻu he taimi ni ʻoku ʻikai ke. Tuʻu he taimi ni ʻoku ʻikai ke kei lava e ongo kau poupou ʻo tangutu ki lalo. Nau takatuʻu pē. Kau fatongia ka mo e tau kau ngāue heni ʻoku nau tuʻu mo nautolu ia. Mo e kau ngāue atu ko ē mei heni ʻoku nau toe kau mo nautolu he takatuʻu heni. ʻIkai ke nau lava nautolu tangutu ki lalo. Ko au pē ʻoku ou kei tangutu ki lalo. Mālie. Kuo takatuʻu e tokotaha kotoa heni. Ko e talitali pē kuo ʻalu pē taimi. ʻUnuʻunu pē taimi. Salamani eni ne mākaʻi mai mei he halfway. Tukuʻi mai ki he tafaʻaki laini ʻauti ko eni grandstand. ʻUnu mai Liahona, ʻenau laini ʻauti, ʻi he vaʻa ʻe 12 ko ia ʻa Toloa. Liahona, ʻenau scrum, ʻenau laini ʻauti ai. Pulu ai pē ʻa Paula Moli. Lī ki loto ʻe Paula, tepiʻi ki lalo. ʻAlu hake pulu, toʻo lelei mai pē ia ʻe Brian Pangai. Laku ki tuʻa he taimi ni. ʻI ai pē mo e kau fōueti mo e tautuaʻa he taimi ni ai. Tuku ki lalo. Tuku ki tuʻa ki he tautuaʻa, Salamani. Fakalaka atu ki heʻene senitā kia Sifa. Kei ʻalu pē ki tuʻa. ʻAlu atu ʻa e foʻi ʻaka fakatō ki he tuliki. ʻAlu ia ʻo ʻauti ia ki tuʻa. ʻA ia naʻe ʻaka ia ʻi, foʻi ʻaka ia ko eni ʻauti, full ʻauti ē. ʻE foki mai ia ki he mita 10 pē ko eni ʻo Toloa meʻa naʻe fai ai e ʻaka. Ke laini ʻauti ʻa Toloa. Tātaaʻi pē taimi. Tātaaʻi pē taimi ia. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Tātaaʻi pē taimi. Kei taki ʻa Toloa, ko e 18 ki he 15 ʻa Liahona. Ka ko e laini ʻauti eni ʻa Toloa. Tautea free kick ia fakamaau ʻa Toloa ko e fuoloa ʻe ʻEneli. Ko ia, foʻi free kick eni ʻa Liahona. Ko e tepi pē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa, ko e tepi pē kae ʻalu. ʻIo, tepi pē kae ʻalu. Hangatonu atu pē mo ʻenau matatolu ko Sione Ika. Mita ʻe 22 eni ʻo Toloa ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻOhokai ai ʻa Liahona, haʻu kia Sione Valevale. Takai mai ki loto, taliʻi ai, toe tekena ki loto. Tuku hifo ai ki lalo. Feinga Toloa ke nau toʻo e pulu, ʻio. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Liahona. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Liahona. Ko e puke pulu he tēkolo. Ko e hā e kiʻi toetoe ʻo e taimi. ʻI ai e fetongi ʻa Liahona. ʻA ia ko ʻene tuʻa nai ko eni kuo toe pē tauhi taimi mei tuʻa. Ko e hā e toenga e tauhi taimi mei tuʻa, ko ʻene taimi pē ia. Tuku ia tai pē ki tuʻa ʻe ʻEtuate. ʻAlu atu ʻo ʻauti lelei ki tuʻa. Ko e hā e kiʻi toetoenga e taimi kuo tātaaʻi pē taimi ia. Pulu ai pē ʻa Pilitati maʻa Toloa. Mita 10 ena Toloa. Lī atu pē ʻi muʻa. Ia ki heʻene fika 7 pē ki he Toloa. Fakamaʻu ai pē ʻa Toloa. Ko e feinga Toloa he taimi ni ke nau fakamaʻu pē. ʻOua te nau toe tukuange pulu. Ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa. Tuku ki mui. ʻEtuate. ʻAkahi ki tuʻa. ʻAlu ki tuʻa ʻauti. Pea ko ʻene lava ia. Ko e ikuna ai ʻe Toloa. Ikuna ai ʻe Toloa ʻa e Sīnia. Feʻauhi ko ia ʻe 2024. Mei he malaʻe ko Teufaiva. Ikuna ʻaki e kai ko e 18 ki he 15 ʻa Liahona. Taumālie. Taumālie ʻaupito. Poupou. Fakamālō heni ki he Cash. Mālō e poupou. ʻI ai e fakamālō ai pē ki he vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga malumalu ʻi he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua MIA. Mālō e poupou pea mo e tokoni ʻi he fakamafola. Pehē foki ki heʻetau ngaahi kautaha Vavaʻu. Ko e fakamālō heni kia Tomifa Paea Brothers, mo Puatau Kanave, mo Ale ʻOtunuku mo e fakafofonga ia e Fale Alea Vavaʻu 14, ʻAlipate Cooling Barrel Trading, Sam's Restaurant, Tevita Kaufusi mo e Hiku Tamole Constructions, ʻo Vavaʻu Lahi. Fakamālō lahi atu ʻi he ngaahi poupou ko ia kuo tau lave ai heʻetau fakamafola. Pehē foki Sia Finances, mei he fanga ʻo Pilolevu, mālō e poupou pea mo e tokoni heʻetau fakamafola. Ko e kakato ia. Ko e ikuna ia ʻe Toloa. Ko e fakamāpopo atu heʻetau okooko, ka ko ʻene kakato ia mei Teufaiva, fakamālō ai pē heni ki heʻetau kau fai fatongia atu mei Teufaiva. ʻI heʻetau faitā, ʻoku ʻi ai ʻa Uepi Lea Junior, ʻo ʻAlipate Kisina Junior, pehē foki kia Filia Paea, ko Misa Tetohu, Fatalevu Tuifua, pehē foki kia Mesake Fahamokioa, Sonu Fineanganofo, mo au Melielau Manu. Mei he malaʻe ko Teufaiva, mou meʻa ā. Pilitati. Timi ʻo e Kolisi ko Tupou. Kole ke u fakafofonga ki he ngaahi ako, ʻe tui ʻa kimoutolu ki he fale ko ē soka, kapau ʻoku ʻikai ke nau lava mai, ʻa e faiako ʻoku ofi mai heni ke ne piki e certificate ko ia, naʻa mole mahuʻinga ʻaupito. Mālō. Kole ki Toloa, Malia Loma, lava e piki ko ē. Kapiteni, mau mele pouli, ʻa Matuku. Tapu ʻo e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ʻo e Maile Princess, Lauli ʻo Tonga. Tapu ʻo e tama ko Tāufaʻāhau, Matango, ko e Kahaʻu ko Tonga. Tapu mo e houʻeiki minisitā ʻo e Kalauni. Tapu mo e sea ʻo e puleako, kae ʻumaʻā e kau puleako. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu ʻoku faʻa ʻaofaki mei he kelekele tupuʻa ni. Kae muʻa ke fakakakato ange ʻa e kiʻi fatongia ʻo hono foaki ʻo e ngaahi pale ʻe he kau ikuna ʻo e feʻauhi ʻo e ngaahi sipoti, ngaahi kolisi ʻo Tongatapu ki he taʻu ni. ʻOku ou kole fakamolemole pē muʻa, ʻoku ke tau kamata mei he fale ʻo e soka, ʻoku ou kole fakamolemole angalelei muʻa, Taʻahine Princess Motakala, ʻo foaki ange ʻa e ngaahi pale ki he kau tuku muʻa ʻo e feʻauhi. Ko e pale ʻo e soka, ko e kau ikuna ʻo e feʻauhi soka. ʻI he under 14 girls. Ko e fā, foaki ia ki he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ko e pale paʻanga ʻe 200, foaki ki he kautaha kau puleako. Kole atu ki he taha, ʻi he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ko e fakafofonga. Ko e fakafofonga. Ko e tolu, foaki ia ki he Pakilau Middle School, pale paʻanga ʻe 300, foaki ki he kautaha kau puleako. Kole ki he fakafofonga mei he Pakilau Middle School, kātaki ʻo aʻu mai, ʻo maʻu atu e pale ko eni. Pakilau Middle School. ʻIo, taimi puleako eni. Ko e ua. Ko e ua, ʻoku foaki ia ki he Liahona Middle School, ko e pale paʻanga ʻe 400. Kole ki he Liahona Middle School, kātaki ha taha mei he Liahona Middle School, fakafofonga mai. Liahona Middle School. Liahona Middle School ʻo maʻu e pale ko eni, kātaki. Ko e ikuna ʻo e under 14 girls, ʻoku foaki ia ki he Kolisi Takuilau, pale paʻanga ʻe 500, Ko e fale ko e teuteu ʻe ʻetau puleako. Kolisi Takuilau, kātaki ha taha fakafofonga mei Kolisi Takuilau ʻo maʻu atu e pale ko eni. Ko e under 17 girls. Under 17 girls. Ko e fika 4, foaki ʻe Kolisi Takuilau, paʻanga ʻe 400, foaki ʻe ʻetau puleako. Ko e tolu, foaki ʻe Tonga High School, pale paʻanga 500, pale teuteu ʻe ʻetau puleako. Ko e ua, foaki ia ki he Ako Māʻolunga Liahona, under 17 girls, ua, Kolisi Liahona, fakamolemole ha fakafofonga mei he Ako Māʻolunga Liahona, maʻu atu e pale, paʻanga ʻe 600, e pale ʻo e soka. Fakafofonga mei Liahona, kātaki. Liahona High School. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he feʻauhi ʻa e under 17 girls, foaki ia ki he Kolisi Tailulu, ko e pale paʻanga 700. Ha taha mei he Kolisi Tailulu. Tau hoko atu ai pē ki he under 19 girls. Ko e fā, foaki ki he Tonga High School, pale paʻanga ʻe 400, Tonga High School. Ko e pale paʻanga ʻe 400, ko e foaki ʻe he kautaha ʻetau puleako. Kātaki Tonga High School. Ko e tolu, ʻoku foaki ia ki he Kolisi Kuini Sālote. Pale paʻanga ʻe 600, Kolisi Kuini Sālote. ʻI ai ha fakafofonga mei he Kolisi Kuini Sālote? ʻIo, kole ki he talavou ko eni ke toki fakaaʻu atu ʻa e pale Kolisi Kuini Sālote. Ko e ua, ʻoku foaki ia ki he Liahona High School. Pale paʻanga ʻe 800, under 19 girls. Liahona High School, kātaki. Pea ko e ikuna ʻo e feʻauhi soka ʻo e under 19 girls ʻoku foaki ia ki he Kolisi Tailulu, ko e pale paʻanga 1000, teuteu ʻe he kau puleako. Tau hoko atu ai pē muʻa ki he under 14 boys, ko e fā, Havelu Middle School. Kātaki ha fakafofonga mei Havelu Middle School ʻo maʻu atu. Ko e tolu, ʻApifoʻou College, mo e pale paʻanga ʻe 300. Ko e ua, foaki ia ki Pakilau Middle School, mo e pale paʻanga ʻe 400. Pakilau, ʻi ai ha fakafofonga mei Pakilau, fakamolemole. Pakilau, ʻio, kiʻi puke atu e pale ʻo Pakilau. Ko e ikuna ʻo e under 14 boys, ʻoku foaki ia ki Kolisi ko Tupou, ʻaki e pale ko e paʻanga ʻe 500. Kolisi ko Tupou, under 14 boys. Fakamolemole, tau hoko atu ai pē ki he under 17 boys. Kau tuʻukimuʻa he feʻauhi soka, tau 17. Ko e fā, foaki ki he Takuilau College, pale paʻanga ʻe 400. Takuilau College. Kātaki ʻApifoʻou ko eni ʻo maʻu atu e pale Takuilau. Ko e tolu, foaki ki he Kolisi ko Tupou, pale paʻanga ʻe 500. Pea ʻomai Kolisi ko Tupou, Kolisi ko Tupou. Ko e ua, foaki ia ki he Kolisi Tonga, ko e pale paʻanga ʻe 600. Mālō Kolisi Tonga. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻi he feʻauhi soka ʻa e tau 17, ʻoku foaki ia ki he Kolisi ʻApifoʻou, ko e pale paʻanga ʻe 700, teuteu ʻe he kautaha ʻetau puleako. Ko e soka ʻa e under 19 boys. Ko e fā, foaki ki he Liahona High School, pale paʻanga ʻe 400, teuteu ʻe he kautaha ʻetau puleako. Liahona High School, kātaki, kātaki Sione, Sione Pahulu, Liahona High School. Puke atu mo e pale ʻo Liahona. Ko e tolu, foaki ia ki he Kolisi ko Tupou. Pilitaki. Ko e tolu, foaki ia ki he Kolisi ko Tupou, pale paʻanga ʻe 600, foaki ia ki he kautaha ʻetau puleako. Ko e ua, foaki ia ki he Kolisi Tonga, pale paʻanga ʻe 800. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻi he feʻauhi soka ʻa e under 19 boys, Foaki ia ki he Kolisi Ako Foʻou ko e Fale Fangataafe, teuteu ʻe he kautaha kau puleako. Fakamolemole ka tau hoko atu ai pē muʻa ki he pale ʻo e ngaahi feʻauhi ʻakapulu. ʻI he under 13 boys, under 13 B, fakamolemole. Under 13 B, ko e fā, foaki ia ki he Kolisi Tailulu, pale paʻanga ʻe 100. Ko e tolu, foaki ia ki he Kolisi ko Tupou, under 13 B 2, he Kolisi ko Tupou. Pale paʻanga ʻe 100. Ko e ua, foaki ia ki he Kolisi Ako Foʻou, pale paʻanga ʻe 300. ʻA ia ko e tuʻukimuʻa ʻi he feʻauhi ʻa e taʻu 13 B, ʻoku foaki ia pale paʻanga ʻe 500 ki he Kolisi ko Tupou. Ka hoko atu ai pē muʻa ki he under 14 B, pe ko e grade 2 B. Ko e fā, foaki ia ki he Kolisi Tailulu, pale paʻanga ʻe 100. Ko e tolu, foaki ia ki he Kolisi Takuilau, ko e pale paʻanga ʻe 100 mo ia. Ko e ua, foaki ia ki he Kolisi ko Tupou, pale paʻanga ʻe 300, teuteu ʻe he kau puleako. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he feʻauhi ʻa e grade 2 B, pale paʻanga ʻe 500, teuteu ʻe he kau puleako, foaki ia maʻa e Kolisi Tonga. Ko e under 15 B, ko e fā, Kolisi ko Tupou, paʻanga ʻe 100. Kolisi ko Tupou. Ko e tolu, Kolisi Takuilau, pale paʻanga ʻe 100. Ko e ua, foaki ia ki he Kolisi Tailulu, pale paʻanga ʻe 300. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he feʻauhi ʻa e under 15 B, ʻoku foaki ia ki he Kolisi Tonga mo e pale paʻanga ʻe 500. Tau hoko atu ai pē ki he feʻauhi ʻa e grade 4 B. Grade 4 B, ko e fika fā, foaki ia maʻa e fika tolu, fakamolemole, foaki ia ki he Kolisi Tonga, pale paʻanga ʻe 100. Kolisi Tonga. Toe foki pē Kolisi Tonga maʻa e pale ko ē. Ko e ua, foaki ia ki he Kolisi ko Tupou, mo e pale paʻanga ʻe 300. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he grade 4 B, ʻoku foaki ia ki he Kolisi Lavengamālie, pale paʻanga ʻe 500. Tau hoko ki he ngaahi grade A. Grade 1 A. Ko e fā, foaki ki he Kolisi ʻApifoʻou, pale paʻanga ʻe 300. Ko e tolu, foaki ki Liahona Middle School, pale paʻanga ʻe 300. Liahona Middle School. Liahona Middle School. Ko e ua, pale paʻanga ʻe 500, foaki ki Havelu Middle School. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻi he grade 1 A, ʻoku foaki ia ki he Kolisi ko Tupou, mo e pale paʻanga ʻe 700. Ko e feʻauhi ʻa e grade 2 A, ko e fā, foaki ia ki Liahona Middle School, pale paʻanga ʻe 300. Liahona Middle School. Mālō Liahona. Ko e tolu, foaki ia ki Tonga High School, pale paʻanga ʻe 300. Ko e ua, foaki ia ki Kolisi Tonga, mo e pale paʻanga ʻe 500. Ko e tuʻukimuʻa ʻo e grade 2 A, foaki ia ki Kolisi ko Tupou mo e pale paʻanga ʻe 700. Hoko pē ki he feʻauhi ʻa e grade 3 A. Ko e grade 3 A ko e fā, Kolisi ko Tupou mo e pale paʻanga ʻe 300. Grade 3 A. Ko e tolu, foaki ia ki Kolisi Takuilau, pale paʻanga ʻe 300. Ko e ua, foaki ia ki Liahona High School, pale paʻanga ʻe 500. Liahona High School. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he feʻauhi ʻa e grade 3 A, foaki ia ki Kolisi Tonga, pale paʻanga ʻe 700. Mālō. Ko e ngaahi pale ʻo e grade 4. Ko e fā, foaki ia ki he Kolisi Tonga, Fale Pangatolia. Ke maʻu ai pē mo e fā ko eni Kolisi Tonga. Ko e tolu, foaki ia ki he Tonga High School, Fale Pangatolia. Ko e ua, ko e fale paʻanga 500, foaki ia ki he Kolisi ko Tupou. Ko e tuku muʻa ʻi he grade 4A, ʻoku foaki ia ki he Ako Māʻolunga Liahona, fale paʻanga 700. Ka tau papasi mai e kau tuku muʻa ko eni. Ko e grade 5, feohi e grade 5, ko e fā, foaki ia ki he Kolisi Kafoʻou, paʻanga 300. Ko e tolu, foaki ia ki he Kolisi Tonga, paʻanga 300. Ko e ua, fale paʻanga 500, foaki ki he Kolisi ko Tupou. Ko e tuku muʻa ʻi he grade 5, foaki ia ki he Ako Māʻolunga Liahona, mo e fale paʻanga 700. Kae Mōsese, fakamolemole muʻa ka fakatata atu ki fale, ko e feohi lau veesi lauloto, ngaahi tuku muʻa pē. Ko e lau veesi lauloto ʻe taha, ko e tolu, foaki ia ki he Kolisi Liahona, paʻanga 500. Taha mo Liahona, fakamolemole. Liahona, Liahona, tuku mai pē ha taha timi sīnia. ʻOi, maʻu, papaki ia. Ko e ua, foaki ia ki he timi ʻa Lower Halaevalu. Ko e tuku muʻa ʻi he timi lau veesi lauloto, ʻoku foaki ia ki he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Ue mo e fale, mo e foaki, ʻe kau fakamaau, fakamaau lelei taha, foaki pē ia maʻa e sea, tokoni sea ʻo e kau fakamaau. Ko e fakaʻosi, ko e fale ki he ngaahi under 18. Ko e fā, ʻoku foaki ia ʻaki e paʻanga ʻe 2000, foaki ki he timi ʻa Lower Halaevalu. Timi sīnia ʻa Lower Halaevalu. Ko e tolu, foaki ki he Kolisi ʻApifoʻou, mo e fale paʻanga 3000. Ko e ua, ʻoku foaki ia ʻaki e paʻanga 5000, ki he Ako Māʻolunga Liahona. Mo kātaki tau pasipasi mai, ʻa e kapiteni ʻa e timi ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Kātaki tau toe pasipasi. Ko e tuʻu ki muʻa ʻo e feʻauhi ʻakapulu ʻa e senior grade, ʻi he taʻu 2024, foaki ia, paʻanga ʻe 7000, foaki ia maʻa e Tulitaki Vahakolo, mo e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e Hau Faleveleve. Tulou mo e haʻa ʻoku fakatapua, kau lave atu ki homau founga, ʻulu hinehina ʻa homau teunga. Hiki e tafu kalaka atu mo e ʻunga. Oh, when the